seconds left. Dire team ban. Radiant team ban. Headsetin. You have 10 seconds left. You have 5 seconds left. Já, góða kvöldi. Góða kvöldið. Við erum hérna komnir loksins. Eftir mikla bið. Við kannski lækum aðeins í hérna background músikinni, Helgi. En hérna, já. Við erum að fara að byrja þessu undanúrslit loksins. Akkurat. Og ég heiti Bergur, Flying, og með mér er hérna Anna kvöldi í röð. Tjallat. Verið velkomin. Já, þetta er undanúrslit. Sá sem að vinnur þetta kemst í úrslitin á móti liðinu Ragga og Kors. Mikið í húfi. Já, mikið í húfi. Þetta eru hérna sigur í Dora-byggarnum sem er, já, mætti segja svona eitt mest prestigious Dota event ársins. Akkurat. En hérna, já, ég held að við séum bara komin með lobby og fyrst við erum svona vel eftir áallin þá kannski bara, hérna, já, kannski bara hoppa yfir í það. Akkurat, vindum okkur í það. Hvað erum við með hérna? Og það er Íslandsdrykkin, first pick. Og já, line-upin eru Midas Monkeys á Radiant og Moisla Fanclub á móti á Dire sem sagt. Og já, það hérna þeir first picka Jakiro, bönnin eru Invoker og Techies, áhugaður bönn frá Moisla Fanclub. Við fengum Techies-leik í gær. Já, einmitt. Hvað hérna, segðu okkur eins frá honum. Við sáum hann á stream, er ekki það? Akkurat. Sko það var alveg mjög fjörugur leikur. Ég var samt að búast við aðeins meiru með við Techies spilara en samt sem áður, góð tilþrif. Já. En solo-drafnu Karin alveg nokkru sinnum. Já, akkurat. Það ekki? Jú, akkurat. Og hérna svo var þessi Invoker sem að hérna við sáum ekki held ég on stream í gær en hann átti einhvern rosalega leik þessi gæi á sem sagt á hérna móti það hefur verið á móti liðinans Ingo væntanlega. Jú. Og já, ég kíkti aðeins á replay hjá hann Bigli var að streama því og hérna þetta er einhver rosalega Invoker spilar þarna á Radiant þannig að þeir greinilega vilja ekki þurfa að díla við það. Nei. Bara skiljanlegt. Og já, pick up Moisla Fanclub pick up hérna Oker og Kristall. Svona nokkuð bara, já, solid support combo, er það ekki? Jú, það er fínt að byrja á supportunum. Ég er mjög ánægður að fá hérna Kristall Maiden. Ég hérna já, einmitt. Með mínum uppáhaldshetjum. Einmitt. Þetta er svona hitin sem að nota þess að kynnast Dota 2. Já, akkurat. Þetta er svona straightforward hetja. Mjög svo. Og náttúrulega, já, svona, einmitt. Einföld í rauninni, en já, einföld og örugg. Einföld og örugg, akkurat. Það er góð leið til að lýsa henni. Hún hérna hefur nú ekkert mikið, ég held að þessi fyrsta Maiden sem við sjáum á þessu móti. Akkurat, mikið hæpa bak við það. Já. Og þeir fara strax í PL, þetta er nú svona dirty pick fyrst mér. Já. Það er hérna er ekki gaman að spila móti PL? Nei, sérstaklega ef hann nær að komast á skrið. Já, einmitt. Og að andstæðingarnir þurfa að berjast á mótum í late game að það boðar hættunu heim já, og það er mjög leiðilegt og erfitt. Náttúrulega rosalega heiti í late game þegar hann er komið mikið farm. Akkurat. Komið mikið HP, það verður erfið að díla við illusionar þegar mana burn að gera mikið damage. Nákvæmlega. Hann er rosalega elusive. Bara pirrandi heiti sem að hefur oft verið og það var mikið trend í hérna almenna. Akkurat. Að banna sem sagt 10th pick Phantom Razor. Já, og ég held sko að í rauninni að þessi heiti hafa verið sko ofbönnuð með hvað hann var pikkuð mikið. Já, meinar. Og fólk var að banna hana á móti liðum sem hafði aldrei spilað hana og þú veist, þetta var svona en þetta er einmitt svona hetja sem fólk pikkar oft 10th. Þannig að það er svolítið surprising að sjá hana núna bara í hérna öðru pikki hjá Midas Monkeys. Já. Og það gæti verið þá að sé svona main objectivi hjá Moisla Fanclub að bara reyna að kæfa hann eins hratt og hægt er. Já, og ná geta að rúlla neitt. Einmitt. Algjörlega, og sko, en þetta gæti verið svona veikleiki hjá Midas Monkeys af því að þeir gefa sér í rauninni, núna gefa þeir hérna Moisla Fanclub í rauninni 3 pick til að taka einhverja kors sem að díla vel við PL í gegnum leikinn. Já. Það er þó aðalega, þú veist, það er oft talað sko
AoE spella með heitum eins og Lash, SF jafnvel, eitthvað svona þægilegt dót til að klíra illusionina Akkurat. og stót sem að getur lokkað og fundið alvöru pélinn og haldið að trakka hann í rauninni þegar hann er að reyna að hoppa Já. og svona þá ertu með heitið til að minna eins og Monkey King eða Spirit Breaker sem að halda fókus á aðalgæjan þó hann byrja að hoppa þannig að það er í rauninni margt í búið fyrir Musla Fan Club. Þeir þurfa bara svona að taka ákveða hvað þeir vilja og mér sýnist að þeir séu akkurat að pæli því núna og það verður fróðlegt að sjá hvaða þriðja hetja verður fyrir valinu. Já, ég ætla að spá fyrir þeir pikka líklega offlineinu sin núna, það verður svona eðlilegast. Þetta er þriðja pickið og þeir eiga last pick þannig að þeir geta nýtt seinustu pickin í að fá 2 sterka cores og já, það vilja, það getur verið gott að taka einhvern offline sem að er sterkur í linnu, getur mögulega ítt PL-um út, gefa hann erfitt early game. Það er greinlega þessu konu með ákvörðun og það er Legion Commander. Legion og þetta er heitið sem þú þekkir. Ég er mjög hrifinn af Legion Commander. Einmitt. Eina samt er unreliabilityið á henni. Þetta er svolítið svona hit og miss. Já, einmitt. En þeir eru greinlega mjög cocky í dag. Já. Þeir hafa trú á sér og það er respectable. Já, algjörlega. Þetta er náttúrulega svona feast or famine heitið í rauninni. Annarkvort, hún er náttúrulega með þetta mekanika sem safnar damage í duelinn og annarkvort ef þú ert góðan leik þá farið fullt af damage og ert mjög sterkur en ef ekki þá er hún svolítið useless. Þannig að þetta er svona einmitt, eins og segir, smá risky pick sko. Akkurat. Og mætið sem ekki svara með Weaver sem að er líklega lítur út frá þessu að vera off 4 position. Já. Og er svona, getur verið ákveðið svar við Legioninu ef hann kemst í Aghanims. Nákvæmlega. Er Weaverinn búinn að vera sterkur í þessum patch eða? Weaverinn er búinn að vera, hann er mjög búinn að vera vinsæll sko og hefur verið sko spilaður bæði sem carry náttúrulega og líka sem mid, nei ekki mid heldur fjarki mid. Já. Hann er svona, já þetta er cool heiti, hann er mikið, hann er bara búið buffann svolítið svona senustu patcha og sérstaklega eru sko talentanir og sörðin hans gefa rosalega mikið utility núna. Akkurat. Getur bæði skeila mjög vel inn í late game sem carry með carry talentunum sinum og svo er hann með þetta til dæmis utility á sörðina sem hann getur sér ósynlegar hetjur. Já. Og já, svona heiti sem er miklu meira svona viable núna heldur en hann var. Já, ok. En getur líka verið svo settable á móti í duelinu. Og þannig að takaði brúmastinn og þetta er heiti sem að þeim gekk vel með í gær. Mjög svo. Það var magnaða leikur. Já. Það var leikurinn þar sem við periðan með Templar og það ekki? Jú. Akkurat. Og hann fór í Aghanims eða ekki? Hann fór í Aghanims, sannarlega. Og þeir voru að gera rosalega mikið skaða með Cinderbrúni og bara Templar bara, það var í rauninni leikur sem að Templar bara rúllaði yfir. Og já. Akkurat. Þeir virðast svolítið að lægja á hennan millinu sinn, svona af þessum leikjum að dæma sem við höfum hort á. Já, mikið rétt. Og ég segi með þarna að þeir bönnuðu Templar mögulega af ástæðinni frá því í gær. Akkurat, þeir eru búin að taka, þetta er sniðugt hjá Musla Fan Club sko, þeir eru taka út 3 rosalega explosive mid-hetjur, Storm, Templar og Invoker. Og þetta er bara góð strategía á móti, eða þú ert að spila á móti liði sem er að fara að lægja á millinu sinn, er með explosive gæja mitt sem getur algjörlega stjórna leiknum, bara taka út þessu hetjur. Þú veist, sita hann á eitthvað óvinnilegt. Já. Taka hann út í comfort-zoninu. Akkurat. En svo er náttúrulega spurning með, það er náttúrulega eitt við þetta Musla lið sko, að millinin þeirra er líka frekar með áhugaverð Týraból sko, hann Hrannar. Já. Og ég sá væntanlega pikki hans núna og það er Void Spirit. Ok, áhugavert. Ég var nefnilega að búast við, ég var að segja að þeir gætu mögulega að fara í eitthvað eins og Viper eða Visage, eitthvað svona cheese pick af því það er ekki búið að banna svo margar á heitjum hans. Nei, akkurat. Hver heldur að sé mögulega að fara í Void Spiritin? Að fara að spila hann? Já. Ég held að það sé Hrannar. Já, það. Ég myndi alltaf það, því að Legionin er líklegast offlane. Já. Og Void Spirit er örugglega ekki fara að vera carry, það var eitthvað mjög mikið nú metadæmi.
þannig að ég held að hann sé svona frekar líklegur á miðjuna. You have 10 seconds left. Þetta eru ágættar heitur til að díla við PL sko. Já, mér líst strax vel á þessar hetjur og hérna við höfum 2 pikk eftir líka, þannig að það er alltaf so far so good. Já, einmitt. Áhugavert að þeir skuli nota, þeir einmitt ákveða að nota seinasta pikkið sitt fyrir Trummy, sem sagt Moisla Fan Club. Það er rosalega erfitt fyrir kastara að vera að tala um þetta lið af því það heitir Moisla Fan Club en Moisla er ekki í liðinu. Já, akkurat, maður er að passa að ruglast ekki. Já, ég aðeins fann að sjá eftir núna að hafa leyft þessu nafni að fljúga. En ok, var að standa með því. En þá eru að fara að koma seinustu bönnunum. Já, einmitt. Það er tekin út morflingin. Sterk hetja og geti verið góð hérna svo sem. Og þeir banna apan. Já, taka morf og apan. Þetta eru bæði Trummy hetjur. Þeir ætla sér virkilega að slökka á Trummy. Eða reyna það allavega. Akkurat, það er spurning hvað hann fer í. Hann er spilari með mjög vítt hero pool. Við höfum séð það í þessu móti og senstu móti líka. Já. Og hérna, já. Þeir banna SF-in. Já, halda áfram banna mitt-hittur. Komast upp í rauninni með að banna sko 5 mitt-hittur í þessu drafti. Þannig að það er spurning hvað þessi mitt-gæi pikkar á Midas Monkeys. Akkurat. En hérna... You have 5 seconds left. Já, ég hefði verið sko mjög til, ég vona eiginlega, já, ég hefði rosalega mikið verið til að sjá eitthvað spicy pick frá Billy, því ég veit að hann er með mun dýpra hero pool heldur en, eða svona, ég segi kannski ekki hann sem er djúpt hero pool, en hann er mjög áhugavert hero pool. Já, já, sem eins og dæmi. Hann spilar, sko, hann náttúrulega spilar Emberinn, það vita það allir. Hann er frábær Ember spilari, en svo heiti ég alltaf bönnið á mótunum. Já, já. En svo á hann mjög margar aðrar hetjur, eða hann á nokkrar aðrar hetjur sem hann svona spilar mjög mikið og Viperinn er einn af þeim, við erum búin að sjá hann er ekkert skemmtilegur. Hann kemur út í pikkið, þetta eru mitt fyrir hann. En svo er hann með alls konar dót eins og einmitt, Visage, Naga, Já, meinar. Pugna, hann spilar þessar hetjur allt mitt. Já, já, já. Og þetta er svona dót sem að sko breytir alveg leiknum, þú veist, þeir eru komið einhverju Naga á miðjuna. Þetta eru svona jaðarhetjur. Já, mjög mikið sko. En hann er bara að fara á eitthvað standard voice spirit dæmi í þessum leik. En þarna einmitt, já. Menn vilja kannski reyna að lágmarka krúsidúlurnar í þessum leik. Já. Sem að þeir eru að berjast um sæti í best of 3. Já, einmitt. Þeir eru að reyna að komast í úrslitin, þannig að það er bara settar hísjar upp sig træjar buksunar. Ég veit að það eru nokkrir úr Ragga og Kór liðinu sem að eru væntanlega í chat, fylgjast grannt með þessum leik. Þeir eru með glósu bókina. Og það er Razorinn. Razorinn? Við fengum að sjá hann í gær. Ok, áhugavert. Já, það er taka eldingakallinn. Það er svolítið bold pick sko. Já, heldur betur. Samhliða Legion Commander. En Einmitt. ég er að búast við miklu af þeim. Það er bara báðum liðanum yfir höfuð. Já. En Razor, þetta er bara persónulega mín uppáhaldskarri hetja. Já, einmitt. Þú ert mikil Razor maður. Akkurat, regardless of sko patsinum. Þó hann sé lélegur, ég peka hann. Þó hann sé góður, ég peka hann. Já, einmitt. Ég veit ekki alveg hvað Trummy sér hérna í þessum leik. Jú, það er kannski bara aðalega lane eða móti brú. Hann fær hann mjög gott lane á móti pöntunni með Razor. Getur bara sökkað hann og elda hann. Svo ég skaða hann frá honum. En hérna, já, þetta er ekkert svona sérstaklega eitthvað svarpikk á móti Odin sem við kemur hann að senast, en ok, bara þeir vilja kannski bara sterk lanes. Akkurat. Þeir bara vilja taka eitthvað svona mid-game, þú veist, push, hitta eitthvað timing í mid-game og reyna að vinna leikinn þá. Ég sjá að last match as Razor, þetta var mjög fallegt skor. Já, það, ég mista þessu. Þetta var alfa skor. Þannig að mér sýnist að þetta sé næg ástæða til þess að velja þessa hetju. Já, sko, ég hef trú á Trummy Razornum, ég segi það alveg. Hérna, eins og allir publeiki byrju að pós, segi Bigli. En já, hérna, ég skal, kannski byrjum bara að kynna line-upin. Ég skal taka Radiant, þá hérna er sem sagt, Polar Bear Prince er að spila support Weaverinn, Ignir er á Jakiro, Swagmander sem held
ég að þessi Skari er að spila PL. Þessi gæi, hann var með Nick í gær, já þar að því við erum ekki í competitive lobby, þannig að við sáum ekki hvað hann heitir, en hann er með kínverska stafi, eða japanska stafi líklega, og Windsey er á pöndunni. Við kallum bara Odin Odi, hann já. Já. Gaman að sjá okkur í loksins í íslensku Dota-sinni, Polarbear og Swagmeter, þessi Trummy. Akkurat. Og svo erum við með Dyer, það er Beiglan á CM, Billy á Void Spirit, Icefog á Ogre og Consequence á Legion Commander og Trummy Dota sem Razor. Einmitt. Ja, Og hvort line-upi líst þér betur á, Óli? sko, ég er bara með valkviða, sko, en mér, ég er alltaf rosalega mikið hrifinn af einhverju spicy og af þessum tveimur liðum að dæma þá finnst mér Dyer vera með aðeins meira spæsaðra lið. Já. Þeir eru svolítið að setja svolítið á línuna, þó ekkert eitthvað mikið, en svona af þessum tveimur liðum að dæma þá er Dyer með edgeið. Já, þeir eru ekki alveg að fara í, Radiant náttúrulega fara bara í þetta early PL pick og vilja fara, þetta er eitthvað late game secure. Já. Þeir hugsa, ok, við pickum bara PL-inn, þannig að, ef við förum í late game þá erum við með góðan carry sem getur, þeir eru alltaf sterkur. En hinnir eru að fara í svona aðeins meira eitthvað, þeir eru alltaf að heita eitthvað timing, þeir picka Razorinn sem hard carry. Já. Þannig að ég er svolítið sammála, ég fíla þessa Razor pælingu, ég fór utan að sjá hvernig þeim gengur upp og þetta er, það sem er gott líka að sjá með Razorinn, þeir picka 2 aðra cores sem að geta hlupið inn með honum. Já. Þetta er í rauninni bara 5 hetjur í rauninni sem geta bara hlaupið á óvinnin. Akkurat. Það er enginn sem að eiginlega bara sé vill standa fyrir aftan. Og þetta er svona bara, ég held að þetta sé bara ágætt stratt á móti PL og OD. Akkurat. Leyfa þeim ekki að einhvern veginn setja peysið í geiminum. Nei. Bara pikka upp spennanlegina itemiðin og keyra. Já. Það stýttist það Rún. Spurning hvort að við sjáum eitthvað action þar. Eitthvað shenanigans, Rún shenanigans. Mitt. Engin ekkert contestina bot sem er. Beigla og Trummy eru mætið top. Hann byrjar að linka pönduna. Hann poppar passífinu sínu. Weaver kemur inn. Þeir eru að gera ágætt damage á Trummy. Það er annað núk frá Jakiro í boði. Þeir eru alveg að ná honum. Trummy fellur. Ætlaði mögulega að reyna að láta Roshan deniða sér en það var ekki alveg með það á hreinu. Og supportinir halda áfram að elda, ekki með 3. duelbreathið frá Jakironum og þeir eru að fara að fella meitininu það. Þetta er ekki draumabyrjunin hjá Dyer. Nei, þeir voru ekki alveg jafn sterkir og þeir heldur grunna. Nei. En leikurinn er ungur, það er nóg eftir. Já, vissulega. Ég ætla aðeins að kommenta þú aðeins, ég ætla aðeins að fara að slökka ljósan fyrir okkur. Já. Við sjáum botlaneinn, menn eru stjarfir, en sjáum ég sýnist það eitthvað svona harass en þetta er bara nána stál í stál, allavega svona frá millirinu. Já. Spurning hvaða lane verður hérna fyrst til að fella. Þeir eru alveg að þeir ná Weavernum, glæsilega vel spilað. Þetta var millimetra play þarna. Akkurat, þetta er gott revenge. Ná nýta þessu sentri í vísunni til að bara lemja niður. Og Weaver náttúrulega ekki mjög svona tanki hetja. Nei, fellur auðvitað. Annars eru þeir búin að pússa hérna botlinu inn í turni. Spurning hvort þeir ná okkur betra kontról á því. Millinni virðist vera að fara, OD í hag til að byrja með, ég held að þetta sé frekar OD favored matchup. Já. Pikka þetta inn í Void líka. Allavega svona early game. Já. Svo náttúrulega það sem kannski Voidin hefur er að setna þegar Meteorin kemur, þá er hann með eitthvað svar við því gói. Hann getur alltaf til simulate til að dodsa held ég. Já. Þannig að þetta er nú ekkert ónýtt matchup og við höfum alveg séð þess að Void Spirita eiga mjög fína leiki þótt er kannski eitthvað erfið leining fyrir þetta er svona heitið sem getur auðvitað kompakað. Já. Það veriðist. Topp Radiant ná eitthvað pullin í hliðina en Trummy og Beigla mæta bara á að contesta. Legion gengur mjög vel á bot, það er eitthvað sentry battle hérna. Það verður að blokka kampið. Fljótra að detekta það. Mitt.
Og já, korarnir hjá Dyer eru á toppnum til að svona eins og Razorinn gengur mjög vel á móti pöndunni og Legionin er alveg að taka pélinn svona til að byrja með, þannig að það góð sviti fyrir Dyer line-upið. Hérna byrjar eitthvað. Það kemur eitthvað action, við reyna að kasta út pissinu en ná einhver meiru. Fallegu plasmafíldi á hérna vífurinn. Trummy hvergi bónginn hérna á þessu topplini. Hvaða lane heldur að við sjá first blood á? Nei, það er náttúrulega komið, alveg 3 kill. Já. Ég er bara svo vanur að vera að bíða eftir þessu first bloodi. Þeir byrja þetta með pomp og prakt, okkar menn. Einmitt. Dyer's middle tower is Vissulega. learning to fear. En ef við tökum það frá, þá myndi ég segja sko að sko ég vil meina að botleinið sem er svona mesta sénsinn þar, en það er eiginlega bara ómögulegt að segja þessu stigi. Já, einmitt. Þetta er eiginlega bara svona skot út í loftið, þannig séð. Topplinni talsveit action hérna, þeir eru að elta Trummy, hann er búinn að droppa svolítið, það þarf 2 hitt vantanlega og næri þessu með Gemini-takinu. Já. Erfitt fyrir Trummy að vera degi hérna á þessu lane'i. Og þeir vilja meira, hann er að ná pöttunum en bara, það er ekki sens. Þeir eru eiginlega byrjar að jarða þessu toppleini. Já, þessi vífur að gera mjög mikið á þessu topplinni. Razorinn er ekki alveg að borga sig sem investment núna, en mögulega síðar meir. Þetta er rosa erfitt, hann gerir mjög mikið damage pattan, góður í að rassa. Akkurat. Var hann buffaður í nýja patsinum eða? Það er búið að vera svona, setja eitthvað lítið buff hér og þar, þetta er búið að vera svona yfir langa tíma heldur sko. Já. En já, þó að, hún gengur allavega vel mitt. Honum hérna Billy. Akkurat. Og Consequence spila mjög aggro inn á bot sem bara vel spilað, tekur af sig buffið frá Jakiro. Þetta er bara mjög solid offlane spil hjá Consequence. Kemur mér á óvart hvað honum gengur vel í þessum offlane hérna, svo offlane positioni, þar sem hann er náttúrulega safe lane spilari og Begla er að vera eldur á pötunni, spurning hvort hann sé að fara að komast undan, hann þarf að losa sig pötunar. Jájá, þetta er ekkert mál, hann breystir hann bara og lappar í burtu. Þetta var alveg svakalegt offense þarna. Já, mjög mikið damage. Hann ætlaði að éta hann. Sem betur fyrir kom creepauð, þannig að við getur ekki dæfað hann. Mér sýnir samt CM verið í hættu stödd eða hvað? Nei. Það er eitthvað standum hann á tölunum. Þetta er kannski alltaf lægi fyrir sko Razorinn, því þá þarf hann bara að berjast út penduna. Já. Og hann á auðvelt með það held ég, virðist vera bara að sökka hana og en já, surprisingly þá er Void búinn að halda í við Odin. Hann er duglegur að fara í hérna sidekampið og taka hann með hana ef Odin er að búla hann út úr linnu, þannig að miðað við middeituna þá eru lasteitin 9 jöfn. já, einmitt. Hún er Það er ekki nema- reyndar, hann er líklega með fleiri sko neutral kills. Það er kill á Biglu, hann er aðeins og langt frammi. Okkar maður, kallar Þessi Jamie. Weaver er alveg svakalega aggressiv. Já, þetta er, já, Ekki nóg með það að éta CM-in, þá þú tipar hann líka. já. Það eru góð BM taktík svona. Við þurfum að muna eftir, það kom, já, Muslan var mjög sára að ég hef verið með hann mjútaðan allan gardaginn, að það kom ekki Íslands á stream. Nei, það ekki. Þannig að við þurfum að, hérna, já, það er engin mjútar hér, það er gott. En það er engin ástæða allar að mjúta hann eitt af þessum, hérna, þessum prúðmönnum, þessi prúðmenni. En það er góð að topa Trummy, þeir eru nokkuð góðum núkum, en hann er að sökka pönduna. Er hann að fara að ná að fella pandarinn? Þetta er mikill damage sem að Razorinn er búinn að sjúga. Já, hann nær einu killi, en Polar Bear Prince byrjar að elda hann. Er hann að fara að finna hann? Gott juke á Trummy, vel gert. Þetta er rosalega flott hjá hann. Kemst undan, setur annan núk og þeir drepa þeir ná double kill topplininu. Vel gert hjá Trummy og Beglu. Þetta var Kemur strax tipp tilbaka. Þetta var mjög fallegt counterplay. Þetta viljum við sjá, eða ekki? Mögulega að lækka rostan í pöttunni. Já, einmitt. Eins og setja þess að pött í pásu, sko. Og já, meðan er Billy í einhverju smá sufferi hérna mitt. En nú er hann komin 0-6 og nú held ég hann ætti bara að fara að rotita. Þú veist, hann er komið öll til sitt, það er ekki til fyrirstöðu bara að fara að ganga. Odin, það er með þess að vera að pussa lane, hann er ekkert að fara að vera, þú veist, hann er bara með medium hammer og... Akkurat. Hvernig líst þér á þetta first item meme hammer og ekkert annað? Sko, þetta er náttúrulega bara nýja bildið. Já, það. Já, og þetta er ótrúlega sterkt. Af því að þetta gerir rosalega mikið damage, svo með 100% setup með impressioninu. Akkurat. Svo gefur þetta líka bara gott sustain og stats, ég meina, Já. þú veist. Ef að Moist á værina þá geta hann örugglega talað í svona kortur hvað hann elskar þetta item mikið. Já, það. Já. En hérna, þú veist, ég held að það sé engin vaf á því að þetta er alveg geggjað bild á, hérna,
á OD-in sko. Nei, En hann þarf náttúrulega líka að gera eitthvað með þessu. Hann þarf að taka mid-turnin eða fá eitthvað kills. já, Annars er þetta bara svona, ok, eitthvað item sem gefur stats og þú fara maður með. Náttúrulega góða fyrir Voidin er hann getur einmitt, eins og ég sagði hann, þú veist, núna er verið að góa hann, hann ætti að geta dissimulate út úr þessu. Nei, hann næri því ekki. Þetta er því líkt og annað eins. Vá, ok, ég held að þetta myndi fara aðeins betur, kannski, ég veit ekki hvort hann var með þetta á cooldown eða hvað, en það er countergangina. Liðið svarar. Já, en býttu það kemur bara annað imprismin og ekkert counterplay. Nei, en þarna koma þær allir saman og OD-in sleppur að þetta kostar liðsmennin í dagir smá XP fyrir þetta. Gerir það, þetta kostar sitt sko. En Trummy var allavega, þú veist, þetta er ekkert svo slæmt fyrir hann var bara jungle, hann var ekkert á laneinu svona. Nei. Það er eiginlega bara Bigli og hérna hins sportins TBA. Já, En hérna, já, Legion er komið, hann er örugglega eiga besta leikinn hérna á Dyer. já, klárlega, búin að lasta þetta alveg eins og herforingi sem hún er. Einmitt, komið armland sitt og þá er rosalega erfitt að díla við þessa hetju. Hún er með þetta purge, hún er með rosalega mikinn damage frá armlandinu og auka HP. Þannig að, já. Spurning hvort að Billy ætti bara að fara að reyna að spila með Legioninu sinum sem er eiga rosalega góðan leik. Beglað er á topp en þetta er bara eitthvað svona, þetta kill skiptir í rauninni engu máli, eða þú veist, þetta er gott fyrir þá, Já, en þetta er ekkert, þú veist, þeir eru ekki að fá neitt út úr þessu þannig, þetta er bara eitthvað peningur og Akkurat. skiptir engu máli þátt Beglað er. Hann er occupy í rauninni 2 hetjur. en það er alveg bara spurning hvort að Legionin þurfa að fara að safna einhverjum damage núna. Hún Já. er komið duel. Er hún komið einhver duelis yfir höfuð? Nei, ekki enn held ég. Jú, hann er komið 10 dúldæmi sem við mistum Já, þessu. En hann var bara dúla rétt á hann sem Já, Hefur akkurat. kannski drippið dregan eða eitthvað. En já, það vantar svolítið upp á, ég væri til að sjá Dyer núna að fara að spila svolítið saman. Sérstaklega Billy og Consequence Já, mætast og þú veist, þessi OD, ok, hann er svolítið bara out of control. Ég held að hann getur ekkert haldið áfram að vera rotate endalaust inn á relayna hans. Þú veist, þú ert ekkert að fara að gera það mikið í rauninni og þetta frekar að reyna betra move væri að reyna að punnisa veikupunktunum hjá þeim. akkurat. Þú veist, reyna bara að fá duel á Legioniðin. Spila á móti reka PL á safe-laneinu Já, sem að hann virðist bara alltaf voluntarily yfirgefa. Hann er farinn topp sem er mjög safe staður fyrir hann í rauninni. Getur farmað hann að kampana. Það er eitthvað góð hérna, ég veit ekki alveg hver er imprisonaður. Það er Trummy, ok, hann gæti verið í klandri. Hann byrjar, hann byrjar að törnar. úlsta, sígur hann. Já, ok, þetta getur verið gott kill, þeir ná geggja rotation, ná OD-inum og þetta er big kill fyrir þá, en það er offlane komboðið mætt í bak. Trummy, það nær hann að Cinderbrún á hann og hann fellur. Og Bigli er líklega að fara að falla með honum, Billy er svolítið low. Bigli er einhvern veginn ennþá lifandi en hleypur aftur inn í og deyr. Ok, og fínt kill fyrir pönduna, hérna rebuttal kill, en En hvað með treytið? Þeir fá mid-hitchuna. Já. Það kostaði þeirra tveggja. Resourcins og CM-in. það er alltaf leðast fyrir Razor sko. Það byrja það eitthvað meira góð en að mid, Billy er eitthvað smá klandri sem mér, já, ok, kemst út. Ótína mætur, hann er með innvis eða hvað? Hann smókar. Eða smókaður, já. Hann er spilað mjög aggro, vel, svona, Það ætla að ná einhverju revenge killi. já, hann vill fá eitthvað. En hann byrjar bara, hann finnur stakkan í hann, hann byrjar að, Já, hann er það mætingin það. Trummy mætur, byrjar að sjó pönduna, hann er ekki með allt í. Það er ætt að ná honum, en hann er með ulti, hann OD. situr prison á Trummy, stoppar góið, en það er no damage frá Billy og Icewalk. Þeir poppa niður Jakiro alltinu og ná sinni með stakkinu sem er svona nokkuð gott, jafnvel bara virðið þess fyrir pöndukillið. Smá leiðilegt að missa af þessum stökkum, en ok. Já, Trummy þarf að fá svona space í þessum leik sko. Já, hann er ekki alveg að ná að skala eins og kannski hann ætlaði sér uppaflega, en Nei, þeir þurfa aðeins að relaya á hérna, ég veit ekki hvort það getum, það er ekki smá tætt að halla sér fram á þessu borð. Nei, hérna, já, ég veist til að sjá, Billy þarf eiginlega aðeins að fara að make eitthvað moves, hann er alltaf búinn að fara af millinu og, þú veist, hann er í heitin sem getur gert langmest í rauninni í þessu lið, hann getur sett upp kill, hann gerir fullt af damage akkurat. með high levels, getur auðvitað komboða með hinum. Það er eitthvað góð bot, Trummy er, hann tekur pönduna sem er búið með allt í sitt.
Gæti mögulega tekið pöttuna líka Já. sömuleiðis. Næstuð í vörnum er hérna bara 1v2 og eitthvað og þú veist, þetta er máli, hvar er Void Spirit núna? Af hverju er hann ekki með? Og byrju, hann er að fara að ná, örugglega, Gæti, hann næri vývörnum, Já, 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 ekkert já. mál. þetta var revenge-skilið sem ég var að bíða eftir. Já, þetta er eiginlega bara svolítið fít, sko. Þetta var ódýrt. Hérna, Já, svona allavega misplay, þetta er svona Já. leilt að setja sér fít, en hérna, ok, Odin fyrir að bana sér aftur og næra að dodge þetta hana, að sjá þetta í simulate countrið. Næri ekki að gera þetta frame perfect meteor combo. En já, þeir eru í ágættu stöðin, þeir þurfa svolítið að fara að stjórna leiknum sjálfur, sko, það er málið. akkurat. Já, hann er að safna sér Blink Legionin, er alveg komin átt á veg með það. Seen its foundation. En, já. Spurning samt, sko, hvort að hann þurfi ekki að fæta, vera svolítið stakkaður með þessu portanum líka. Bara, mér langar að sjá alla nema Trummy basically vera að hlaupa með Mega Moves. Já, hann vill bara vera í junglinu að safna í stakkinu. Já, hann vill eitthvað svona fá alveg smá space til að fara með eitthvað bygg og B Já. eða eitthvað eitt item, sko. Akkurat. Legion er alveg drullu sterk núna, sko. Hún sér Polar Bear, getur farið að dúala hann mögulega ef hann gefur færi á því. Ætti alveg getur drepað hann í rauninni. En já, Pélinn á meðan er búinn að fá svona frekar frían leik. Þannig að sé, hann bara fekk treads og hérna þessi basic items og fór sér inn í Woods. Og er jafnvel komin, ég veit ekki hvort hann sé komin með diffuið en hann ætti allavega að vera að eiga bara frekar, þú veist, þægilegan leik. Já. Jú, hann er vissulega komin með diffuið, mér datt að hugast, hann var posturing svona framarlega á miðunni. Þetta er smá problem fyrir Dyer. En ég veit, já. Ég veit ekki hvort mér finnst þetta einu sinni vera, sko, hvort það sé einhver ástæði fyrir að hann kaupi Diffusal first, af því hann farmar, sko, hann farmar í rauninni hraðar ef hann fer bara í Yasha Já. og Manta. Við Ódi er hérna, leita þess að killa hann, finnur Legionin, spurning hvort hann sem er ná í tankinum til að drepa hann. Það eru allir í liðinu hans hérna við hliðan, ætti að vera með alveg nóg í þetta. Spurning hvort að Reynir að TP út, hann er með hamarinn, hann bara Nei, droppar honum. hann átti ekki séns í þetta. Droppar hamarinn, en Trummy drepur brúmmestrarinn með hann, þannig að Já. þeir fá 1-for-1 trade hérna. Svona virðist vera á pari. En ég fíla ekki þetta sko að skilja Legionin bara eftir einhvers staðar hinn með hann á mappinu og þú veist, hann er svona að spila eins og basically Furion. Já, og hún þarf að byrja að safna dúlu núna. Já, hún þarf það og til þess þá þarf hún að vera með liðinu sinu. Já, akkurat. Þú veist, reyna að góða okkur smógöng, reyna að hlaupa eitthvað inn á þeirra svæði. Það gæti bara verið málið að hérna, þeir fjórir mínus reysor að þeir grúpi bara upp og byrja að safna dúlun fyrir Legionin. Já, einmitt. Og þeir eru raunin ekkert búin að nota Void Spiritin sinn núna, þú veist, hann er bara búin að spila reactive síðan laning setinu. Já. Sem er ekki, já, þú veist, ég veit ekki, kannski hann var að fara í travel sýndi mér. Þannig þú veist, hann hugsa kannski bara eitthvað, ok, ég ætla að farma travels og svo get ég splagt eða eitthvað, en mér finnst þetta smá vera svona missed opportunity, sko. Já, ég skil. En já, meðal, sko, já, það er svona margt skrítið sem leik. Þú veist, Pélinn kaupir þetta diffu, er samt ekki búinn að joina hann in fights, eða þú veist, það er ekki búinn að vera hann in fights, kannski er hann bara, vill hann vera tilbúinn eða eitthvað, en Akkurat, það er spurning hvort það sé dúl á leiðinni núna. það er blink duel, ná Það er výverðum, geggjað cuts og Já. drepa hann öðla. Þessi- Þetta er það sem ég er að tala um, Þetta er nákvæmlega sem við vorum að tala um. einmitt. Og þið krömdu pöttuna með léttum leik hérna. Bara mjög auðvelt, hann er bara eitthvað einn að farma, er ekki með neitt lingens, ekkert drast til að bjarga sér. Akkurat. En er samt ennþá með flestu killin. Já, hann er með það virkilega, sem er í rauninni ennþá betra fyrir Dyer, því þá farið herra, þú veist, killstreak-mátti fyrir að drepa hann. Akkurat. Billy er henni eitt topp, hann er með travels tilbúin að joina liðinu sinna bot ef það er ykkur fight. Annars er bara liðinu eru svolítið búin að splitta sér upp. Dyer er á neðri partinum í junglinu hjá Radiant og Dyer er mætt topp. Spurning hvort að annarkvort liðið færi sig að hinu og ákveða að taka ykkur teamfight núna. It fights for its life. Radiant's middle tower is losing its foundation. Structures are Þeir nota glyffið og byrja að TPA inn, þannig að það virðist sem þeir vilji taka hann teamfightinu topp. Það var Radiant til í að fara í hart og verja turnin sinn, en
Það er Go á Icefog, hann reynir að poppa allinu, nærði ekki. Það er ekki. Frammi mætir, byrjar að sjúga reysurinn sem hann Splittar. notar Imprison á hann. Fyrir að henda Legion upp í loft, það er verið að góa Zakiro, glæsilegur hamar, nær 2 niður. 3 dauðar á Dagger. Einu sem og Legion er bara upp í loftinu, hann fær ekki að dúla neitt. Pandan bara tekur hann algjörlega út úr fætinum. Kemur annað Imprison og hann er að fara að falla hérna. Þetta lúkar bara eins og frekar convincing fight frá Radiant. Ég verð að segja sko að þetta ult hjá OD-unum, það var virkilega flott. Já, þetta var fallegt ult. Odin er sannarlega að svona leiða sitt í þessum leik. Supporting kastið að standa sig vel en Þeir fá turk gefis fyrir þetta líka. já, þeir fá líklega hennan turn. Hann er með hamar og hann er að klára Akanemsi sitt einmitt. Er bara mjög góður í stillingu með að stjórna þessum leik. Odin er örugglega langhæstur á levelinu líka. Komin úr 13. Nei, jú 13 já. Billy á meðan fer bot. Hann dó sem betur fyrir ekki í þessum fight en nú held ég sér bara að þetta er komin á þann stað að þeir þurfa eiginlega bara BKBs til að ná að taka einhverju svona fæði að fæta. Já. Zero byggja Aetherlands já. Eru við búin að sjá eitthvað BKB? Nei, ég held þess ekkert komið að það sko. Spurning hvort við getum séð hvað Trammi er að byggja. Hvort hann sé að fara beint í BKB eða ekki. Já, hann er að fara í það. Hann vantar bara 1000 kall í það. En já, kannski smá mistök hjá Moisla Fanclub að reyna að pikka hann 5-5 fight áður en þeir voru komið með Razor BKB. Það hefði kannski verið betra fyrir að bara gefa turnin. En Billy jumpar inn, og þeir ná góðu dúla á Íverinn á meðan. Jú. Spurning hvort þeir fáið 2 support-klíkina. Pandan er að mæta en hann hætti við að joina. Bara góð pick-ups hjá Moisla Fanclub. Nákvæmlega. Þeir eru alls ekkert hættir í þessum leik. Vilja taka mid-turnin núna. En er eitthvað smá bángnir við það. Odin er inn á hliðinni. Ekki enda múlt í set. Og það sem er líka erfitt við þessa teamfighta er náttúrulega að Odin getur alltaf bjarga gæðinu sem er dúalaður. Já, það er rétt. Og það verður ennþá meiri þegar hann er komið að Agnes þá náttúrulega með charges á altinu sinu og ætti í rauninni alltaf að geta gert það nema hans er sjálfur dúalaður. Já. Það er ákveðið counter. Já, það er það. En það er split, þeir vilja pika fightina Radiant, turn á Íverinn, þeir nota nokkra builds á hann jumpar aftur, Frammi er að vera chaser aðeins af PL-num, Billy jumpar inn, nær ágætum spelsina út, er ekki að gera mjög mikið damage samt, handsplit er búið, Begli poppar öllinu sinu, það er ágætt komboinn í gangi, Billy er að falla, Begla deyr, nær góð öllu samt, þeir drepa Odin, vel spilað, Consequence er að gera mikinn skaða. Þeir ná niður 3 í Radiant, vilja fá svagmyndir líka, hann er alveg að deyja, þeir ná honum vel spilað hjá Dagger sem missa bara Billy og Beglu, fá 4 í staðinn, bara Polar Prince sem lifir. Og það er numlega. Og þetta er leikur sem við erum með hérna. Þetta er, það er verið að skjóta hérna úr öllum áttum? Öllum áttum, já. Akkurat. Legionin kom hann með clutch, ég sá ekki alveg hvernig hann dúalaði en það hefur líklega verið Odin. Já, fyrst það var ekkert safe. Mjög clutch á honum, vel bara nákvæmlega réttu targeti sem það þarf að góða á. Fattar það, tekur Odin út og þá er þetta bara þá er þetta bara mjög straightforward teamfight. Og þarna kemur BKB að Razor. Já. Það eru góða fréttir. Það geta bara að byrja að pikka annan fight ef eitthvað er. Já, ég held að þeim sé í rauninni ekkert, það er ekkert eftir neina að bíða í þeim málum. Þeir eru Razor nýkom últið sitt. Já, þeir eru með eitthvað smá vísun hana í bot jungle, þannig að það væri sniðt fyrir að spila þar mögulega. Þeir eru allir grúparina og eru til að fá eitthvað frýtt pick-off eða sína sig eitthvað á lininu. Begla MS Smoke, spurning hvort þeir taki Smoke núna. Eitthvað treyir við það, ok pop, Smoke-inu, þetta er gott. Á meðan eru Radiant allir mætti topp, þannig að það er ekki alveg víst hvort þeir fá eitthvað út úr þessu Consequence poppar, prestið takk á eitthvað ástæðu. Þeir vilja bara halda áfram að hamri heitt í að leið og að bara thank you, go next. Þetta er alveg bara, ég fíla þetta move mjög mikið sko. Þú ert komin BKB, þú ert sterkari. Akkurat. Þeir vilja
fara hérna upp í triangle, gætu fundið PL, hann að farma hérna, fá smá vísun á hann hoppar út, þeir að finna rétta, hann nær rétta gæjanum, hann dúlar hann, það kemur fullt af follow-upi og PL dauður, þeir að fara að taka teamfighti núna, Radiant eitthvað mættir smá, þeir finna OD-in, byrja að góðan, hann ekki með BKB, þeir með nóg mikið af damage til drepan, Billy eldan, Beigla poppar góðu ulti hana en að falla sjálfur, OD-in að droppa nær góðum hamar en það eru 2 á mótunum, hann að fara að falla hérna, hann á 1 person eftir sem er Billy situr niður, Remnant, Consequence nærmum niður, það eru hins vegar báður supportarnir dauðir en Trummy lifir ennþá góðu lífi og byrjar að sjóa pönduna, Pandan að hlaupa í burtu frá honum en hann heldur linkin áfram, fær buff frá Consequence, Pandan með blink, ég held ekki, hann fáður vision og þeir taka þessi tíma fyrir okkar menn á Dire, virkilega vel spilað, gott pick-up til að byrja með, ná PL-num alveg úr, þá þetta 4v5 og svo þetta bara. Þú verðum að tjekka á þessum damage á Razorum, þetta 230 og 240. Já, og þetta eiginlega bara fullkominn fight, þú veist, fyrsti BKB fight fyrir hérna okkar menn, fóð hann 2000 gull úr þessu og bara, já, mjög góður svona senastu 5 mínútur fyrir Moistla Fan Club. Maður bara ennþá að meðtaka það sem var að gera. Já, einmitt, algjörlega. Það hérna, já, ég vissum að það einhver Moista einhvers staðar í chatinu sem mjög ánægður að sjá þetta. Sjá hérna aðdáendurna sína, standa sig svona vel. Sjá þetta á hann. Skal reyna að muna eftir að unmute hann þegar hann spilar á eftir. Enda topp maður. Hérna okkar allra bestu. En já, við sjáum Legion og Razor núna búin að komast í toppin á net worth. Og þú sér það, þú veist, þessar seinustu fæta sem þeir eru búin að vinna svona vel, þá eru þeir bara að hjóla í OD-in. Já. Allir þessi gæjar, Void Spirit, Legion, Razor, reyndar ekki Razor í senasta fæt, þú veist, þeir eru með svo mikið á staffi til bara að keyra niður og hann með rosalega takmarkaði möguleika á að snúa á þá þegar hann ekki með BKB. Já. Hann getur prison og sjálf og segja eins og við sáum þarna, þá þú veist, bara nóg fyrir Billy að setja þetta remnant niður og þá er hann stunnaður þegar hann kemur út úr prisoninu. Já. Það er annars mók og þetta bara nákvæmlega það sem þurfum að gera. Trummy búinn að taka við stjórnvölinn á þessu fartæki og ætlar að keyra þennan leik í sigur bara. Nei, þetta... Consequence duelar illusion því miður. Þetta getur gæst, en sem betur verið gerðist þetta ekki í seinasta fight. Já. Það hefði verið devastating fyrir það. En þetta í rauninni, sko, þetta náttúrulega svona fail en hérna, þetta í rauninni ekkert big deal. Hann að fara að fá duela eftir mínútu og þá getur það bara að góða aftur. Það var ekkert sem þið töpuð á að duelisa illu, þannig séð. Svo lengi sem þið pikka ekki fight núna næstu 40 sekundum, þá ætti þeir að vera alveg góðir. Já. Þeir eru reynda að byrja að postura sig eitthvað á botlinnu. OD-in komin með Aghanim sitt, en á meðan ákveða sá Radiant sér færa að bara fara í rósa með hann og það er spurning hvort að þeir nái að contest þetta dagir. Þetta getur verið mjög slæmt fyrir að ef OD-in fær rósan þá er hann talsveit sterkar í tímfætunum, það eru erfiðar að díla við hann. Ég sýnist þér alltaf að ná rósunum. Já, Radiant smókar, en er þetta í tíma? Nei, þeir ná rósunum niður og spurning núna hvort að þeir geti tekið tímfætumótum, þeir bakka allir. Þeir vilja ekki tímfæta á móti Aegis line-upinu. Getur grunaði sér á leiðinni til þeir akkurat núna. Já. Consequence er svona að farma mjög dangerously, spurning hvort þeir ná honum. Hann þarf að blink út, nei hann nærði ekki, ok, hann það er poppa öllu draslinu, hann poppa BKB-inu sinni, er hann að fara að törna hérna, þeir vilja picka fightinn, Billy jumpar inn, silence alla, geggja go hjá honum, þeir eru bara að lemja niður panda brúlingina, OD er að deyja í fyrsta sinn, Consequence dúlar vífurinn, tekur hann út, hinnir eru low, það er komið Aghanim split, þannig að hann splittar aftur, OD-in mætir inn, byrjar að lemja Icefog, þeir ná að poppa Aegisum sinum, Beigla deyr, bæbakar, Billy er sendur upp, komin aftur niður, á meðan er Razor ennþá lifandi, en hann típjar aftur á turnin, mætir hann með double damage, þeir gætu reynda að elda þetta er mjög confusing fight, Billy er on the hunt, hann setur niður Void Remnant, nær honum ekki, Pandan er ekki með blink eins og þar, hann er að silence hann, og hann er steindauður sem er búið með bæði splitin sín, og Trummy er á mega killstreak. Wow, ok, þessi fight var út allt. Þetta var maður var bara nánast rangað að vera að horfa á þetta. En ég held að þetta hafi, já, þetta koma út í mínus Radiant í rauninni og þeir missa Aegisinn og vinna ekki tímfættin. Nei, akkurat. Kostaði 1 buyback up CM, en þú veist, það er nú ekki svo
mikilvægt. Og Radiant, nei og Dire eru ennþá tvær dýrustu hetjunar. Já, Í leiknum. einmitt. Þeir eru nákvæmlega, þeir eru með hæsta verðmiðan á sér. Polar Bear finnur Bygglu hérna, hann við bara steindauður, hann alveg einn hérna. Nei, betur, Trömmið með honum, hann byrjar að sökka OD-inn fyrir gegnum hérna dæmi. Það er remnarnir, hann frá ná honum? Nei, hann setur sig aftur inn, Pjell mættur, hann byrjar að lemja Trömmið er að droppa low, Billy þarf að bjarga honum, nei, hann hoppar bara út, hann skilur Trömmið bara eftir. Á meðan er verið að stappa á Polar Bear Prince, það er verið að bjarga Trömmið einhvern veginn, þessi fætur út allt, það komast allir út um Byggla og Weaver. Og það þarf engan sérfræðing til að segja hvaða trade-off var betra. Já, ég meina, þú veist. Að þessum tveimur hetjum. Weaverinn, já, þú vilt frekar drepa Weaver, væntanlega, já. Meitanin, ég meina, það er mjög sad að vera dauður í 50 sekundar sem Meitin. Já. Alveg, sko, tökum ekkert í burtur úr því. Nei, alls ekki, en við erum bara út frá possinu. Jú, algjörlega. Hann er svona mikilvægur í rauninni fyrir gameplani hjá Radiant. Og stoppar, sko, hann er heldur ekkert, ég held hann sé ekkert nálægt axinu þessi Weaver. Getum við kannski fengið þess að checka á því? Já. Hann er, já, ok, hann er 1000 off, ok, en ég meina, þeir eru svona að stoppa það og það getur alveg verið game changer þetta Aghanim sem alltaf sendir hérna svona save, hann getur kastað ultinu svona á vini sína. Já, já. Gott save frá duelinu, getur saveað frá Void Spirit og öllu draslinu. En hérna, já, rosalega senustu 10 mínútur, það er bara hérna með hversu svona hvað var lítið að gerast þarna fyrstu 15 mínútuna, þá er alveg bara búið að stíga á bensíngjöfuna hérna. Þeir eru farnir að bæta upp fyrir það sem við vorum að bíða eftir í byrjun. Já, einmitt. Og sýnist þeir vilja bara fara í annan smoke mögulega. Byggli er með smoke í stashinu sinu. Skrítið að sjá hann vera að spila support núna, ég er bara vanur að hansi carry, carry í liðinu mínu. Já, já. Glæsileg carry, vann hérna neðri dildin í almenna. Mikið rétt. Byrja Garðin frá henn. Eftirminnilegt mót. Gat reyndar ekki verið með okkur hérna í hérna arena, en stóð sér einhvers yfir bara með bríði. Það er annað smók og þeir eru að smóka eitthvað inn í sitt eigið út. Þeir halda kannski að sé ykkur hér ekkert skríti gess í rauninni, það sem að Radiant eru búin að hanga mjög mikið í Dire Woods. Jú, jú. En þeir ná að dodge þetta í þetta skiptið. Góð hugmynd samt frá Dire að hérna reyna að ná þeim á ólíklegum stað. Það er akkurat svona moves sem að geta reynst mjög klötst í svona leikjum sem eru mjög jafnir. Já. Þú finnir eitthvað gott initiation, eitthvað svona random dót sko. Eitthvað hetjur að labba einhvers staðar sem halda sér safe. Það getur verið alveg sett allt í rugl sko. En já, það er spurning með svona Við vera komnir í, eða vera í einhverjum svona farming fasa núna. Já. Liðin vilja bara fá, safna upp í stóru itemi sín sem þeir eru búin að bíða eftir. Einmitt. Radiant er eitthvað aðeins að dodsa svona eins og er. Þeir eru væntanlega svona ágætlega sáttir með þetta að hérna þeir séu að komast í late game. Þú veist, þeir eru 30 mínútur liðnar, PL-in er að fara að fá hjarta. Já, já. Og það er kannski svona ætlun hjá Dire að þeir vilja eiginlega bara bráðum komast inn í baseið þeirra. Já, það er spurning sko. En hérna ég er ekkert, þú veist, þessi leikur lítur samt ekkert endilega út þannig að PL sé eitthvað að fara að geta hardcarriða leikinn. Þú veist, hann er undir Legion í farmi, hann er rétt yfirtekur hann núna. Já, já. Og þú veist, þetta er alveg hetjur sem geta staðið í honum ef hann er ekki með net worth advantage. Já. Jú, hann verður sterkur, en ef að Consequence heldur áfram að ná svona góðum duels á hann, þá, þú veist, er þessi PL-heiti ekkert eitthvað það sterk. Nei. Razorinn er komið að Aghanim og er bara komið refresher á líka sem er. Þetta er svona, og þetta er Mér sýnist þeir gætu alveg jafnvel haldið áfram og tekið næsta turn. Já. Þetta forsa Radiant aftur heim. Það er spurning hvort þessi treysti sér í pússi, það er svolítið riski að fara á Aghanim núna. Þeir eru eitthvað að hanga í Radiant Jungle, vilja fá eitthvað, langar líklega í eitthvað pick-off. Legion bara býður á Aghaniminu, eftir eitthvað sýnir sig. Búin að setja henni góðan ward hérna, svona hunting ward. Hún vill í rauninni bara einhver support eða core jafnvel lappið hann inn einn og svo geti pickað upp með free dual damage. En Radiant
ég er ekki að gefa honum það. Dire's top tower is Bara under vel spila. attack. Já, Trummy til pick up refresherinn og kannski aðeins tala um hennar refresher. Þetta er svolítið cool hugmynd og ég held að þetta sé svolítið það sem að fólk er að gera núna á Razor að Dire's top tower is under þú ert attack. náttúrulega að kaupa þetta Aghanim og refresher. Akkurat. Fær Ég- 2 ulti í, en það sem þú fær líka er að þú fær 2 pick up B. Já, Það er refreshast cooldown á pick up B-num. já, já, Þá ertu í rauninni með 12 sagna pick up B í hvernig teamfight, sem er virkilega gott. já, En það er ná dúla pönduna, hann spjargar hann út í inn, en Trummy byrjar bara að lemja hann í staðinn. Þeir sita, hann er ekki með pick up B, Trummy setur annað auga í gang og Ódi alltaf gerir ekki neitt, Beigla er bara að labba með allt í sitt. Þeir drepa pönduna, Svagmældur er mættur í fætinn, spurning hvort þeir ná honum niður. Hann er að hlaupa í burtu, þeir ná að klíra öll illusion, finna alvöru, það kemur save frá OD-unum en þeir taka út Ignu í staðinn. Pjellin er alveg surrounded, hann á ekkert hopp, þeir ná honum, þeir ná öllum nema Weaver. Geggjaður teamfight frá Moisla Fan Club, drepa bara one by one, fæta í gegnum öll save-in, missa bara Beiglu sem nær bara góðu channel og öllinu sem nær að zóna út þannig að helminginu liðinu. Og þarna sjáum við hversu sterkar þessar hettur eru hjá Dire. sérstaklega að ná þessu fullkomna synki. Já, nákvæmlega. Mér sýnist þetta að vera jafnvel annar eða þriðji teamfightin sem að Vífurinn sleppur frá. Já, einmitt, en þú veist, þú sérð, Weaverinn er basically ekki með neitt impact í þessum fætum, hann kemst ekkert inn. Nei, Þú veist, akkurat. það er ómikið drastlið sem hann lendir í Plasma Field, Double Eye of the Storm for Razor. Og ef hann stendur síðastur eftir að þá er hann bara, Já, það gerir hann ekki þá neitt. verður hann bara að flýja. Það er góð á Weaverinn, eru með dúelega spurning, þeir ná dúelinu, frýtt dúelu victory, Þeir- hann komið í 150, þeir eru að fara að taka Raxi núna. Þeir sprengdu pöttuna. Icefog tippar Polar Bear Prince sem var svaka kokki í early gameinu en er núna komin á afturfótuna. Og þeir pick up Raxi, bara mjög convincing fight og move og bara spil hjá Moisla Fan Club. Akkurat. Verið styttast í Rósin. Já, einmitt. Ef ég er að telja þetta rétt. Hann ætti bara að fara að koma á hverju stundu. Og það, ef þeir fá hennar næsta rós, þá held ég að séu bara í mjög góðri stöðu til að taka hann leik. Þú veist, pikka upp Aegisinn á Billy til dæmis. Já. Þá getur hann góða inn, nota allt áslið sitt. Þú veist, bara fæta eitthvað, tekið aðtegli á meðan Drömmi er að gera eitthvað, Mhm. respawnar og kemur bara aftur með fullt mana, fullt líf, alla bildina sinna. Já, já. Og Billy er svona að reynast vera mjög klöts, þú veist, mjög mikilvægur partur af gameplaninu fyrir það. Það er þetta AoE silence sem hann fær frá Axe. Þetta completely disjointar, þú veist, responsið frá Radiant. Af því að þeir jumpa eitt gæði með duel. Nú er eitthvað smoke í gangi, byrju. Þeir fara inn í Rosan, Radiant, finna ekki Aegisinn. En Dire er hérna allir, hann jumpar inn, þeir ná ekki að stoppa alltið, Icefog virðist vera að fara að falla hérna, kemur gott duel á OD-in, það er ekkert save í boði, þeir ná honum niður, eða hvað, jú þeir drepa OD-in, OD-in er fallin en supportan er líka á Dire, allir eru byggja á björnsinn í gangi og þeir eru að poppa bara liðið hérna fram og aftur, Bandsplitter er búið, hann á annað í boði samt, poppar þið aftur, Consequence er bara að standa og fæta PL-in. Það er eitthvað illusions í gangi en hann er að burna mana en það kemur annað pick-up frá Trummy. Hann er að falla samt aðeins, pöndunar eru að gera damage. Hann þarf að fá hjálp frá liðinu sinu. Billy er dauður samt, það er lítið sem hann getur gert hérna og Razor fellur. Legion er lifandi, hún á ekkert mana eins og er, duel eftir 8. Hann getur bara staðið og törnað og það er bara ekki nóg, hann fellur. Þarna kemur turnaroundið og þeir fá Rosen núna. Þetta er huge. Já, rosalegt turnaround í þessum leik. Það þarf reyndar einhver að fara aftur og defenda. Mögulega getur Jakiro gert það þegar hann spawnar þetta smá. En hvílíkur fight og kostar sitt að missa supportan hann í byrjun held ég. Já. Við gætum verið að labba inn í ákveðin vendipunkt í þessum leik. Já, vissulega. Og Pjellin hann kemur út sem svolítið vinner í þessu öllu saman. Hann fær líklega Aegisinn núna og við sáum, þú veist, það er farið að vera problematik að díla við hann. Ef þeir ná ekki þessu góða dueli, þeir eru náttúrulega bara með 1 duel, það nægir ekki, þú veist, þetta var geggjað duel á OD-in, mjög mikilvæg hettil til að taka út, en Pjellin gæti pikkað upp svona slakkið í þessum fight og hérna, í rauninni dílaði bara við Razorinn og Legionin með því að bara ruggla þá. Já. Þú veist, þeir gátu ekki fundið hann svona eins og þeir hafa
náðu að gera í fyrri fætunum. Og núna verður hann með Aegis í næsta fæt, þannig að þetta er svolítið mikið önnur staða núna heldur en var fyrir 2 mínútum. Þeir eru alltaf búin að hrista aðeins í Dyer og hérna og nú er bara mikil svolítið óvissa hvað gerist næst. Já, sem vissulega. þetta var rosalega straight forward hjá Dyer. Ég held að, þú veist, það sem er búið að virka fyrir Dyer í þessum leik er að smóka og spila aggressive og reyna að hönda eitthvað kills. Eða þú veist, reyna að hönda eitthvað svona, eitthvað smá svona, sko, inn. Akkurat. Þú veist. Við voru að bara, þetta var alveg 6 eða 7 smókfætar. Þetta var að virka og þeir hugsuðu bara ef Radiant allir að geta svara fyrir þessu þá bara gerir það okkur við klárum leikinn. Einmitt. Og þetta var í rauninni fyrsti fætin þannig sem að Radiant ná okkur í jumpi, ná að taka út supportana til að byrja með. Já. Og það bara, þú veist, það er bara alltaf svo gott. Ef þú nærð að poppa Maiden eða okkur, taka út þessi stönn sem þau prófa að æta. Akkurat. Þá er þetta bara miklu öðuldari teamfight strax. Og svo er það náttúrulega PL vandamálið. Ég er nefnilega með Kötturinn. í Radiant liðinu þá eru margar sleipar hitjur, það er að segja hitjur sem er erfitt að ná. Já. Núna er Einmitt. og sérstaklega í late game. Akkurat, þeir eru svolítið að vinna með það. Sko. Já, Byggli er bara komið sjardinn sinn, við farum að lappa í tímfætunum með allt því sitt. Og White Spirit er mættur með, ég er svolítið glaður að hann fór í Kai Sands hérna í staðið fyrir að hafa með Jules eða eitthvað, eða búinn að kjópa Jules á hann. Já. Ég skil það að þetta sé samkvæmt mínum insider Void spilara, þá er það ekki í bildið. Nei, það ekki. Það er betra að fara í Kai Sands og gera meira damage. En hérna, það er smók. Hvað ætlaði þetta sé 15. smók leiksins? Ég vil ekki segja svo, ég ætla en minna ef þið ná í late game þá getum við vel náð yfir 15. Já. En þeir eru allir viðbúnir hérna á Dyer. Þeir standa upp á hillinu, eru í rauninni bara ready að poppa þessu smók. Billy sér þá og hoppar út, Vinsir hoppar á eftir honum, Consequence poppar buffinu sinu, Panda split fyrir í gang, Trummy keirir inn, poppar BKB sinu, setur 2 æðu storm í gang, drepur Ignar strax, það er verið að drepa Icewalk, hann er surrounded, Byggla er að hlaupa með allt í sitt, er að falla samt, þeir þurfa að finna eitthvað duel, þeir ná vífurnum, gott duel, hvað næst, Odin poppar á BKB sinu og allt í, en það gerir ekki mikið, Trummy er að elta, hann er með mikið damage, hann er að ná Odinu og drepur Odin, Panda splitti ætti að vera búið bráðum, Swagmander er hins vegar fullur af lífi og með Aegis. Þeir þurfa að kæta núna eða þeir alltaf að sensa hann fight. Pandan setur Void Spirit off í loft, Byggla fellur aftur, þetta er bara Pandan og PL-lúsins núna. Billy lifir aftur, fær purge frá vinni sinum, Consequence byrjar að fighta en það eru allir bara á leiðinu út og hann fórnar sér fyrir Billy. Fallega gert, bræðra bönd þarna. Mjög Hjartnæmt dæmi, en já, skrítin fight, í rauninni bara frekar 50-50 nema hvað, báðir supportarnir frá Dyer buybacka og Byggla diebackar því miður. 2 buybacka móti einu buybacki. Já, var eitthvað buyback frá Radiant? Sko, mér síndist PL-in buybacka hann ekki. Getur við séð það kannski í chatinu? Nei, PL buybacka ekki, hann var með Aegis, hann er ennþá með Aegis. Við hans til sjá einhver buybacka, já, hann er ennþá með Aegis, hvað er ég að bylla? Mér síndist því sjá Ekkert buyback. Ekkert buyback, já. Já, þú ert, já. Nei, hérna, so yeah, indeed. Já, þetta var svona frekar back and forth fight. Ég held samt að Dyer séu bara svona ágætlega, þú veist, þetta er alltaf lagi í rauninni. Þeir missa, þú veist, Bygglu þannig 2 svar. En þú veist, hann er alveg til í að falla til að bara fá eitthvað smá, bjarga einhverjum einum eða fá eitthvað smá advantage, þú veist, það skiptir ekkert svo miklu mál að missa hennar Maiden. Akkurat, og mér sýnist bara eftir hennar teamfighta sem hann endaði svona 50-50 að þeir eru bara komnir í eitthvað farming season, þeir eru að vinna upp tapið. Já, núna er þetta leikurinn breytist náttúrulega svolítið, það fer, þú veist, á milli, það er eiginlega bara, það eru svona voða lítið á þessum litlu fights eins og var í mid-gameinu og early-gameinu. Já. Eitthvað svona pick-off fyrir Legion, það er eiginlega bara þessi stóri teamfightar og svo innan þess að milli fólk að fara buyback og þess og þar. En já, Legionin er
að skeila vel í hann leik og þú veist, þeir eiga alveg mjög góðan sensin í leitgefin með Legion sem er komið 210 dual damage, er með bara carry farm, skilur, hann er með BKB, AC, armlet. Hún er alltaf að fara að lemja fast í næsta teamfight. Já, alveg bara 100%. Það er spurning hvort að það sé einhver færi fyrir hann að pikka upp eitthvað svona lítið og saklaust grey. Já, hann er búinn að vera mjög on point með þessi dual hann fær oftast dual victory í þessum teamfights. Já. Þú veist, þarna dualaði hann Weaver, náðu honum, hann er búinn að vera duala OD-in, pönduna, þú veist, allt mikilvægt targets í rauninni. Hann er ekkert að fara á Jakiro-in eða reyna að fá okkar PL, pick-off, þú veist, hann veit bara að það er ekki að fara að gerast. Nei. Það eru save í boði, betra bara að geima duala aðeins og taka eitthvað target sem hann getur burstað og sem er mikilvægt, sem er að gefa eitthvað save eða eitthvað. Já. En já. Annars er, Ogre match er komið Aghanims og PL-in er komið Wild Items, Billy er komið BKB, það er mjög gott líka. Mjög gott. Þá getur hann staðið bara í fjesinu á OD á þess að OD geti gert neitt nema með prislunum sjálfan sig í rauninni. En já, þetta er svolítið svona stamina dæmi fyrir Dire. Ég þurfa að fæta í gegnum PL, herinn og þessi 2 split. Já. Mér sýnist að Raysonin sé að fara í Orchid of Malevolence. Já, einmitt, hann er að fara í stóra Orchid sem er verið að kjóða upp sem að er áhugaverð hugmynd. Umfram Butterfly. Já, sko, hann náttúrulega, það er meira damage í rauninni og að því hann fær þetta crit á stóra Orchidinu. Já. Þetta er eiginlega bara frekar svona gott late game tool á móti þessum slippery heitum sem við varst að tala aðan, þú veist, á móti Weavernum, á móti PL, á móti OD, þú veist, þegar BKB-in er ekki boði, sérstaklega eins og Pandan, ég held að Pandan sé ekki með BKB, þá bara ertu að fara, þú veist, ef hann er góð Orchidi, þá var það bara free kill í rauninni. Já. Og svo er þetta item sem skeila mjög vel í late game í rauninni ef þú nærð, þú veist, ef það er ekki purge í boði á móti því. Já, akkurat. Ég sýnist hvað allir konsekvensi að gera hann er smókaður á Legioninu en hann heldur sér bara þarna uppi. Hann er bara tilbúinn að fara í eitthvað pick-off eða sýna sig ykkur. Já. Meðan er Trömmja búinn í topplininu og já, þeir vilja pussa hann bottur, Radiant. Það finnst þeir vera nokkuð sterkir eins og er. Meðan fyrir Trömmja bara topp, Odin típar inn, vill stoppa þetta push og kemur líka koma 2 típi viðbóð en Trömmja er bara farinn. Hann gott game sense, veit að hann getur ekki verið að stikka þarna. Beita TP-in og fer. En þeir missa bottunum svona með hann. En ok, þú veist þessi turn var fyrir fallegt um hann. Þeir sér ekki að taka teamfightinn. Nei. Og þannig er Orchid komið. Það kemur Orchidið. Og Pandan er einmitt ekki með neitt. Þeir eru í rauninni ekki með neitt dót til að díla við Orchid. PL-in er með mantaðin sitt. En utan þess er það bara Weaver timelapsi sem maður getur tekið Orchid út. Þannig að þetta getur verið mjög sniðugt pick-off hjá Trömmji. Já. Alltaf sé mögulega að reyna að slökkva á OD með Orchidinu. Weaver er með Aghanims. Weaver er búinn að fatta að hann er að eiga erfiðan leik. Hann fer í Aghanims, Aetherlands og Blink. Hann ætla sko að ná þessu save í teamfightinu. Já. Og hann er með teleskop. Þannig að það ætti að vera hægt að ná. En byrju Beiglar hérna eitthvað innsamall. Og hann virðist vera steindauður. Er líklega búinn að átsæða því. Byrju færa eitthvað purge. Já, þetta er ein dauð Beigla. Ein dauð Beigla. Rest in peace Beigli. Seta blika Crystal Maiden. Besta mín. En já, spurning hvort að þeir farið þá eitthvað push. Það eru 40 sekundur á að Beigla kemur upp aftur og Rósan er komin. Þetta geti verið eitthvað fight. En það er kannski ólíklegt að Dire fari í þetta á meðan Beigla er dauð. Já. Þeir bara lappa inn í Rósin, Radiant. Byrja að lemja hann í félagmálastundinu. Dire er eitthvað að hlaupa inn í Woods. Þeir gætu fundið eitthvað á sér að það sé eitthvað í gangi
Sjá mögulega frikka hérna eitthvað. Hann Þeir eru- blinkar út og Rósin bara að falla, þeir eru ekki að fara að ná að kontesta þetta. Já, nei. Missir Rósininn og Odin tekur það. Það er Aghanims og það er hérna Refresher og Cheese. Þannig að þeir fá þannig all öflugt buff og brúin fær Refresherinn og er þá vantanlega með 4 brúsplit sem er náttúrulega bara fáránlegt. Það er mjög sterkt. Hann ætti bara að geta fætað, þú veist, fæta bara hérna í 5 mínútur eða eitthvað í brúsplitinu sinu. Alltaf með durability. Það er alltaf... Heldur betur. Pélinn situr á frekar miklu gulli. Consequence smókar aftur. Já, hann vill fá eitthvað pick-off. Eins og því bara hlaupa inn og purcha sig og eitthvað vill fá duel, býta nú við, hann getur duelað. Hann vill það ekki, hann veit kannski að þessi save hann fyrir aftan hann. Vill ekki expósa sig eitthvað rugl. Nei. Sérstaklega ekki þessu stíi. Nei, þetta er kannski bara safe move. Held að ég hefði duelað hana. En það hefði ruglega ekkert verið gott play. Gott að vera ekki of trigger happy á þessari Legion heitu sko. Nei, akkurat. Ég er nokkuð vissum að Consequence viti alveg nákvæmlega hvert hann er að fara. Odin er að fá Hex. Hann er reyndar með ekkert inventory space fyrir það eins og en ég vil að hann skipti út meteorhammarunum sinum. Nú getur hann það Hex í næsta teamfight. Það er svona pæling hvort að Radiant vil ekki nýta sér þennan Aegis, það sem að síðasti Aegisin þeirra rann út. Fólk er svolítið svona smygt við að fara í eitthvað push í þessum leik. Það er búið að taka 1 drags sem Dagir tóku þarna í bara kringum 30 mínútur eða eitthvað. Swappar út power testunum sinum fyrir Hexið. Það er alveg svo sem örgulega bara fín pæling. Hann er náttúrulega við blink. En já, Víverinn er nú að fara í Linkensphere sem er mjög gott item. Díla við bæði Linkensi og díla við Orchidu og Duelið í rauninni. Já. Annars, já, Void Spirit er bara að fara í Ethereal Blade. Hvernig er að fara í Lotus og hún er að fara í þetta er allt bara svona basic eitthvað dot. Rauðsson er komið mjög mikið gull. En hann fer að fara að hitta eitthvað svona, ég veit ekki, þú veist svolítið skrítið með þessa Razor, hann er það fer svolítið eftir í hversu sniður þetta item hversu vel þú skilar inn í leikjuminn af því að Drömmi er alveg búinn að vera frekar sniður með iteminu sín hingað til en hann gæti fara að hitta eitthvað svona vegg bráðum ef hann, þú veist nema hann kaupi kannski, þú veist, overwhelming blinka eitthvað, ég veit ekki alveg hvað hann á að kaupa. Nei. En það er eitthvað svona smá stand-off hérna. Ég man alltaf back in the day, það er kannski ekki gert ennþá en það var alltaf Razorinn að fara í Butterfly. Já, þú vilt sjá þetta Butterfly, Já, ég heyri það. Það er svolítið svona alpha move, sko, en byrju, hvað sjáum við hérna? Það er duel á Víverinn og bara ná kill á hann. Finna þannig opnun og grípa hana. Og þetta var ekki hetja verið endan en þeir völdu pöttuna. Já. Það slekkur svolítið á Radiantinum og þeir geta nýtt sér til að halda áfram. Já, og núna getur það farið í eitthvað push, af því það er ekkert buyback á Víver, þeir náttúrulega vita það ekki, en þeir vilja láta reyna á þetta, þrótta Radiant sem er Aegis ennþá, og sjá hvort að, við verðum svolítið að sjá hvort að þetta gangi upp. Þeir byrja að reyna að gera eitthvað, Drömmi mun byggja B, hann vil fá Purge frá Legionum sinum, það er ekkert Purge að koma, Drömmi er að falla, hann deyr, það er eitthvað feil þarna. Núna byrjar að elda, Swagmandir poppar drastlinn sinu, kannski veist, BKB típir út, Byggla er að deyja hérna, er eitthvað meira í boði, Billy BKB típir út og þetta var algjört fail push. Því miður fyrir Dagir, þeim vantaði bara save-ið. Já, akkurat. Þeir bara leifa, Drömmi hefur vantalega sleppið BKB sinu, vill býst við að komi save frá Legionunum, en eitthvað miscommunication og hann náði ekki að pressið að taka Drömmi. Nei, það er bara nokkuð heppilegt að Voidin náði að TP að tæka því, hann var hálfsbreytt frá því að náði ekki. Þetta hefði getað farið mun verð. Já, gott að þeir koma allir út, en þeir eiga, já, Aegisin er hann út, en þeir hlaupa einhvað sér í eitthvað push núna, Radiant menn.
en hérna Trummy á buyback, þannig að þeir eru alveg tilbúinir að fæta þetta base. Poppa byggjabínu svona early. Báðir tveir, ok. Og Eikisinn hverfur. Eikisinn hverfur, þetta var áhugavert move. Ég hefði búist við að hann myndi bíða eins með buybackið þetta. Ég er núna bara að bakka Radiant og ekki mikið sem gerist úr því. Og nú þess ekki. Og kaffi eftir hann leik. Nú hérna, já. Ok, þeir eru svona í skrýtni stöðu dagir núna því þeir eru búin að nota buybackið sitt. Þeir vilja semi-pick a fight en þeir eru samt buyback-lausir. Byrjuð það eitthvað jump inn í woods. Víverinn að hlaupa Trummy finnur eitthvað á sér og bakkar út. Ok, ekkert að fara að gerast eins og já, eins og segi, þeir vilja fá eitthvað fight helst. Fyrst þeir notu buybackið sín, en þeir vilja líka ekki sko expósa sig og fýta óvart. Nei, akkurat. Það getur kostað á leikina þessu stíði. Já, fyrst þeir eru ekki með buyback. Þannig að nú eru líklega bæði lið, allavega Dægir að fara að spila svolítið careful í smá stund. Billy kom með mjög mikið pening, hann á í rauninni bara Þörjarblade inni ef hann vil kaupa það, en þá þurft hann að fórna buybackinu sinu sem er mjög mikilvægt að hafa þessu stíði leiksins. Þetta er sannlega hörku leikur hérna til að byrja kvöldið okkar, Óli. Já, heldur betur. Bæði liðin að fara í hart hérna. Vilja komast í úrslit í Dora Cup. Þetta er svipuð opnun og við fengum í gær. Já, einmitt. Það er alltaf gaman að opna kvöldin með einhverju svona tilþrifum. Já, algjörlega. Og bara mjög kompetitív leikur hérna. Bæði liðin með hörku bardaga hérna. Vilja ekki gefa neitt frá sér. Það er... Eitt smók frá Void. Já, Void eitthvað smókaður á botlinu. Hann er kannski með, já, ninja-gearinn, ég veit. Já. Gott item til að vera að púsa út leininum af því þá getur hann gert svona hluti og Dægir sér hann ekki, eða ég býtu jú. Hann poppast úr smókinu því að líklega counter ultið hann sem auto-attack. Já. Hann getur þeir eftir ekki farið inn og leina og kasta spellum á hann sem þeir sjá hann á mínumafnusnu. En Radiant eru enn og aftur mættir á mid og eru svona að gýra sig eitthvað saman á púsina með PL og Tukiro. En þeir þora ekki upp á high-groundið. Billy á botlinu og að púsa út ásamt Trummy sem tekur sænið. Outpostið, ásakið. En Trummy treystir ekki til að vera hérna, hann típjar út. Billy að púsa mjög dangerously hérna mitt, en það er ekkert cutscene til að byrja með. Ok, já, hann er mjög tæpur, en þetta gengur í honum. Hann er mikið að vinna með þessi tæpu típi. Já, einmitt. Þetta er svona millinir dæmi, sko. Maður vill vera svolítið tæpur. Já. Eitthvað svona spila á, já, edge smá. En hérna, við erum Hex. Veitu, er hann komið linkins líka? Getur ég að sé itemið hann Víver? Nei, hann sleppir linkins sinu. Já, ok, veit ekki. Hann vill bara, hann kaupir þessu aggressive item. Ég held að linkins er mjög gott hérna. Verður að segja það, en kannski hugsa hann að þessi og marga leiðilega poppaði eða eitthvað, ég veit það ekki. Já, Dægir eru bara standir í basinu. Gæti fengið að sjá eitthvað bráðlega. Liðin er að mætast. Þeir eru jumpa inn hérna með OD, hann er með Hex, Trummy fyrir innvis. Þeir sjá hann, Icefog poppar 2 stönnum á hann. Þeir ná góðu dúeli á OD. Það er hjút að byrja. Poppar, en hann sendur hann afturbaka. Hann er samt að vera deginn í dúelinu. Þeir ná ekki dúelinu en drepa samt OD. Það er ekkert eitt á honum. Þeir eru að góa á eftir ykkur núna. Pantasplitið er að elta Trummy. Á meðan fallur Legion og líka Ogreinn. Þeir eru búin að setja Trummy upp í lofti. Þeir eru að surrounda hann. Það þarf að koma að hjálpa honum. Hann poppar sinna bygg á bíðinu sinu. Legion buybackar. Billy jumparinn er að stúta supportanum en næri ekkert bösta á niður. Trummy er að berjast á móti öllum minna 1. Hann fær eitthvað smá hjálp frá Legionum. Er það nóg? Það er spurning. Á meðan er Bigli og Billy að fæta hinum meginn. PL jumparinn, þeir eru að ná Trummy niður, þeir vantar aðeins meira, Swagmandur er inni, þeir ná alvöru PL-num,
þeir eru að gera mjög mikið damage á hann, að fara að ná hann niður, hann ekki með sitt tæninga neitt, hann þarf að fá lifesteal. Konsekvensur að leima hann nær pílinum, Pandan deyr, annað duel, þeir ná 4 niður, kostar hann 1 buyback og dauða á Trummy, en þeir ná fætinum, drepa 1 killstreak, svakmændir killsprið. Þessi fæt bara að halda endalaust áfram, þetta rosalegt. Þessi teamfight lækkaði Gold Advantage helming. Já, er það? Já, svona cirka bát. Þeir eru í 11 hvað núna, þeir fá 4.000 gull úr sem fæt. Þeir voru svona 17-18 k yfir, svona rétt á þann. Ok, þannig að góður teamfight fyrir Dire í rauninni, spurning, það eru öll buyback uppi, þannig að það er ólíklegt að fá einhverja byggingar fyrir þetta, en enga síður bara Legion er komin í 270 damage og þú sér þannig sem teamfight, þú veist, hún á ekkert vandamál með að standa í pélinum í late game. Sko, Legionin getur bara tekið Rósin ef hann veit að hann er búinn að spóna. Já, hann leipir beintin í Rós. Sem hann veit, hún getur réttilega ekkert mál fyrir hann bara getur sólað hann Rós líklega. Já, hún getur hann með einu munnbita, sko. Billy er að splitpussa með hann, hann hleypir núna aftur á allar hjálpavinni sinum. Ogre er spónar, hann líklega típjaði til að hjálpa, en byrju, Billy típjaði bara út, ok. Þriðja edgy TP-ið. Já, ég veit ekki alveg, þú veist, Odin er eitthvað að labba inn, spurning hvort hann vita á þessu, ja, núna þarf kannski að gera eitthvað, hann er hexaður og deyr. Eins og 1300 gull fyrir og Aegis, Aghanims, þetta er ríkalegt, þetta er disaster fyrir Dire. Guð minn góður. Billy hefði ekki átt að típja það núna, hann þurfti að hjálpa Legioninu með Rósin. Saman hefði líklega getað tekið Odin sem var bara einn þannig að lappin í pittin. Já, klálega, þegar hefði Voidin lappað inn og hjálpað henni að klára Rósin. Staðan hefði verið mun öðruvísi. Þetta er leiðilegt að sjá fyrir Dire. Þetta er, maður getur tárast við að horfa á þetta. Sko, og þeir voru í bara frábæri stöðu í rauninni, hefðu fengið hana fullt af drasli, hefðu fengið Legion Aghanims, Legion Refresher, Aegis drasl. Já, og þeir eru nánast búinir að vinna upp tapið. Já, en í staðinn, þá eru þeir reytjað núna 5 uppi með Aegis og ekkert Legion buyback. Þeir eru bara að fara að taka rags. Þeir getur enda leikinn mögulega. Þeir getur enda leikinn. 70 sekundur, nú þurfa Dire að kaupa tíma fyrir Legion. Þeir poppa splittinu. Odin jumpar inn, næra hexa Void sem á buyback, þannig að hann nota það. Bigli nota BKB sitt og allt, en deyr. Nú eru 3 á móti 5 með Aegis og þetta lítur mjög illa út. Spurning hvort þeir geti farið bara í þrónið. Billy hoppar inn með BKB-inu sinni, en þeir bara delta splitta, dodsa dótið hans. Billy hoppar út. Þeir vita að það er ekkert buyback á Legionunum, það er 38, en þeir fara ekki í þrónið. Þeir ákveða að fara í raxist frekar. Safe bet, en spurning hvort þeir hefðu bara getað klára leikinn. 30 sekundir í Billy. Þeir eru að fara að fá sens á því að fighta aftur. Það er hex á Razorinn. Hann er að fara að af hverju er þetta svona langt hex, þetta er 2 hex auðvitað. Núna er hann með BKB, þannig að hann getur notað eitthvað. Hann refreshar BKB sitt en á buyback og nú er konsekvens að respawna. Þeir gætu að chance í hann að fight. Þeir þurfa að dueli, þeir þurfa alla vinna saman. Það er ennþá slatt eftir þessum Aegis og Radiant er að fara í mega creeps, þeir þóra ekki að fara í þrónið. Það kemur hex á Billy, hann er búinn að nota bikeback, hann er dauður í 120, núna þarf Trummy og konsekvens að gera þetta sjálfur. Þeir duela Odin sem er með Aegis, ná að poppa Aegisinum, konsekvens sem er hálft líf, hann þarf að fighta hann er að droppa, hann deyr aftur, Trummy er á afturfótunum, hann er að hlaupa í burtu, þeir ná honum. Icefog er einn eftir og þeir kóla GG, sorglegt, virkilega sorglegur leikur fyrir Moisla fanclub. Ég ætla að fara að kveikja ljósin hérna svo fyrst við erum bara aftur. Þetta er farið að vera náttúrulega partí hérna. Allavega, GG, góður leikur. Bæði liðin virkilega vel spilað hjá báðum liðunum. En já, hvað segirðu við þessu, Bergur? Bara, ég get ekki ímyndað mér hvernig þeim líður núna. Nei. Þetta er ógeðslega sárt. Mjög sárt, sko. Ég nánast táraðist við að sjá hennar Rose Pit. Ég bara, þú veist, að vera komin í þessa stöðu sem
rauninni komin í róspit og þetta er því réttilega gott play Akkurat. að fara inn í róspitin og reyna að sóla hann. Hún Já, var já. alveg að fara að ná hann. Hún var með damage output í þetta. Já, hún þurfti bara svona 5-10 sekundur í viðbót. Akkurat. Þá hefði hún sko mögulega drepið út í hinn Já. ef hún hefði séð hann. Í rauninni bara einn ward eða eitthvað, þú veist. Já, já. Billy að skáta út í hinn, bara algjört svona millimetra play þannig að út í hinn getur lappað inn og hún er bara solo kill hann, fær ages, ekkert buyback og þá bara fyrir þessi snowball að rúlla. Þeir missa einn hér, einn þar, eitthvað, ná ekki clean teamfight og bara... Ég held nefnilega sko að þessi Rose Pitta fight bara hristi virkilega í liðinu á slæman máta. Þeir bara fóru bara í eitthvað algjörn mumble jumble og bara þeir bara voru ekki að búast við eitthvað svona geti gerst og að þetta var bara alltaf mikið sjokk fyrir það. Og bara situr það á afturfótinn. Það er miklu erfiðar að spila leikinn þegar þú veist, það er rosalega lítið. Þeir spiluðu í rauninu svo sínustu 5 mínútur og alveg frekar vel með við stöðuna sem voru í. Þeir voru Radiant var alltaf að fara að fáta Mitrax. Þeir hefðu getað þrónað líklega á meðan Legion var döið. Þeir ákvaða að fara í 3 rags og ná að tíma bara eftir það. Bara erfitt að fæta inn í þetta. En einhvers vegar vel spila hjá Mightas Monkeys sem að eru núna komin í finals. Og það er bara næstu dagskrá. Það er hérna Rakja Kors, Liðansbrumma sem að komin í finals nú þegar og það verður best af 3 rimma. Er eitthvað sem ég langar að segja um þennan leik? Árum við hérna. Sko bara, mér langar bara allir að þakka báðum liðunum fyrir bara virkilega góðan leik. Bara eins og við var að búast. Þvílík opnun. Já. Og bara ef ég ætti að setja eitthvað út á þennan leik þá var ég bara að hérna þessi Rose fight var bara virkilega svona grátlegur fyrir Radiantin. Já, það er. En að því að þetta voru bara algjörn stál í stál og bæði liðin áttu á þessum tímapunkti jafn mikinn sigur á að vinna. Jafn að sensa sko, algjörlega. En eftir því sem að tíminn á líður þá og fókusinn svona fyrir alltaf dvínandi eftir því sem tíminn líður þá er alltaf meiri líkur að mistiga sig. Það er bara mannlegi þátturinn sko. Og leikurinn er flóknari, svona er þetta. Og líka það sko. Bara velspilega á báðum liðum. Hérna við kannski bara ætlum að kötta í stutt break og svo komum við aftur með úrslitin í Dórabekarnum 2021. Let's do it. Yes sir.
Og við erum live. Já, velkomin aftur. Velkomin aftur. Við erum að fara að byrja þessi úrslit. Núna mega úrslitin formlega að byrja. Já, við erum komin í lobby held ég og við erum bara eftir í það starti. En hérna, já, þetta eru Midas Monkeys á móti Rakja Kors, a.k.a. Brummastak. Akkurat. Úps. Hérna, við erum búin að sjá núna þessi liði spila alveg talsvert, við tveir. Já. Hvernig heldur þau að þau svona matchi upp á móti hver öðru? Sko, miðað við hvernig Rakja og Kors voru að spila í gær, þá voru þeir rosalega mikið að synka. Mikil synergi þarna á milli, mikið synk, þannig að þeir voru virkilega að tala vel saman í gærkvöldi. Það er bara spurning hvort þeir nái að exekjúta það aftur í kvöld. Akkurat. Og ef þeir ná því, að þá eru þeir í virkilega góðri stöð til að hreppa titilinn. Já. Sko, Midas Monkeys, þeir voru sýnd virkilega góð tilþrif í dag. Já, einmitt. Hérna eru gjörsamlega búin að redeema sig frá því í gær. Þeir voru að stansi mjög vel, en þeir voru svona, fannst mér í skugganum á Rakja Kors, en þeir náðu gjörsamlega að prove me wrong í þessum leik þarna. Já, eftir leiki núna. Já, þannig að ég held að það er bara ómögulegt að segja. Þetta er bara stál í stál eins og maður segir. Og þeir gera allt sem að þeirra valdi stendur þess að hreppa titilinn, bæði liðin. Sko, svona áhugavert varðandi þessi tvö lið, sko, núna í senasta leik þá fóru Midas Monkeys út að spila svona út af eitthvað late game, þú veist, fóru í þetta early PL pick, voru með einhvern veginn OD og svona, virtist ekkert vera mikið eitthvað að pæla í eitthvað svona early pressu, og meðan að Rakja Kors hafa svolítið verið meira þar, sko. Já. Þú veist, þeir eru að pikka þessi lane winning hittur fyrir Hannes. Akkurat. Reyna að fá eitthvað svona early lead. Svolítið svipað og Moisla Fan Club reynda að gera þessum leik, en hafa kannski verið að gera það eins betur heldur en þeir. Já. Það er nefnilega pælingin hvernig þeir vilja hvernig bannstrategian þeirra er, hvort það er viljið svona reyna að banna svona overall hjá þeim eða að pikka bara eitt player póstlið sem þeir fóru lið og reyna að slakka eins og við fengum kannski að sjá í senasta leik. Já, akkurat, það sem þeir voru að reyna að banna út svolítið millinirinn hjá Midas Monkeys. En við erum komin inn í draftið. Speak of the devil, við sjáum hérna clockbann og earthspirit-bann, þannig að gæti verið að þeir vilja banna út Moisuna, slökka á Moislunni, en það er hann mikill stormsveipur. Já, heldur betur. Stormsveipur er góð leið til að lýsa honum. Það er ekkert slæm hugmynd, sko, að reyna að banna hann út, en það er spurning hvort þeir viti af öllum pikkunum hann, sko. Nú er hann með svona, þú veist, ég tala um Billy í senasta match. Moisa er svona svipar að hann er með mjög unorthodox en svona áhugavert pool, sko. Já. Hann spilar náttúrulega Klokkin og Earthspirit kannski eru frægastu heitunar hans, en svo er það, þú veist, Triant offlane sem hann spilar, sem engin annar spilar. Nei. Og Enigma sem er bara standard, en hann fer í eitthvað meteor build og gerir þetta svona sitt eigið svolítið, sko. Já. Þannig að það er spurning, sko, ef þeir alltaf fara í þetta að banna muslun út, sko, hvort að þessi menn í rauninni gerir sér grein fyrir svona hvernig hero-poolins virki, sko. Já. Af því að þeir fara að banna bara einhverja Axe og Centaur og eitthvað, þú veist, það er ekkert petur sem hann er að leita að hvort sem er. Nei. Og þetta kemur náttúrulega inn á það að þessi gæjar hafa ekkert verið að spila mikið í þessum Íslendingamótum, þannig að þeir kannski eru ekki alveg svona, þekki ekki alveg vel inn á þetta, sko. Nei, þeir eru svolítið svona að feta sín svona fyrstu skref. Já, einmitt, og standa sig mjög vel núna í fyrsta sjónu sinu. Já, þeir hafa sýnt og sanna að þeir eiga alveg heima hérna. Einmitt, komnir í úrslitinn og bara búin að sýna góða framistöðu hérna. Fæta ekki loser bracketin í Dora Cup. En já. Þeir eru að taka second pickið sitt, byrja á Lion og Íslandsreikinu var svo fyrsti sem var pikkar upp. Og Maiden aftur, ok, áhugavert. Ég ætla aðeins að, þú kannski segir eitthvað aðeins um Maiden, ég ætla að fara að slökkva á ljósunum svo við getum aðeins haft þetta meira kósín á kastdeskinu. Það er gaman að lýsa Maideninni, eins og kannski áhorfendur sá í síðasta leik að þá fengum við Maiden líka þar og
og það var uppkontvekt að horfa á hana. En við sjáum hérna líka að við fáum Templar Assassin og hún getur gert stóra dæld í öll lið ef Já. að hún fær færi til þess. Einmitt, ég er komin aftur. Velkomin aftur Bergur. Blessaður, takk. Við erum að tala um Templar. Við fengum að sjá einmitt magnaðan Templarleik í gær. Já, einmitt. Þessi Templar alveg bara hjólaði yfir hérna blessaða lið hans Icefog og Kjúla sem ég man aldrei hvað heitir. Ég þarf að vera aðeins betur með að muna hérna nöfnin á liðanum í mótinu mínu. Já, Smá beinulegt. segjum tveir. Við vinnum að því saman. Fólk það bara stikka með liðsnöfnin sín sko. Þú veist, Það er bara, ef þú ert get me out þá ætti bara að vera get me out í næsta móti líka. það er bara að koma að Dota mannanafnanemnd. Já, ég skal bjóða mig fram til að vera í henni. Hérna The Scouter, hver er það sé? Einhver í okkar gildi með þess að setja ykkur þall. Veitu hver er, þetta er Frikki, Biggi, Raggi, Brummi og, já, Moisa er Scouter, ok. Áhugavert, veit ekki alveg hvaðan það kemur en. Ætli, ég var einmitt að velta fyrir mig, hver er ástæðan að baka þetta nafn? Er þetta eitthvað inside joke eða? Eitthvað mím, eitthvað, ég veit ekki, Moisan, next level, eitthvað mím að yfir sig, ég veit það ekki alveg. Maður er svona feel like boomer sko, maður er eitthvað, kemur alveg að fjöldum. Já, það er forveitilegt. Þetta sé, já, ekki, þetta er nú alltaf hérna Dragon Ball reference. Ég fáum að komast að því fyrir það síður. Já, já. En já, þetta er náttúrulega early TA-pick. Ég sé hérna að Radiant er að banna, sér það einhver trend frá Radiant bönnunum? Offlinar og Vífurinn. Og Vífurinn og Brúinn. Já, bara, mér finnst þessi bönn make a sense hjá báðum, sko. Já, þeir hafa greinilega verið að horfa á síðasta leik. Já, þú veist, Dær eru að banna út midcity sem geta verið erfiðar fyrir Templar og Radiant er að banna út bara svona almennar offline hitur og support hitur sem að hinn eru búin að sína að þeir kunni vel á. Já. Þannig að Bloodsugar Ég er að taka eftir að við erum að fá virkilega marga kunningja. Já, Þetta er allt hitu sem við sáum í gær. einmitt. Akkurat, Gutsinn spilaði Snapfire. einmitt. Erum við búin að sjá Sun King hinga til? Við sáum hann í gær, það ekki? Jú, það er rétt. Það var Consequence og Sun King. Já. Heldur betur. Og Bloodsugar líka. Frikki spilaði hann Já, mjög já. vel í gær. Þetta er allt hitu sem að við sáum í gær, þannig að Einmitt. er nú mismunandi liðum. Já, þetta er Dóra Bikars metaðið, komið hérna í full force. Fólk er farið að fatta hvað virkar vel í þessu competitive environment, Já. þessu keppnisumhverfi, já, einmitt. Já. En já, við sjáum fjóra heitirinn á mætismaki, þú taka Snappin, Ömmuna og Sun King og eru þá komnir með svona ágætlega sterkt teamfight presence. Góðar heitir til að spila í kringum hérna Templarinn. Og Radiant svarar með Pugnu. Trendið heldur áfram, Pugnan var í gær. Já, vissulega. En hvernig líst þér á þessi picks so far, Óli? Nokkuð vel. Ég var nefnilega alltaf fyrir mér hvort að Radiant var ekki að vanta einhver tank í liðið. Já, Einhver sem er góður í að absorba damage. ég tek nefnilega eftir að sko, þeir eru með mun minni hero models á Radiant heldur en á Dire. Já, það. Já, það eru mun starri heitunar á skjánum. Já. Og ég veit ekki hvort það segja eitthvað hvað er að fara að gerast í leiknum, en það lúkka allavega svona frekar weak á blaðið, sko. Þeir horfið bara yfir þær Radiant heitunar. Já, já. Með risa hundarna sem amman er hana og sandkongurinn er náttúrulega risa sportryggi. Það er nefnilega pæling hvort að Radiant var að pikka einhverja strength hetju. Eða, Já, það er pæling. En þetta var nú bara smá joke. En svona á alvarlegum nótunum þá eru Dire að banna út mid-tinkerinn áhugavert. last og pick tight. Já. Veit ekki alveg, ég held að þetta sé Brummi á Pugnu. Last ban minna ég tight. Já. Ég held það, sko. Við sáum náttúrulega hérna Gummi Jó spila þessu Pugnu fyrir mótinu. Sem að var ég held að við höfum ekki speklað þann leik en ég sá hann á streaminu í gær. Hann Já. spilaði á einhverju verul. Og við fáum last pick Puck. Já.
Puckin sem var öðvöldlega býtun við. Ég skil ekki neitt í þessu puckbyggi. Hann fer midvæntanlega og templar safelinn eða eitthvað. Já, alltaf ekki. Puckin er líklega svari puggunni sem að getur ekki, já, hann getur ekki live-drainað Puckin mjög auðvitað. Nei. Þannig að það er einhvers konar kannski svar við því. Já, pæling hvort að Radiant sé að fara að peka sína mid-hitju núna. Já, ég held nefnilega að þeir séu að fara að pikka offlaner. Já, það. Það er mín spá. Ég held þessi pugna sér mitt og það er ekki, hún er ekki Moisa þetta en þetta er Moisa þetta. Það er offlane Phoenixin, last pick frá Ragga og Kors er Moisla Phoenix, Papa Brummi á pugnu, alveg Keisla Blótsíker eins og hann spilaði fyrir mótinu, Raggi á sinni flottu Maiden, Humble Dog Biggs á ljóninu og á móti þeim eru Ignir Jakiro, Sexy Skari, Templarsásin, Sun King. Ég veit ekki hvað ég er að kynna liðin í draftingvísinu en ok, höfum það bara. Windseer tekur Sun Kingin, Polar Bear á fjörka Snapfire og Decide er Puck. Ok, en það sem er áhvert hér er að þeir gefa ekki Decide sem ég fær loksins að sjá nafnið hans Templarinn og hann var svo sem var að rúlla yfir leikinn hérna í gær á Templar. Já. En hann er núna að spila Puck. Hann er núna að spila Puck. Það er ákveðið að setja Skara á Templarinn. Safelinn Templar, já. Það er alltaf mín spá. Ég sé ekki fyrir mér að það sé neinn önnur heiti að farma Safelinn nema bara Templar. Já, þannig það er ekkert úr mörg að velja allavega en hérna en hver ætli sé að fara að supporta með Templarinnum? Það er líklega Sekiro og Templar Safelinn. Já. Þetta eru ável pick, hérna við viljum nota henni í fyrsta leiki núna. Þetta eru finals í Dora Cup, þess að 3 viðuregn. Raggi og Kors á móti Midas Monkeys, keppa upp á titilinn Dora bikarsmeistarar. Rosalega puckleikur hérna, senast hjá Decide. Virkilega fallegu puckleikur. Hann ætlar að reyna að skelka liðið bara frá byrjun. Óvinna liðið þar að segja. Andstæðingana. Og hann dekst deiliðið. En já, þetta eru 2 line-up sem eru með mikið af firepower í early mid-game. Mikið af spell, mikið teamfight optionar. Papa Brummi er kominn á puggunu. Og hann fyrir mid. Þetta er skemmtilegt pick, aggressive pick. Ætlaði að sé einhver svona undir subliminal message á bakvið þetta tip. Það er alltaf svoleiðis með Moisun okkar. Hann er að reyna að komast undir skinni hjá óvinnum sínum. Hann er ekki mjútaður, held ég. Það sést ekki hverju er mjútaður. Það er kannski að fara í main menu og unmjúta hann, en við skulum ekki gera það núna því að það er ekkert að gerast. Það er alltaf lagi. Ég held að hann sé ekki mjútaður samt. Var hann ekki að skrifa hvað í chat á hann eða? Scout vibes. Kannski er hann mjútaður. Sko ef þú fer í main menu og hægri klikkar á hann. Mostly, nei, þannig já. Nei, já, hana, já. Jæja, Mostly, þú fær óskstinni uppfyllt, þú ert ekki mjútaður lengur, þú getur spammað allir chat wheel sem þú vilt. Auðvitað áttu ekki að vera að horfa á streaminn, þannig ég veit ekki hvað ég er að segja þetta við þig hér. Kannski bara í replayinu eða eitthvað sem ég veit að þú vilt horfa á. Hann er að fara að vera góður strákur. Já. En það eru að delay ekkert, engin hætt á einu svindli. En Runes, það er engin fight þar, þeir bara treyta 2 og 2 syns mér. Mostly hleypur í toprunnið og pekar það upp, engin vandamál þar. En já, bæði liðin svo til að læta á svona late game carry hetjum. Pekar Bloodsíkar og Templar sem eru bæði svona hetjur sem fara alveg inn í late game en það er engin PL, engin Medusa, ekkert svoleiðis dæmi. Becky, já, Moisa mín. Hvað viltu? Já, ég unmjútaði þig. Fallega gert af Helga Observer að tala fyrir mína hönd þar sem ég hef ekki plattform til að tala. Ég er reyndar á stream að tala en hef ekki aðgang á in-game lobby. Gefur mér þarna ákveðin plattform. En laning fyrst byrjar. Biggs hendur í eitt heitara stönn hérna á topplinni. Raggi er búinn að vera hrassar út í það bot en hann er með nóg af regioni, nóg af nesti með sér á linnið. Þeir ætla bara að vera mjög aggressífir. Þeir vilja bara shutta það down eins fljótt og hægt er. Keira á Skara hérna, vilja bara íta hann út úr þessum leik sem fyrst. Og
nú kemur sér gott að vera með þetta dot damage á móti skildinum. Ágætt lane matchup örugglega Phoenix á móti Templar, þó ég hef eiginlega aldrei séð það áður. Papa Brummi er bara að standa sig vel inn á miðjunni en kann vel á pukkunni og er mjög skeri spilari í höfuð. Er að fara að reyna að endurtaka leikinn eins og hann gerði fyrir mótinu að reyna að fá eitthvað early lead, vinna laneið sitt vonandi, spila aktiv á mappinu, fá eitthvað lead fyrir liðið sitt og transitiona inn í eitthvað push. Allt gott að blessa með það. Og það er first blood í úrslitunum. Það er Ranger sem að nær Polar Bear. Drepur ömmuna, litla meyjan. Tekur hann á slátræðinni fyrir fyrsta blóðið. Það lítur að vera góður fréttir fyrir Raka og Kors. Það er ekki sjálfur færð fyrir slútið. Heldur betur. En fáum að hins vegar að sjá svar frá Dyer. En eitthvað action er að búa að þeir vilja Raka. Já, þeir voru fljótur að svara fyrir sig. Ná honum og stönna Frikka. Stoppa hann frá því að elda niður Sun Kinginn. Nær ekki að cancela salvun hans. Á meðan virðist Brummi ennþá vera að incha út smá lít á miðjunni á móti Puck. Bara dæmum út frá last-hittunum að það verðist þetta að vera allt voðalega jafnt á milli. Já. Brummi er með aðeins edge yfir puckinum. Skrýtnasta leinið er sko þetta topplinn, það sem enginn er búinn að vera að sé þess. Það eru 8 að sé þess á hvorum korunum. Já. Þeir eru að góa núna Templarinn, byrja bara að tippa hana. Nei, reyna að high-five-a. Engin high-five motiona. Nei, hann nær killinu, fínt aggressive play. Frikki að dæfa Polar Bear bot, nær ömmunni. Já. Drepur hana, annað skipti á meðan að Windsayer er bara í creepauðinu. Brummi poppar glyffin á mill að verja reynskripið sitt. Nær þá til næja á það. Mjög miklir svona next, svona high level mid taktar hérna hjá okkar manni. Papa á mid. Og hann er kominn alveg hann er ekki svo mikið lít en ok, er samt svona ná að púlja puckina hans. Já. Þannig að þetta núk hjá pugnin er alveg devastating svona allavega early game, hann getur tekið mörg creep í einu. Já, sannarlega, auðvitað að pusha leinu og pressa turnin. Templarinn loksins kom með leinið undir turnin sinn. Fær þá einhver CS á þessu sultra leini en býtu það jumpa botinn á Ragga og það rasa Frikka mjög mikið niður. Spurning hvort það sé með eitthvað reach en hann er ekki með neitt, hann þarf vantilega að fá Bloodshaken er rétt slæpur. Elsku Ragga til að koma með eitthvað fyrir sig, eitthvað nesti fyrir leinið. Hannes bommar inn einhverjum voicelines þeir ætla að dæfa Ragga því vita hann einhver nýspónar en það er ekkert stönn á öskinum, hann poppar silence á hann. Þeir getur elda núna, það er engin spell í boði hjá Ragga. Hann er ekki með mana til þess að poppa upp Sandstormi. Nei, gott chase, gerir mikið damage en ná ekki að secura killið. Og meðan top Templar er búinn að komast yfir músluna í CS-inu. Þannig að hún er svona að finna sér einhverja leið aftur inn í leikinn sem er góður fréttir fyrir hana. Hann er sem búinn að pusha puckinum alveg undir. Þetta var magnað. Geggjað kombo hérna, hann nýtti sér visunið til að busta puckinn mjög mikið niður. Þetta var ekki alveg eins magnað ég bjóst myndi vera en engu að síður stórt harass hjá Brumma. Tekur stakk í smólkampana svo er svolítið farin að bullja hann hérna. Er að dæfa turnin með þess að næra að poppa núkin á hann. Hannes, hann er alveg að droppa en puckinn þorir ekki að fara inn, hann á ekki lifetime, hann hefði mögulega getað drepið hann. Já. Spyrir hann hvort það verið smart, ok, það er go in on top, það er verið að bullja Templarinn á Moise dive, nei, hann bara sunrar hann, læti það næja. Ákvað ekkert að elta neitt með sunrayinu. Nei, vill bara vera kjur, greinilega. En já, nú er Hannes farin að virkilega taka forskotið á mitt, hann er komin í 44 lastið, tók reyndar slatta af neutral CS. Já, en ef við bara dæmum út frá það sem að puckinu með það, þá er alveg klárlegt að
að Brummi sé með þetta lít Já, á milli Flott mitt-hitjana. en það verður góð að elsku Ragnarok bot aftur hann fellur því miður. Fær tipp frá ömmunni núna. Það er verið að svara fyrir sig á þessu botlinni. Ítla að fara með góðan mann. Hann Brummi með heistrún í botl og er eitthvað að kýtla puckinn mitt. Hann er búinn að nota faceitið sitt. Hann poppar heistrúninu, fer að botla sig. Puckinn orbar út á ekkert eftir basically. Þarf að fara í base bara líklega og Hannes er búinn að vinna þetta region voru á middinu. Sendir puckinn heim. Puckinn er að gera frikka fullan movement speedin á bot sem er mjög kvimleitt fyrir offlinið á dagir. Og meðan að Biggi bara áreita templarinn inn í Woods er að reyna að stela ykkur CS. Þetta er ótrúlega pirrandi playstyle fyrir Karriin sem er bara að reyna að fá okkur jungle CS. Musli er topp að reyna að fá ult í sitt. Ignir er hérna hinum meginn, Dreikinn að berjast við fuglinn. En það er spurning hvernig fyrsta gangið kemur sko. Hannes er ennþá bara midd að reyna að búlja puckinn. Byrjar að dreina hann en það dugir ekki vel. Ég held að þetta sé svolítið svona, hann er ekkert að, þú veist, puckinn er alveg frá, hann er ekkert að shut hann eitthvað mikið meira niður heldur en hann er búinn að gera núna. Nei. En það er góð bot, þeir byrja að lemja Bloodseekerinn en ná ekki að klára hann. Moisa mætir inn, hann er með egg, hann poppar egginu, geggjað damage hérna, Polarbear er að fara að deyja. Vindseyer er á hlaupum út en Frikki með fullan movement speed, þetta var ekki að fara að gerast. Þetta var allt of mikið fyrir dagir. Geggjað gang frá Muslu. Nær þannig að 2 killum fyrir Karriinsen. Og já, þessi Bloodseeker er að fara að eiga góðan leik. Hannes er að fæta puckinn á rúninu. Það spawnar ekki hjá þeim og puckinn er líklegast að fara að ná þessu bot region eða hvað. Hann er ekki með boots, sýnist mér. Hann er með tónt bottle samt. Tótt bottle, en Moisa er mættur. Spurning, hann orbar aftur, kemst frá hættunni. Hann er svona halda sér inn í leiknum nokkunu en puckinn. En já, Hannes er að eiga mjög dominant leik á mitt puckinu sinni. Já. Hvað var að posturinn að bot? Frikki bara fann að lemja neutral creeps. Já. Þetta er bara svona komið í eitthvað, hvað að segja, roulette state. Já. Það er engin, Hannes er að hlaupa á bot núna og þeir típja Phoenix niður. Það er góð á Vindseyer, hann poppar alltaf einu sinni en næri ekki að poppa í Silenceið, stoppar hann af í því. Moisa er mættur, hann ætlar að elta Polarbear, Prince. Frikki er alltaf líka, hann er búinn með stönnið sitt, hann poppar mínus armorið, spurning hvort að turnin sé nóg til að droppa Bloodseekerinn. Þeir eru ekki með neitt stönn hérna. Þetta er svolítið aggressíft hjá Radiant. Hannes er mættur og puckinn líka, þeir getur náð Ragga en það Raggi fellur á távernum, tankar hann aðeins svo lengi. Og eftir situr Bloodseekerinn inn í junglinu, nei hérna inn í útsunum. Já, smá afkaruleg staða, hann er kólaður. Hann rétt fellur. Komst ekki undan. Þetta var of mikið dæf. Þetta var mjög aggressíft hjá hérna Radiant klálega að þetta beita á í rassinn. Aðeins ódjúpt þannig að þeir voru ekki með neinn stönd til að connecta, til að elta niður ömmuna og voru komin inn í eitthvað rugl undir turninu bara. Maður má ekki alveg missa sig í gleðinni sko. Hún á til með að verða manni að halla í óhóluðmagni, það er klálega málið. En hérna sjáum við DD og puckinn er alveg átt mana eins og það er. Spurning hvort hann sé hann á að poppa einhverju. Poppar DD-inu en þarf bara að hlaupa í burtu með skotað með lappana. Hannes er að pussa mitturninu með hann, nær. Blastið-inu, vel spilað. Já, sorry Óli minn. En ég ætlaði bara að segja sama þú. Já, það er fætinn að bot. Moisa er ekki með egg, hann á ekki mana. Klötsfingar á ömmuna. Biggi tekur ömmuna út. Vel gert hjá Bigga. Moisa tippar Polarbearinn tilbaka, hann er ekki að besta leikinn. En það er óþolandi að spila á móti þessu tippdóti sko. En ég meina, þú veist, ef þú tekur þátt í þessu þá verður ekki að geta tekið á móti þessu líka. Fólk gerir svona fólk notar tipsin aggressíft þar að segja og ironíst. Já,
En svo er náttúrulega bara besta leiðin til díla þetta er að mjúta mósina eins og ég hafa búinn að gera. Dire's bottom tower is under attack. Það er Virðist eitthvað Dreamcoil. pökkult í hérna. Já. Frikki Klandri. Þetta er frá náunum. Já, Já, þetta er einn dauður blóðsíkar. Já, heldur betur. Já. Hvað, erum við hér, Raggi deyr, já, ok, leðilegt. En já, ég var til að sjá það, Hannes byrja aðeins að taka þetta í leiknum. Við erum ekki búin að sjá mikið úr honum, með nokkuð. Nei, hann er bara eiginlega búinn að vera að farma eins og sést á nattvorðinu. Hann er langt dýrasta hitsin eins og er af ástæði. En er ekki Pugna svolítið heitið sem þú þarft að nýta þetta early spike? Jú, líka það. Og hérna, við mættum alveg endilega sjá meira af því. Going at top. Skari er komin inn í turnin. Hann er sem mættur og hann fær bara rosa núk, fær Sunrain og Lifetrain frá sér og hann á ekki séns í þetta. Þessi Templar, hún er eiga rosalega erfiðan leik. Já, hún er ekki alveg að skína sínu skærasta hérna. Nei, En það er hún búin að vera svolítið mikið einsömmul á ferð. mitt. Sem væri venjulega gott sko, fá tímum bara til að farma en þú veist, það virðist vera bara of auðvelt að drepa hana. Já. Pæling hvort hún þurfi bara að færa sig í vúts núna. Já, skjöldurinn gerir ekki mikið fyrir hann á þessu stíði leiksins. Ég er bara mitt að fara eitthvað. Og það er eitthvað mæting bot, hann vil stoppa prinsinn frá því að fá turnin, prinsinn hoppar út en þetta er alveg nóg mikil damage, Moisa mætir líka. Já. Þeir drepa hann og ná væntanlega að næða turninum, Vincey er þarna líka, hann er komin blinkið sitt þannig að hann kemst holdur úr þessum aðstæðum en annað kill fyrir Hannes og Hannes og Moisu. Ættu að geta dýnæja turninum eins og þú segir, hverju stundu. Nú er komið blink á Sandking, þannig að spurning hvort þeir vilji fara að reyna að peka eitthvað fight. Hann er rétt í meðal 3 stun og Epicenter. Það er enginn að sína sér á leinu eins og að Raggitina er bara á turninum og þeir bakka út. Þeir smóka út, jumpa inn aggressively, reyna að fá eitthvað en það er ekkert á bóðstólum hérna. Þeir finna þetta á sér, Radiant menn og koma sér úr afstæðum. Gott spjörgráð þar. En já, hvað sér í spilunum svona næstu mínútuna? Er þetta að fara að vera teamfight eða bara farm? Sko, eins og stað núna, við erum með 11 kill og 8 kill og þessi tími að hérna ég persónulega vil sjá meira af teamfightum en ég skil vel frá þeirra sjónarhorni að þeir myndu kannski bara vilja aðeins að slaka á og safna itemunum sínum og reyna að fresta teamfightum eins mikið og hægt er þangað til þeir fá þau itema sem þeir vilja fá í þessum leik. Já, bæði lið þá. Já, bæði liðin. Já, ég held að það væri gott nú hjá Radiant að pusha aðeins advantageinu. Þeir eru með þessa Pugnu, hún er virkilega sterk núna. Hvort liðið myndirðu, hvort liðið heldur að það eigi meiri sens í late game ef þeir komast í late game? Sko, það er alveg virkilega góð spurning. Ég held að það sé ekkert svo skýrt nefnilega. Templarinn svona, ég held að hún, það er góð á Brumma, þeir sjá hann poppa Epicenterinu, hann er healthy. Þeir ná niður SK-num en það er verið að ráðast á Brumma, hann er að salva sig upp. Nei, það er poppað, hann fær heal frá Moisunni, fær fullan vond frá hann, vel spilað með hérna healing wandinn. Holy Locket, Frikki heldur mun á nærinni þrátt fyrir gott stun frá Jakiro og mjög gott turn á það, vel spilað með Locketi frá Dr. Moisa. Já. Þetta er svona typical Moisa play sem við erum að leita eftir þegar við förum í leik með honum. Hann sé að gera eitthvað svona skrítin plays, borga sig þarna. Nýtt afbreiða Moisli gambit. Já, og hérna sá við Hex á puckinn og ná að connecta silence. Eru þið með eitthvað meira? Það er ekkert rupture í boði nýja finger, þannig að hann ætti að vera hólpinn. Og liðsfélaginn hans víðsfjari. Já, komast út, það geggja 2 manna stendin á bot. Hann er sér að droppa aðeins, hann góða bara á Askinn, næstu að drepa hann. En
Skari er mættur með Desolator og þeir náðu törni svo þeir mæta 5 inn á bot og drepa Ragga og Brumma. Gott kill á Brumma sérstaklega og þetta er double kill fyrir Puckin sem er búinn að vera að leita sér að leið aftur inn í leik og þetta gæti bara allir þetta sé leiðin hans inn í leikin aftur. Mögulega. Ef hann púlar eitthvað svona aftur að þá er það greinilega að virka að koma til þess að vera. Hann er 3. í networth núna, rétt svo á eftir 800 gull á eftir Bloodseeker. Þetta er ekkert óyfirstíganleg fórusta hjá Radiant. Langt í frá. Og þeir byrja að lemja midturnin. Frikki kemur inn og sónar út alla með silencinu. Byrjar að klíra creepawayð. Spurning hvort þeir vilja reyna að punisha með eitthvað. Hann er sér fyrir aftan, hann byrjar að dreina hann. Og Dire menn treysta sér ekkert í þennan fight eins og er. Það bara að fara aðeins og taka rólega og lemja ykkur creeps, push it creep út á svellunum. Já. Og þeir smóka. Já, þeir smóka, 3 saman. Það er ekkert egg með þeim. Og Raggi fær ekki að vera með í smókinu heldur. Þetta er bara Biggi, Frikki og Brummi. En þeir eru út úr vision hjá Dire. Gætu náðu ykkur góða jumpi hérna. Ef að Puckin sýnir sig. Þeir þurfa að fá hex frá lineinu. Man þarf vel að jumpa inn og leita Puckin. Og hoppar inn í Woods. Hann finnur eitthvað á sér. Treystir sér ekki til að sýna sig á lineinu. Biggi jumpar tíðan. Þetta er mögulega betra kill. Þeir senda alltaf á hann og ná hann í stun kombónu. Frikki bara leipur ón á það sem Puckin var að típja og sónar hann út. Hann robsar á Puckin. Puckin er í klandri. Hann er ekki með blink. Hann á orb hins vegar. Biggi góður inn. Nær ekki hexinu. Nær hins vegar stunni og fingar og hann drepur Puckin. Gekkja spil hjá Bigga þá hann falli falli fyrir það en byrju Raggi fer inn öldar en deyr samt. Brummi nær Pólvi Prince. Vindsegir poppar öldsunni er að deyja úr wardinum. Hann er mjög low. Hann getur ekki stunni út. Brummi nær honum. Þeir drepa 4, 5. Team wipe. Þetta var clean sweep. Svona sem í næstu því. Já. Biggi deyr hana. Ég held að þú þurfa að taka við þessu play by player. Það er að vera smá loftlaus. Sko málið er það að miðað við það sem við sáum í gær frá Templar að þá eru að fá algjör Templar hatur núna. Templar er ekki búin að fá neitt svigrúm. Já, það er alveg rétt. Já, þetta er allt annað leikur heldur en við sáum henni í gær. Já, og það verður bara að ráðast núna næstu mínútum hvort að Templarinn sé að fara að ná að halda við, að keep up. Hún er 0-3-2, ég meina þetta er alls ekki staða sem við vilt vera í. Nei, alls ekki, og sérstaklega ekki sem Templar. Hvernig er staðan á itemunum hjá Templar til þess að byrja með? Já, allavega það er komin Deso. Það er annað Robsur á hana, Frikki finnur hana. Pappa Bigga B einu sinni en hún fer bara innvist. Það er engin liðsmenn hérna frá Frikka til að hjálpa honum. Ekkert reveal. Hann næra að býða þetta af sér. Ward action hérna, tekur út sentry wardin, móðisar að mitt, þann push út. En já, Puckin bara hérna pusha út leinunum aðeins. Óttarinn komið að Brumma. Það er pæling hvort það sé eitthvað smoke stemning, allir eru samankomnir. Fyrir utan, já, eins og, já, akkurat, smókin kom inn. Þeir vilja greinilega halda áfram sínu momentum. Algjörlega. Þeir eru ekki að finna þetta eins og ég er. Puckin inn á bot, eitthvað splittpussu bara. Cirka 15 sekundur eftir á smókinum. Og hann týpir út. Ekkert jump hérna. Nei, mér sýnist að þeir eru víðsfjarri. Ekkert var út úr þessu að sinni. Biggi er ready á triggerfinger, setja góðan ward upp, high ground sem sér inn í triangle. Þeir eru allir mættir hérna, Biggi jumpar inn, það er jump á Brumma tilbaka en hann nær hexi, geggja hex frá Bigga. Þeir ná niður SG-num, góð byrjun á þessum fight.
Puck silencer Moisuna en þeir finna bara Kiro brenna niður með lifetrainu. Oliver Prince er á hlaupum í burt, Frikki er á hlaupin, hann er með BOB, er að finna prinsinn, hann er hérna félandi sig út, hann er að típja út, hann nær út. Þetta var, allar hitjunni voru onni á honum með samt slappan. Já, vel spilað. Ég verði bara að gefa kudos á hérna ömmuna. Mitt. Það sloppuð þetta. En þetta shutdown á Sun King, það var risastórt. Já, geggja hex hjá Bigga. Að ná að slökka á epicenterinu. Betur. Það er keyrsla hjá þeim í Radiant. Þeir eru bara mættir í turnin. Og já, Biggi er eitthvað elda Puck hérna bot. Finnur hann en hann er ekkert að díla á, hann sem er ekkert að fara að drepa neitt. En hann er alltaf að íta hann út. Hann hefði ekkert að setja ward on á, ég veit ekki, kannski var hann ekki með ward á sér. Já, svona. Því hann var ekkert með fingur heldur, þannig að það er hann sem fór að gera eitthvað í rauninni. Skari er topp, er bara félansinn í trjánum. Lítil ástæða. Þarf bara desperately að komast þetta bygg og bjöll og geta gert eitthvað. Já. Puck er alveg að detta í blinkakræðin sinn. Ég er búinn að fara í frekar greedy build. Fær í hérna Travels og Witchblade áður en hann fær blink eða hjúlsæði nokkuð. Bara var lill spil core Puck. En já, Frikki er með bygg og bjöll sitt, honum gengur mjög vel í þessum leik. Það ætla að taka hann af turniður, já, þeir ná að fara létt með hann. Ekkert mál, Jón Pál. Maður spurning hvort við fáum að sjá Rose bráðum. Það er engin Rose komin ennþá. Einmitt. Templar var í ideal heitið til að drepa Rose þessum leik en hún er ekki alveg að eiga einhvern svona það góðan leik að hann getur bara hjólað inn í hann. Akkurat. Hann virðist alltaf að kaupa bara blinka næst. Ég velti fyrir mig hvort hann láti verða af því eða hvort hann kaupi þetta BKB. Ég sé ekki alveg fyrir mér að hann gera mikið sem tíma án þess. En það er jump hérna frá Puck. Frikki Puck BKB-inu sinu. Þeir ná Bigga en Frikki bara tankar í gegnum þetta allt saman. Setur Rupturið á Windseer sem er döstaður en Frikki vill komast út. Hann vill ekki taka þátt í þessum fight lengur. Það er ekkert coil í boði. Biggi bæbakkar. Moisla er að droppa hérna. Hann á egg. Hann setur eggið niður. Geggjað törn hérna. Amman er að lemja eggið. Þeir ná að poppa því en hvað kostar það? Þeir deyja 3. Það með talin Puckin og Templar. Moisla fórnar sér svo liðans geti flogið. Windseer einn eftir og hann er dauður. Triple kill fyrir Frikka. Þetta var algjörlega worth it fyrir Radiant. Þetta BKB hjá Bloodseeker, það kom ná virkilega góðan stað. Gjörsamlega counteraði últið hjá ömmunni. Já, virkilega. Og bara SK coilið allt draslið. Og við sjáum það að þeir eiga mjög lítið spell sanna eftir. Þeir fara actually í að reyna að drepa eggi. Hlaupa allir inn í sögpointið og þá bara kemur stun frá Lion, núk frá Pugninni og Bloodseeker bara hleypur eins og brjálæðingur og klínar upp fætinn. Geggjaður fight fyrir Radiant og Frikki er bara í svona frekar góðri stöðu til að rúlla yfir þennan leik á Bloodseeker. Sannarlega, þeir eru jafnvel í kjöra aðstæðan til að geta tekið Rose-inn. Það er spurning hvort þessi Rose fight fara í gang núna bráðum. Biggi fær botlið frá Brumma hérna, pikkar upp Invi sem geti komið hann með góðum notum. Hannes hleypur að dansa hennan. Þeir taka Rose-inn. Frikki hleypur inn í Rose, hann ætla bara einn í þetta. Musli er fyrir utan og kastar inn Fire Spirits. Þeir er búin að hjálpa einu sinum, setja mögulega heal á hann. En við sjáum þetta aftur. Saman og í leiknum í gær þá er Frikki einu svona physical hitin hérna. Þannig að hann þarf svolítið að sjá þetta einn. En þegar mæta Smokies grunar eitthvað. Þeir eru með ansi gott Rose fight. Finna Ragga sem tankar fyrsta stunni. Það kemur stund á Windseer, hann nær ekki að setja allt þessi út. Þeir bara áður en að vera með 1 stun. Skari poppa BKB einu sinni, hleypir í burtu frá Hannes hleypir í burtu frá honum. Brummi setur degrip á Meitar sem fellur samt, kemur buyback frá SK. Frikki er að fara on to town á óvinliðinu. Hann er svona smá low, Geitar poppaði niður. Hann er bara að turna og fæta. Musli kemur með sunrayið. Biggi er búinn að hexa hérna SK-in sem var að buybacka. Er hann að fara að falla aftur. Það var mjög slæmt fyrir hann. Hann deyr aftur, allir lifandi hjá
Ragnar Kors, Raggi sjálfur bæbeka reyndar en það lítill fórnarkostnaður fyrir að taka hann teamfight og fá Rose í kaupæti. Mjög lítill, minna þeir náðu að þurrka út allt liðið, þar að segja Dyer, en Dyer náðu að taka Kristján Meitin og bæbakkar og þeir ná Rósinum. Þannig að þetta eiginlega bara... Við erum að ströggla aðeins með að klára hann Rose en það Bloodseeker ekki með sérstaklega góð Rose killing hetja en hann fær hjálp frá liðinu sínu og nær þessu endanum. Og nú þetta orðin þessi skeri Bloodseeker með Aegis, BKB, alveg við komum með að Bissabur í rauninni. Og fær healið frá brumanum. Já, við erum með Regen Rune, heilir hann bara fullt, gefur hann fullt mana, mjög gott efficiency play hérna. Eins og ég segi, hérna, þeir eru bara virkilega góðir í að synergía saman. Samvirknin hjá þeim bara óaðfinnanleg. Já, mjög góð samvinna hérna hjá Radiant, vissulega. Og executa mjög vel þetta line-up sitt. Og Templar pickið verður að segja, bara alls ekki að virka hérna. Þeir farið þetta second pick Templar og svo farið virðist bara að vera completely punnisher úr draftinu. Ég vil samt meina að það ennþá möguleiki þó að hann sé mjór að Templar gæti skoppað aftur inn í leikinn en það þarf, hvað segirðu? Ég meina, við sáum skilur við sensta fætt, hann komið BKB sitt en samt bara mjög takmarkað sem einhverju gert, þú veist, það eitthvað egg þarna, það Hannes að setja díkrep á targetin sem hann góðar á, þú veist, þeir eru bara að hlaupa í hringi í kringum hann ekkert að fá neitt space í rauninni frá liðinu sinni til að dæmi. Nei, nákvæmlega. Þá komum við aftur aðskilur við SK-unum, hann ekki að ná að vera með nógu mikið teamfight impact. Hann stunnaði eina meitin í senasta leik senasta fight dó. Beinti til það bæbekaði, gat ekki gert neitt aftur, hvort sem þetta drafti eða bara execution, þá þú veist, það ekki verið að setja upp fyrir þessa templu nógu mikið, hún ekki að ná að gera neitt. Og ég var að búast við fleiri og öflugri epicenturum, þeir allavega undir pari eins og Einmitt. Og þú veist, Puckin treystir ekki til að hoppa fyrstur inn því það getur komið hex á hann frá Lionunum svo að SK-in þarf að góa inn en hann bara dauður eftir eitt stun. Þetta mjög erfið staða fyrir Dyer menn í rauninni. Já, nákvæmlega, en ef þú bara skoða liðið þá þeir með virkilega og bara mjög góð teamfight ulti allar heitsunum. Já, sannarlega, sko. Þannig að það einmitt spurning, sko. Hvað sér það spurning hvað þeir fá færi á í rauninni af því að þú veist, þeir hafa þeir geta náð supportanum og þeir geta náð Hannesi. Frikki BKB þannig að þessi teamfight núk sker ekkert á hann með það á sér og svo Moisa náttúrulega bara með sóluna sína sem hann poppar og verður immune. Og Hannes bara ekkert að gefa færi á sér, þú veist, hann ekki að vera caught out, hann leifir supportanum sínum eða Frikka eða Moisa að tanka fyrsta stönnið. Það bara hægari stöðn gert að hafa hendur á þessari pögnu. Nú byrjar að pota hægrandi og þetta eitthvað sem pögna specializer í. Frikki byrjar að lemja þetta líka með dótinu sínu. Það hex á pökkin. Frikki að taka mikið damage. Hannes líka, hann inni í miðju macropire. Hann lifir einhvern veginn, nei hann fellur. Þeir ná Polar Bear nær að poppa niður. Frikki poppar BKB-inu sínu og deyr. Og núna eitthvað comeback að fara að gerast hérna. Það epicenter pop, stönn frá Polar Bear og annað stönn ofan á. Þeir stakka aðeins. Frikki nær að drepa Vindsegir, fær heal tilbaka, Biggi hoppar inn, nær góða hexi. Frikki einhvern veginn ennþá lifandi á Bloodseeker. Þrátt fyrir hann ekkert BKB, panka í hennum öll þessu ultis. Biggi mögulega fara að deyna, hann fær glimmerkip og wand frá Moisa mögulega. Ég veit ekki svo ekki hvað wand þetta var. Hann poppar hex á Puck en þeir sá sér ekki fært að elta hann. Það líklega ekkert hér fyrir að fá fyrst að Bloodseekerinn döður. Nei, fyrst að Puckin döð. Ég var bara undrast yfir því hvað hérna Bloodseekerinn var virkilega tanki. Þeir voru allir að drita á hann en það kom ekki dæld á hann. Ég var viss að hann myndi falla hann í seinna skiptið en hann einhvern veginn að klóra sig upp í þessum fætt og vel líka að gefa Moislunni shoutout með bara hvað hann var góður í að halda liðsmennu sínum á lífi í byrjun þessa teamfightar. Já, það að koma einhver clutch heal sinna, hann með Sunray, hann með Mac, hann í rauninni bara mæta með sér til að halda Hannesi og Frikka á lífi. Og það ég meina það að borga sig. Þetta útskýrir bara enn og aftur hvað Sunray gott á Phoenix. Já, sannarlega. En Hannes
fellur þannig sögum þess að hafa ekkert BKB, hann hefur í rauninni ekkert counterplay á það ef hann er coilar og hérna og fær allt í frá ömmu á sig. Hann bara getur ekkert gert því, hann verður bara hlaupir hringi, að dodsa kúlunar eða hlaupa út og tanka stönnið og hann gerði það þarna og dó. Já. Múslan var ekki til staðar til að björga honum, þannig að væri til að sjá hann kaupa BKB, bara gera þetta almennilega og Já. reyna að klára þannig leik sem þeir eru komin með ágætis edge í. En Þá allavega að sjá eitthvað svona Skarir að reyna að komast inn í leikinn. já, einmitt. Þetta kannski fá að sjá hvaða item Skarir er með núna. Pæling hvort að Hann er bara með þetta BKB og Desso, ég er í rauninni ekkert búinn að vera með neitt progression síðan við sáum hann síðast. Já, mikið rétt, lítil breyting frá við sáum hann síðast. Því miður. Og meðan er Frikki að lifa á þessum fights og er að fá items. Koma Bissell núna er stutt frá Skadi bara. Þannig að það er smá erfitt fyrir þá. Þeir halda áfram að standa hérna fyrir framan turnin, er að chippa á hann með bögnablastinu. Mjög auðvelt push fyrir þá. Þeir verða bara að fara að svara þessum pögnu núkum. Þeir eru bara gjörsamlega að búa að loka það inni. Þeir geta reynt að coil hann og drepa hann en þá er náttúrulega healin og eggið fyrir aftan hann ef að úr því verður. Skari dreifst sér ekki til að pusha inn toppturnin. Er eitthvað hrættu við bygga sem eru off map eins og er. Gæti komið að jumpa hann. Ekki er komið með Blink og Aetherlands er að fara í Hex. Nei, það er í First of Næst. En já, það er Rupture á SG-in sem tók BKB einu sinu en er bara að deyja hérna. Þeir ná ágæti coilin á baklínu, ná öllum supportunum saman og Moise líka. En þeir eru að healast upp, Frikki er að fara kill á SG-in. Hannes er að heala í gegnum öldi frá Ömmu og Puck. Þannig kemur gott jumpin frá Moisa, það þarf að koma eitthvað heal núna á Frikka, hann er að droppa aðeins. Hannes er fyrir niðan, hann er tilbúin að gefa hann eitthvað smá heal. En hann setur degrab á hann og það er svolítið að fokka hann upp. Frikki er að skjóta sig burtu og Hannes verður að heala hann. Það er fingrapökk og hann deyr og 4 eru dauðir hjá Dyer. Einhvern veginn eru þeirra á hústisum tíma þannig að Frikki hafi bara verið degrab á hann allir tíma, hann fekk ekki að lemja neitt. Þetta er bara eitthvað passive bloodseeker dæmi. Að magna hvað Bloodseeker var nálægt í að deyja, hvað að segja. Og hann sleppur við það. Sleipur hann bara eitthvað í hringi og hann er að dodja lókin. Þessi maður, hann er sleipur. Mjög sleipur á Bloodseeker. Og þeir bara pinga Tier Force og þeir gera það sem að treysta sér í það sem að Mætismangi treysta ekki í sensta leik og það er bara að hlaupa í þróni þegar þeir fá tækifæri til. Já, það pæling hvort að við fáum að sjá einhver buybacks. Já, það er engin buybacks sem boðið á Dyer. Biggie jumpar inn, það er silence á 2 hérna. Þeir eru að fara að ná þeim báðum. Þeir falla 2. Já, þetta er Kýra á buyback. Mér sýnist þetta að vera eitt búinn leikur. Spurning hvort þetta sé nóg til að fella úr þróni. Það eru allir dauðir eins og við Amman spónar, Templar spónar til smáend. Þeir eru 5 uppi. Og Moislan heldur þeim lifandi með Sunrayanu. Já, og það kemur bara endlust heal og eitthvað drast tilbaka. Gott sustain. Mjög gott sustain í þessu liði. Ragnar Kors er bara að vera að taka fyrsta leikinina með mjög bara impressive pögnu pushi. Þannig kemur Flex smókið. Flex smókið og fyrsti leikur er búinn og það eru Ragnar Kors sem að taka þetta. Mjög gott play hérna, fara bara beint í þrónið til að fá tækifæri til. Já. Þeir bara sýndu klær á tennur. Já, sjá færa á hendi og bara nýta það. Og minna bara á hvað þeir vinna alveg svakalega vel saman. Já, algjörlega, já. Það er nefnilega hárrétt hjá þér og svona kannski góður hluti að draga fram að þetta var team effort. Og svona team, þú veist, þú verður að vera með eitthvað svona synergy að það til að executa svona langt push í rauninni. Þegar þeir eru þannig fyrir framan baseið í rauninni í alveg 5 mínútur að reyna að komast inn. Og þú veist, þú þarft að kombospellanina, þú þarft að vera að heala, þú þarft að vera að communicata. Já. Það er ekkert sko, það er ekki nóg bara að ráðast á baseið, þú þarft að gera það rétt. Já. Þú þarft að chip away, býða eftir einhverju færi og stræka svo. Já. Þá náðu bara teamwipe og komast bara í þrónið. Akkurat. Þú veist, en þetta er hárrétt hjá þér með sko, með teamplayið. Já. Og það bara margsinnis búin að sanna þá. Ég tók líka eftir því hjá Dyer að þeir voru rosalega mikið að fókusera á
Bloodseekerinn að, Einmitt, að þeir voru alltaf hárspreitt frá því að ná að taka niður einmitt. en á meðan fá hinir bara að njóta sín og Akkurat. gera allt sem í þeirra valdi stendur bæði til þess að halda Bloodseekerum á floti og til þess að Einmitt. spamma viðbót á spellarunum á hin anstæðingana Nákvæmlega. þannig að þetta var bara orðin svolítið svona svikamilla á milli Já, að akkurat. þetta er svona hvort sem þú velur að fókusera á Bloodseeker eða hina anstæðingana í liðinu að þá var útkoman nánast svo sama. Já, þetta er svolítið katsindu, annarkvort þarf það að reyna að börsta hílarna Já, sem halda Bloodseeker lifandi en á meðan þá er Bloodseeker fróðslega að gera hvað sem hann vill Akkurat. og við getum að klína upp liðið eða fyrir Bloodseekerinn og þá náttúrulega bara geta hinnir supportinn á spilunum sinum middin gerir bara hvað sem hann vill þannig að já, vel spilað á þeim en ég held að við séum bara spurning hvort við þurfum að fara í lobby í seinnilegnum hvernig sérðu eitthvað um það Helgi? Já, ok, við hafum bara í smá break og komum bara von bráðar aftur með leik 2 í úrslitunum í Dórabegnunum. nákvæmlega. Sjáum þetta smá. Stay tuned.
Yeah, buddy. Ég buddy. Jæja, þar höfum við það. Þetta var fyrsti leikurinn. Fyrsti leikurinn. Frekar svona samfærandi, Já, það ekki? bæði liðin virkilega góð. Já, en En hvað að segja, að Brumi og Kó, þeir sýndu bara hvað þeir voru rosalega sterkir já, einmitt. og að þeir ætla sér að fara alla leið. Já, þetta pögnastrátti virkaði vel hjá þeim. Já, Spurning, sko, ég velti fyrir mig hvort þetta hafi verið pick vandamál eða execution vandamál. hjá Dægir eða? Já, Já, sko, ég held að sé bara svona samspil af báðum. Að þeir voru alltaf sko skrefin eftir á. Já. Þeir ætluðu sér held ég að púla eitthvað svona eitthvað svipað og við sáum hjá Templar í gær, en Templar var bara alls ekkert að gera neitt fyrir þá. nei, Templar í rauninni komst bara aldrei í gangi í þessum leik. Nei, og það held ég svona var akkilesarhællinn í liðinu að þetta bara skrifast á liðið, bæði það að Templarspilarinn var ekki að executa og að supportarnir voru ekki að búa til þetta space fyrir hann. Og líka bara að þeir taka þetta svona early Templar pick. Já, Þú veist, það náttúrulega bara setur upp ónulegði til að pikka heitur sem að þeim finnst vera góðar á móti Templar. já, Og þú veist, ég held að það hafi sko karjaði mjög langt í þessum leik, bara að geta sett upp bara nákvæmlega okkur. Þetta er mikilvægt að heiti hann og þá getum við bara sérsniðið line-upið okkar til að díla á hana. já, já, Og þú veist, ég meina, getur verið að skari sig ekki á Templarspilari, hann bara fekk ekki að sína þessum leika því að það var lítið fyrir hann að gera já, í rauninni, sko. þetta var ekki kjura aðstæður til þess að vera Templarspilari, punktur. Einmitt. En eins og ég segja, það eru margir þætt sem spilast inn í. Já, Og að Dægir var bara alltaf skrefa eftir á. Það vantaði hæslu munin. já, einmitt. Það er alveg rétt og svona, en já, ég væri til að sjá eitthvað nýtt, sko, eitthvað nýja pælingu í pickurum. Þú veist, þeir fá endanlega 10th pick núna, nota 10th pickið sitt fyrir mittspilaran, nota það fyrir safeline-spilaran. Já, já, Þú veist, nota því þessi virkilega mikilvægur pick sem að eiga að vinna leikinn fyrir þig. akkurat. Þú veist, það má pikka supportina, þeir mega vera counteraðir, offlaneir má vera counteraðir, Já, bara ekki pikka þessar mikilvægur heitu fyrst. Nei. Það er ekki worth it. nákvæmlega. Virkaði kannski í fyrsta leiknum, Já, en já, ekki núna. algjörlega. Og líka þetta lið að það kemur eitthvað svona stór hit sem fyrsta pick að við erum komin á það stig að svoleiðis bara virkar ekki lengur. Röð aðgerða skiptir alveg gífurlega miklu máli. Já, akkurat, algjörlega. Og það er líka bara þetta lið greinlega fært að taka út þessar core-heitur sem að ef þeir eru sýndar of snemma. En hvað það eru sömu bönn á það nema hvað þeir Radiant, Midas Monkeys taka út núna Lion og Clockers staðinn fyrir Earthsplit. Banna út þennan bygga Lion sem átti mikið impact í sensta leik. Og enn og aftur er klukkan bönnuð. Einmitt. Þetta hljómar eins og þetta sé rosalega mikið confidence boost fyrir Moisluna, að það bara þeir verða að slökka klukkur í sama hvað. Já. Af því að hann er bara það góð klukka. Einmitt. Já, akkurat. Það er bara pain in the ass að spila á móti þessu. Þú veist, Já. þetta er besta heitin hans. Hún líður mjög þægilega á þessari heitu. Nákvæmlega. Og þú veist, þetta býr til einhvers konar svona pressu hjá þér. Já. Að þú veist, gefur þú klukkuna eða leyfur honum að fá hann. Þú veist, þú gætir alveg reynda að pikka í kringum hann, en þú veist, þá getur þú lent í því að eyða alltaf miklu púðri bara í að counter eitthvað 3-position klukku sem er í rauninni ekkert eitthvað það mikilvægur. Akkurat. Þetta er bara svona snýst upp að skapa eitthvað kaos, Já, vera pirrandi, tippa á unna. nákvæmlega. En þið taka drega núna, fá hann rakka drega sem hefur eimst þeim vel í þessu móti. Við fáum ömmuna hér líka á ný. Já, það er Darkvill og Alma og þetta er áhverð. Þetta er svona heila 2 heitir sem eru mest spilaðar á 4 position. Já. Það eru teknir núna first 2 sem að bendi til þess að önnur er að sé að fara að vera 5. Fáum væntanlega annan support eftir örfáar. Spurning hvort þau vilja taka eitthvað eins og örspyrðin, þú veist, hann er opinn núna og þín er bönnuð hann út síðansta leik. Akkurat. Maður veit ekki hvað Brummi er að pæla hérna. En ég veit ekki, já, örspyrð getur verið ágætur hérna, en ég held að hann þurfa ekkert að drífa sig að pikka neitt fyrir Moisu, hann getur bara beðið og séð hvað er gott. Já, já. Getur verið Phoenix, getur verið Nigma, getur verið Trajan Tjöfell. Það er ýmislegt í búið, sko. Moislega hefur spilað jafnvel sko eitthvað svo Lækan í seinsta móti. Já, það. Já, átti góðan leik á Lækan þegar hann var að lána einhvern tímann. Það var ekki aðmald að sjá Lækan í þessum leik, við hefum ekkert séð hana á mótinu. Einmitt. Við mikið að vera að sjá gamla kunningja
Það er yfirleitt verið að pikka svipari hetjur og maður hefur séð í hvað fáum við hér? Já, bara Speak of the Devil, við hefum ekki fengið Disruptor. Nei, mitt, Það er ný Raptorinn. hetja. Já, Þannig að þetta er heitið sem Hannes fílar að pika, ég veit það. þeir voru að lesa hugsanir mínar. Ég Mhm. vildi sjá eitthvað nýtt og ferskt og fekk ósk mínu uppfyllta. Já, það fyrir í Jakiro Raptor hérna support komboið. Þetta er heitið fyrir bygga, 5 position, Disruptor væntanlega, eða getur við verið 4 position, ég veit Já. það ekki alveg. Það var að spila 4 position senstileg. Banna pugnina og templarinn. Banna Mhm. templarinn. Já, taka Templarinn út í þetta skipti, þið vilja ekki gefa honum eitthvað gott lit 10 í bygg. Nei, þeir eru fljótir að banna núna. Taka út Vífurinn sem er búinn að vera besta heitinast frikka líklega í þessu móti. Já. Áhverjum endur að taka út Vífurinn þar sem þeir eru verið vera búin að pikka báða supportana sinna nú þegar. Já. Já, nákvæmlega. Ég veist þér um þetta líkur annarkvort sé allavega 5 position. En já. Ég verði eiginlega ná í stól, ég verði eiginlega að fá að sittast niður í þessum byggjumfísi. Já. Banna koppuna, já, við erum bara, þessir menn eru fljótir að banna. En við sjáum hérna bann á Night Stalker. Ég er ekki að sjá eitthvað trend úr þessum bönnum miðað við það sem maður hefur séð áður. Þarna kom Bloodseeker bannið. Það var að kóla það allan tíman. Það var að byrja ykkur um að setja mækana nær. Þetta er betra. Sjá, Ok. mækana nær, menn vilja fá eitthvað svona ASMR vibe, nei, joke. Við kunnum það vel. Já. Já, ok. Nú fæ ég aðeins að hvíla mig, það er gott. Við fáum Centaur Warrenner. Hvernig líst þér á það, Bergur? Já, taka Centaurinn. Þetta er þetta sem er búin að poppa nokkur sinnum í mótinu. Hann er, þetta er náttúrulega mjög basic heitja sko. Hann er bara svona að hoppa inn, stunna, initiate fightinn típa sko, Hjálpa liðinu. einmitt. En Fáum Abakonginn. ég er ágætlega sterkur leinir en já, ég taka strax Apan sem er svona gott svar við Centaurnum. Það sem hann leinar mjög vel á móti Centaurinni, auðvitað að fá Jingu stacks, það sem hann Centaur þarf alltaf að koma upp að creepunum. Hver heldur að segja að fara að pikka Aban? Það ætli sé ekki frikki líklega á safe-linnu. Já. Svona við þeir taka þetta strax eftir Centaur. Spurningum hvort að þið sé að velja Moisu hetju núna eða hvort þið geimað í last pick. Já, það er spurning. Þeir pikkuðu seinast Brumma heituna fourth pick, þannig að við sjáum til hvort að það komi þristur eða tvistur núna. Sé nú ekki fyrir mér að Hannes spila Monkey endilega mitt. Ég held að hann sé vilji freka taka eitthvað eins og einhver int hetju. Já. En hérna og það er Emberinn og Það er það er líklega Hannes Reyðjan. Það er klálega mitt hetjan. Já. Og hann er ekki búinn að spila þessa hetju á mótinu ennþá. Þannig að þetta er spennandi. En ég er svo sem er full trú að hann geti skinni sínu skærast á Ember alveg eins og Pögnu og Gáttúl og Já, eins og þú sagði fyrir, hann er með vítt hero pool. já, einmitt, nákvæmlega getur spilað allan anskotan sko. En það er fjórað byggið hjá Midas Monkeys. Spurningum hvort að þið sé að fara að pikka einhvern Ember counter. Hvaða hetjur kemur til greina að þínu mati? Já, það er góð spurning. Ég tóku Templarinn sem er svona ágætt eitthvað 50-50 hetja, en þau gætu farið eitthvað svona lane dominator eins og Viper eða OD jafnvel. Það eru hetjur sem leina nokkuð vel á móti Embernum. Taka Juggernautinn sem er safe-lininu þeirra. Jugandalo. Jugandalo mættu til leiks, okkar gamli góði vinnur. Og þetta er svona mjög safe, myndi ég segja, line-up frá Radiant. Já. En já, mitt hetjur fleiri. Það eru svona einhverjar range hetjur eins og SF jafnvel, SF Viper, Visage jafnvel. Já. Svona hetjur geta farið illa með á Emberinn.
Já, já. Sem búlinn út af linu. Þeir banna Tinkerinn og já, þannig að þeim vantar Dyer vantar safe, nei Dyer vantar Moise-vituna og ég held að það sé bara, þú veist, þetta er bara sniðu hugmynd að geima Moise-byggið þangað til senast. Ef það er hero-poolið er opið eins og er núna, Já, þú veist, þeir eru bara búin að banna klukkuna. Þeir geta bannað núna eitthvað eins og Örspirit eða Treant eða Enigmu já, eða akkurat. Phoenix jafnvel. Það er eiga 2 bann eftir. Einmitt. Þeir banna Ursuna. Banna Ursuna, ok. Mjög áhugavert. Ég held að það hafi ekki verið pælingi á þeim að peka Ursu. Nei. Moisa er ekki að vera að spila Monkey King. Eða það myndi koma mér stórlega á óvart. Ég hef aldrei séð hann spila þess að þetta. Ég held, sko, mér líst jafnvel bara mjög vel á Phoenixin aftur hérna ef að hann er ekki bannaður. Já, það eru klálega þeim í hag að velja Phoenixin en spurningum hvort að áhorfundunum myndi vilja fá eitthvað einmitt, skrautlegra. Veistu hvað ég var til að fá? Hvað? Ég var til að fá Moisu Enigmu. Og af hverju? Bara það er lúkan eins og ágætt pikk hérna. Ég meina, þú veist, þetta eru 4 heitur sem vilja svolítið hlaupa, eða veist, Dark Willowin er oft inn í fætunum, Centaur og Joker hlaupa á þá. Þetta er svona möguleiki að ná okkur stórum hólum, en það er ekki mikið af canceli. Nei. Þú veist, gæti bara verið mjög góður enigmaleikur, sko. Já, er Moisan þekkt fyrir Enigmuna? Já, heldur betur. Hann hann spilaði hana í seinasta móti, talsvert. Já, jú, hvernig getur maður gleymt því? Spónaði hérna Moisa Bob, Kobe Pasta. Já. Meteor Hammer, Herald Enigma. En þannig að já, ég verði til að sjá það. Annars, ég meina Phoenixin virkar hérna, Treant sé ekkert eitthvað frekar bad en það líklega Örspirit. Það er allavega plássur í Moisas Gambit. Ég segi bara það. Já, SF offline, það getur verið eitthvað sko. Nei, ég held að vilja taka einhverju tímfættið því núna. Það er Phoenixin að Enigman held ég. Ég held að það sé að pæli því núna. Já. Þetta er sem stólina. Hvað virkar þetta svona? Það er ekki mikið eftir Reserve Time, þannig að núna þeir eru greinilega djúft hugsi hvað Moisa vill spila. Moisa er að öskra á Hannes, hann segir pikka Enigma og hann pikkar Ark Warden. Þetta er Moisla Warden, dömur og herrar. Við fáum að sjá það í Game 2 á Dora Cup Finals. Það er Ark Warden, hann er að fara í Memehammer, hann er að fara í Drums, Ethereal Blade. Þetta verður Space Creation, Ark Warden. Ekkert mæta sér, ekkert carry late game dæmi, bara keisla, alvöru keisla, alvöru building damage. Ég er svo til í þetta. Þeir vilja bara enda leikinn hratt og örugglega. Já, ég held að þetta er pressu pick. En er þetta gott pick? Það er spurningin. Ég held að þessi með talsvert mikið af dóti til að fæta hennar Arkordin eins og er. Og hann er ekkert sérstaklega safe á móti Jugspinninu, á móti Centaur Stampede, á móti Kossunum. Já, akkurat. Ég held að þetta sé meira eitthvað bara verið að flexa, sko, að pika Wardenin frekar heldur en Hannes vildi pika Phoenix. Já. Moisa sagði, nei, ég vil ekki spila Phoenix aftur. Það geti verið einhverju stjórnustælar. Ég vil fá eitthvað cool pick, eitthvað nett til að flexa, til að Twitch geti peppa mig. Það er spurning hvort að þeir vilji enda mótið á háanótunum. Það er eflaust, en Dramp hefur orðið mörgum að falli. Það er eitthvað sem við hefum komist að, trekk í takk í þessum leikjum okkar. Er Moisan að fara að púlla þetta í gegn? Hvað er last pickið hjá Dyer? Það er Storm Spirit, þetta er mjög gott pick hérna á móti Arkinum. Það er Mid-Hedjan. Mid-Hedjan, Decade, tekur Stormin og rándar út þessu liði bara frekar vel. Mjög safe pick, svo Radiant, Storm, Scaling, Midlaner. Fit carries, bara stert offline með góðu initiati. Þeir hafa allt hérna sem þeir þurfa. Á meðan fara Brummi og Kó í Ember, Monkey, Arkorden, Course. Aðeins meira unorthodox, ekkert healstrat núna, bara einhvers konar keisla. Og Hannes tekur Monkey Kingin og Ember Spirit fer off á safelunum líklega. Þannig að það er eitthvað svona switch-up inn í gangi. Ég var einmitt að segja að Brummi velu Monkey-in. Einmitt, og hann gæti sér eitthvað leik í hendi hér að fara mitt á móti Storm Spiritunum. Það gæti verið meira favorable matchup heldur en Storm á móti Ember. Já. Geti verið auðvelt að fá þetta Jingu staks upp þar sem Storm þarf svona labba inn í grípu til að ná á lastitum. En já, ég er mjög forvitin að sjá hvernig þetta fer á millinu. Það mun líklega setja sér tónin fyrir leikin. Ef Hannes næra eiga jafn dominant leik og hann átti áðan, þá ætti þetta að vera auðvelt fyrir hann að stjórna svona leik.
en ef að Decade fær eitthvað svona advantage byrja góðan leik þá getur þetta orðið erfitt fyrir Raka Kors. Einhver predictions fyrir annan leik? Þetta er bara eins og að skjóta blindandi á píluspjald sko. Lestin. Þetta er eitthvað svona lest. Er þetta nýja lestin? 25-24 last match á Decade sem Stormbit kann greinlega spila heituna. Frikki, alveg kistla, tapaði sinns leik á Kottul, ekkert mjög impressive, en flott sett samt. Spurning hver er betri á spilið heitunar. Já, við erum komin inn í leik, Dömurhamarar, þetta er annar leikur í Dora Cup Finals, Midas Monkeys gegn Raka Kors. Við sjáum hérna, Midas Monkeys eru undir, þeir eru að berjast fyrir lífið sinni í mótinu. Sexy Skari er að spila Juggernaut, Polar Bear Prince á ömmunni, annan leikinn í röð. Centaur Warrior, það er Windsayer sem átti góðan leik sem Panda áðan. Alveg kistla að spila mid Ember Spirit, Humbledog Biggs að spila Disruptor, Forpusin syns mér, Papa Brummi að spila mid Monkey King á móti Storm sem er Decade. Arkwarden, það er Moisan, hann er komin með Circlate sitt, hann vill fara í Meteor, hann er strax, hann er engin boots, ekkert rugl, bara beint í Meteor. Raggi er að spila Íslandsdregan, glæsilegur eins og alltaf, og Decade mitt, eins og ég sagði, Willow er væntanlega Ignir, býst ég við því, ég bara gíska núna. En já, þetta eru line-upin fyrir þannan leik, Ignir mitt, spila Willowin. Og það er einhver fight hérna, Raggi er komin inn, hann er blokkar úti af runnanum, það er Cookie og Stun og hann er dauður. Þær gefa Decade first blood, þetta er ekki góð byrjun fyrir Raka Kors. Þeir vilja ekki að Storm eigi góðan leik. Og þeir fá bounty í kaupati. Já, hvað er splittaðir, fá 2-2, já. En það mikilvægara þessu er að Stormspiritin er komin með first blood og þetta gæti gert Hannesi erfitt fyrir í leininu þar sem að Stormin byrja með auka gull og XP. Hérna, ég ætla aðeins að, þú mátt aðeins byrja að kommenta þetta, ég ætla aðeins að fara að slaka ljósin. Ok. Sjáum hérna að Ember er topp samhliða Jakiro. Ná hérna og miða við botleinið að þá er Radiant að eiga í miklum erfiðleikum. Ætla á svona alltaf að byrja með, ætla á supportinn. Já, hæ Óli, ég er komin aftur. Velkomin aftur Bergur. Ég get ekki sagt þú að mista einhverja svakalegu. Nei, ok. Bara fólk að löpa á leinu vantanlega. Já, það var eitthvað sprelli. Svona lagan á mic hérna. Já, hendum kannski í smá Last Hit to Nice ef það er möguleiki. Þess að sjá stöðunni þessu 72 á Juggernaut til að byrja með. En já, hérna má endilega fá smá feedback úr chatinu. Við varum eitthvað aðeins að mixa í volume settings. Nú veit ég ekkert hvort að hérna við bara lækkuðum í þessu, má endilega láta vita hvort að það sé góð hljóð levels á öllu saman. Annars, já, þá erum við, ég ætla ekki að fara að skoða Twitch hérna núna. Sjá, Hannes er á miðinni, hann er bara með 3 CS á móti 8, hann er svolítið að vera tekin af þessum Storm til að byrja með. Decade ætlar að fara í eitthvað skonar redemption eftir senasta leik, fekk ekki að gera mikið á pökkinum. Ég verði að klála frá all-in, hérna pressan er Radiant megin. Já, pressan er á þeim, vissulega. Núna verður þeir alveg að vera á táberginu. Það er að duga að dreipast, Cliasons í að vinna þessi finals, verða að vinna 2 í röð núna, þeir ætla að vera sigurvegarar Dora bikarsins 2021. Lið sem búið að sanna sig vel í þessum móti so far, búið mjög góða leiki, búin að kasta mörgum úr mótinu. En já, þeir eiga efstu síðastrana til að byrja með. Moisa, já. Fá Courier. Fá eitt Courier, já. Það er fallegt. Prinsinn er eitthvað þarna fíblast að drepa Courierin hjá Frika. En, já. Það er eitthvað að vera að röklast bot, sýnist mér. Eða allavega Willow var eitthvað að ströklast HP-lega séð. Já, tankarinn að draug.
á músi. Leiðið hans að púsast mjög mikið fram á aftur, hann kom niður turnin en núna púsast svo aftur grípunum öllum í turnin hjá Jugger. Ég komið með leini samt eitthvað creep sem aðeins sem að tanka frá turnin sem bara gott move. En Juggerinn langhæstur í CS til að eins og stendur og Storminn stutt á eftir. Hannes ekki að ná að bulja hann jafn mikið og hann gerði í senasta leik. Það grunar mig að Storminn eigi svolítið yfirhöndina í þessu matchupi. En sjáum hvernig Brummi getur spilað út úr þessu. Hann getur alltaf lamið hann svona potað í hann aðeins án þess að tanka remnatana, það er alltaf eitthvað. Já. Já. Það sé ekki. Það er góð topp en Komið færi topp. það sendur mjög tanki og taka bara gegnum þessa damage frá Ember. Svona ekki alveg gott matchup fyrir á safeline og við byggumst við. Emberin ekki jafn góður að díla við sendarinn og Komast Monkey. færi, nær Brummi að sleppa út úr þessu, hann Já. gerir það. hann nær að komast í burt en hann hefði verið til að fá þetta Jingu stack en nær því ekki. Nær því núna byrjar að lemja DK1 en tekur rosa mikið damage tilbaka. Amman fellur. Amman fellur á móti neutral gibi, þetta næja saman sér. DK1 er að pikka upp bondrjón, hann er að fara að poppa Brumma hérna mögulega. Brummi fellur bara, þetta er of mikið damage. Hann á ekkert efni á því að vera að fæta hann svona. Nei. Polarbear byrjar að tippa Brumma, DK1 gera það líka á að reyna að setja honum niður í þessum leik. Spurning hvort að Það reyna að koma hann út úr jafnvægi. já, reyna einmitt að gera eitthvað svona mental damage hérna. En Brummi verður að reyna að finna eitthvað út úr þessu öll saman. Já, ég heyri einmitt svona, allavega hjá mér heyri ég mjög lítið í leiknum núna, ég veit ekki hvort þessum. Gerir ráð fyrir að þetta sound settings hafi komið að beiðni chatsins. Já. Já, fyrir ekki að nefna nöfnum hver var að kvarta en hann veit alveg hver hann er. En já, við kannski hérna Vindseyr og Frikki eitthvað að treyta hérna topp. Þeir eru báður svona frekar low CS. Juggerinn er alveg 10 CS yfir þeim báðum. En á millinni er svona saga þessa laning stage. Storm er eiga mjög frían leik hérna á miðunni. Byrjuðu Frikkin er að dodga, læsilegt slide dodge. En hann er að dodga double edge sinni mér. Mjög vel gert hjá hann. Hann fær 2 kilo á sölunni sem er mjög gott þar sem að millinni er ekki að ganga alveg nógu vel. Það er greinilega búin að ætla sér að eigna sér topplinni. Já. Og þeir eru klálega núna með yfirhöndina. Þú veit. Ná einhverju Biggi er eitthvað elda en hann byrjar að tanka hérna spinnið og bara deyr hérna. Óreikstendar aðeins í einhverjum æsingi. Skari byrjar að lemja Moisa. Músan er að eiga erfitt. Uppdráttar núna. Deyr þó ekki. Nei. En ég velti fyrir mig eitthvað svo mikið hann er að fara að geta gert hérna á móti Juggernum á leininu. Hann er að russa median eins og við byggumst við en hann er alls ekkert að fara að geta nota hann meter eitthvað á móti Jugg. Nei. Jugg getur bara spinnað. Það getur jumpað á hann, býtið það jumpið á topp. Raggi fellur, Íslandsstreikinn er fellur. Gott combo play hérna bara. Frikki er hérna hólpinn hann undir tunninu svont. Þannig að ekkert allt of slæmt fyrir þá. En fínt kill til að byggja upp fyrir Radiant. En já. Jugginn og Storminn eru ennþá talsvert yfir öllum korunum í Dire. Spurning hvort að þið þurfa að taka einhver svona moves eftir laning phase til að reyna aðeins að jafna leikinn. Storminn er að farma mjög vel eins og er. Bara pæling hvort við fáum að sjá gang frá honum á næstunni. Já, ég spáði hann muni svolítið bara að vilja chilla hann á mitt og farma meðan hann getur. Hann byrjar að draga Brumma. Brummi er með 3 stacks en hann byrjar núna að sippa á hann. Hann er ekki að lega honum að fá Jingu stackið upp. Hann nær að fá stack en fær ekki healið fullt frá creepauðinu. Fær smá heal. Það er allt mana búið DK1. Brummi nær að snúa sig út úr þessu gangi vel. Og meðan dreipur Skari Bigga aftur og Raggi fell í Polarbear top. Vinstlegir líka deyja fyrir ekki nærunum. Þannig að
döðsföllum að vísvegar Mappið. völlinn, vívöllinn, en Brummi fellur á lagi mitt, Storm picker up double damage og það þýðir að Brummi þarf að koma sér út. Múslan er komin með míturhammerinn sinn, byrja bara að farma Woods með honum. Mér sýnist að Stormin ætlar að fara að ganga núna með double damage. Já, hann hleypur inn á Brumma en nær honum ekki, en spurning hvort hann nái þessum blessaða Biggs Disruptor. Brummi mætir núna eftir honum, spurning hvort að þetta sé nóg til að drepa hann. Virðist vera svo, hann fær Jingu-stacksinn, nær að drepa Decade sem nota allt manna sér til að drepa Bigga, þannig að gott turnaround killina. Brummi fær 3 killstreaks, 300 gull fyrir hann. Spurning hvort þetta verður nóg fyrir hann til að koma sér aðeins aftur inn í leikinn. Gott punish hjá Dyer og vel spila hjá Moiso að mæta hann og supporta millinu sinn. En já, Frikirinn eitthvað hlaupa topp, Chainsar, Polarbear. Frikirinn mætir í bak, það er ekkert allt í komið á hann, en Storm mætir inn í countergangið. Leit út þessu góður fætt fyrir Dyer, en snýrist fljótt við, fær ulti á sendar og poppar því. Þeir eru að keyra niður Frikka, hann á mjög erfitt uppdrátturina, nær að koma sér út, eitthvað meira í boði, hann sem mættur hérna og Moisa sendir klónin inn og þetta virðist vera sem að Vindstag sé að fara að falla, hann gerir það, Decade er frekar low á mana, spurning hvort þeir ná að elta niður, hann á smá mana fyrir jump, það er ekkert stönn í boði að Brumma, Ignir er að tanka nokkuð shots, hann ásamt Sáturálmi, notar það er ekkert Jingu-stacks í boði fyrir Brumma og þeir eru verið hólknir á Radiant, það gerist ekkert meira hér í bili. Og meðan er Moisa að byrja að tanka spinni á Skara en típi á brút. Ekkert annað sem hann gett gert þarna í rauninni. Decade kemur aftur að Brumma, byrjar eldan aðeins. Það er fætina fyrir rúnið, Brummi hoppar á Decade, en það er Ignir einn á hliðlínu og gefur nógu mikið assistance til að Decade nái að drepa Monkey-inn. Það er tippt fram og tilbaka hérna, menn er í miklu psychological warfare, það á að brjóta á anstæðinginn andlega til að vinna leikinn. Múslan er eitthvað búinn að vera eitthvað rosalega quiet hérna, fekk meme wardinu sinn en er ekki búinn að vera allsetta eða tippa neitt. Óvenjulega hegðun hjá honum. Enda óútreiknanlegur maður. Vissulega. Hann er eitthvað að reyna að koma sér aftur inn í leikinn. Hann er með flestlast hits af liðsfélagum sínum og er að byggja bara eitthvað trommur meðan hann mítjar hann er samt ekkert að fá að pressa turnin neitt. Þannig að spurning hversu mikið þeir eru að fá þessu arkvortum byggi eins og stendur. En það er verið að draga mitt. Decade fer bara út, gerir smá damage á Brumma og leika sér að honum. Og Brummi nær staksinn og það geggja öll í fara byggja, það kemur frá liðinni, gott rotation. Þeir eru að fara að drepa Decade-ina. Mjög fínt rotation hjá byggja. Nær honum niður, er komin á 6 og bara drepur Stormin 100-0. Akkurat fór í baki hann og maður smókaði hann byggi. Einmitt. Mjög gott rotation. Stormin er refsað fyrir þetta pot sitt. Og Hannes heldur áfram að hoppa hérna. Það eru ykkur draugar niðri. Raggi kemur í baki, er að kasta alls konar spelum á Ignir. Sendur tilbaka, Hannes er að hoppa inn, rendur í runna. Sendur hann mætir inn með ultið sitt. Raggi virðist vera að fara að falla hérna. Hann á ulti, hendur út einu stönni. Stormin er sipp inn. Brummi er með ulti. Nær að hoppa niður á hann að Stormin kemur inn. En það er verið að pressa hann mikið og hann fellur þegar eru með nóg stönd til að drepa hann. Þannig að þeir missa Monkey-inn sinn því miður og drekan bara fyrir eitt kill á Willow 5 position sem getur ekki talist vera worth. Nei, alls ekki. Alls ekki. Það er bara spurning hvað þeir ætla að gera næst eftir þetta. Og ekki var neinn press á bottrunum með hann, þannig að Radiant bara að hlaupa á midturinn og byrja að púsa hann. Nú voru þeir með svolítið mikið af einhverjum tólum til að púsa alla Juggernautinn. Þess að getur náttúrulega spinn og healing ward til að pressa turnina. Moisla er mættur, hann vill turna í eitthvað kill hérna. Hann er með mítur á hamrið sinn en það er ekki nógu mikið follow-up. Glimpsið var ekki til staðar. Últið fælað á burtu. Já, prinsinn hendir kossanum á þá en það fá ekkert úr þýrunni, bara sóning allt í.
Já. Komum með Vanguard á sendarunum. Ætlar að blinka næst. Juggernautinn er að ná að farma mjög vel. Hvernig er staðan á itemunum hjá Jugger? Þá með Já, hann er komið hérna Maelströminn. Maelströminn, já. Í góðu standi og þeir ætla að góða mósuna, ná pullinu og hann ætti að vera döðurinn að samana klónan sem getur verið mistök af því hann fellur bara strax, gefur ekstra gull. Og þetta er hansi dýrkeypt gang fyrir það sem hann notar klónan og gefið þeim full bounty fyrir hann. Akkurat. Skar er að ná að redeema sig frá senasta leik. Já, heldur betur. Ég er alltaf detta niður þegar ég sest inn á stól. En já, hérna á meðan er Frikki hins vegar alveg á pari í farmi við Skara. En eins og við sjáum er Storm komið með Orchid, þannig að það gæti verið svolítið mikill game changer hérna. Það eru margar heitur sem gætu farið illa út úr því að vera Orchidar. Hann sippar á Moisa aftur sem er nýmættur á mitt. Ég er ekki mikið mana samt og liðans er hann tilbaka upp, þannig að Stormsplitin hörvar. Kasta út hann á spilum. Hvað sér ég? Nei, ég var bara að geispa. Já, ok. Það er ekki svona leiðilega leikur. Nei. Það er svona andköf. Andköf skásri geisp. Andköf. Ekki andköfum hérna. Já, en Múslan er mætt með míturhámarinn og er að pressa turnin. Þetta er gott move. Fá míturinn. Fyrsti turnin sem fellur? Já. Það eru chains hérna á og Glimpse aftur á sendarinn. Hann settur inn í búrið en það er ekkert follow-up á þetta. Þeir ná bygga alltaf sem trade-off. Ég verði alveg að hrósa ömmunni fyrir gott ulti. Það var mjög góður kossar frá Mortimer. Jugger alltaf ekki neitt og er í smá klandri núna. Það kemur hann 4. Ég þarf alveg að standa til að sjá hann fight downana. Ég nenni því ekki. Hann segir hérna inni buyback frá Ragga. Þeir eru búin að missa svolítið mikið af fólki. Mistu Monkey King sem er smá leiðilegt. Þessi Monkey mid er ekki alveg svona kannski búin að vera jafn impactful og hinnar mid-hittunar sem hann er sem búin að pikka í þessu móti. Nei, hann er ekki búin að lasta þetta eins mikið og ég var að vonast eftir. Nei, og mitt var ekki alveg svona búin að ná að dominita neitt að einhverju miklu leyti. En já, spurning hvort hann ná eitthvað svona meira impacti þegar hann kom með Echo Saber sitt. Og mér sýnist að Smokey breykar. Já, á að borða múslun aftur. Músli í matinn, það er gott. Sér Storm, hann orkidar hann og drippar hann, ekkert mál. Mjög effektíft smoke hjá Storm og Willow. Já, sannarlega pikkar upp þetta kill á Arkvardin sem hefur ekkert safe á þetta go. Þannig að, já, þetta er svolítið bara staðan. Það er ekkert hægt að gera í rauninni í þessum Storm nema bara countergangan með Disruptor. En það er náttúrulega mjög svona specific byggi þarf að vera búinn að sjá gangi fyrir til að geta púlað það. Já. En það er ekkert heal eða hérna dispelað neitt til að deala við Orchid, þannig að hann er svolítið kóngurinn á mappinu eins og er, þessi Storm. Sem að Frikki er bara að farma mjög safe, að reyna að komast innan Jules. Hann er ekki að fá að vaða upp eins og hann hefur verið að gera í seinustu leikjum. Þarf að byggja sér upp einhver defensive items að hann getur farið að taka þátt almennilega í leiknum. Múslan er svona þarf að spila þetta Space Creator role svolítið, þannig að hann er ekki að færa á sér. Svo eini sem er eitthvað svona að fara út á mappi actually. Og hann þarf bara að gera það þó hann degi mögulega. Það er bara svolítið svona það verð sem hann þarf að borga fyrir að vera þrýstur í þessum leik. En Raggi er með hann með topp, þeir eru tveir að reyna að pressa hann turret. Sendir klónun inn til að mýta á hauturinn, bara sniðut. Þeir poppa öldunni til að ná klónum. Áhugavert pæling, það eru fleiri hérna. Þeir ná klónunni og Storm mætir, hann sippar á mósina og sælins hann aftur. Það er lítið hægt sem hann getur gert þessu, kemur Monkey Arena en Stormin hefur ekkert. Þeir setja hann inn í búri og hann er inn í Monkey Arena og búrinu og þeir ná hann niður. Geggjað spil frá Dyer. Busted segir Moisa og er eitthvað meira að fara að gerast hérna. Hannes er til í tuskið. Hann Skari nær bygga og það verðist vera nóg til að
til að stoppa Ragga og Kó af. Ég sé að hann komið Yasha hérna, Skari. Já, Hvað heldur hann sé að fara að breyta þessu Yasha í? hann búinn að queue upp Manta eins og Já, jú, ég sá það hérna. Það er rétt. og sem bara með standard dæmi, sko. Já, Getur Manta út Chains, út úr Ark-Warden spellinum og tekið af sér svona Jakiro draslið. var ekki í gamla dag að margir voru að fara í Sang en Yasha á Juggernaut? Jú, það hefur verið. Það hefur alveg verið. Já, ég get ekki alveg svona. Já, þetta er bara eitthvað svona trendar í karribildum. Þetta fer bara svona eftir hvað fólki finnst besta itemi vera Já. hverju sinni. En þannig pekar Emberin upp og hérna Júlsinn sinn. Þá var hann væntanlega tilbúinn að fara í aðeins meira action þegar hann hefur eitthvað til að díla við þetta Stormbreed Challenge. Hannes kom með eitthvað sem og queuar upp Desolate næst sem er áhugaverð pæling. Held að það gæti orðið hann að fallið þann mögulega ef hann er að spila aggressively, en þeir finna ömmuna hérna bótt, sita Void Spirit, sita Ark-Warden dótið á, hann stunnar Brumma, Silence frá kemur Sip inn og Brummi er að fara að falla hérna, þeir ná góðu búri en það nær ekki storminu því miður. Brummi fellur og þeir eru búin að eyða talsveit miklu púri í ekki neitt hérna bótt, dærmenn. Og já, þarna sjáum við nefnilega að Monkinn þarf svolítið mikið bara BKB. Já. Og ég sé ekki alveg fram að hann geti frontlan eða eitthvað almenna fyrir en hann fær það, svo ég held að það getur verið mistökja hann að fara í þetta Desolate-böld. En það eru kossar, Freki Júls og sjálfum sig, það er sendið tilbaka stormin á, enda smá mana samt kemst út. Ná turninum. Já, Kemur þetta smoke. Ég veit ekki alveg hvað það á að þýða, en þeir eru eitthvað aðeins að chase hann að vilja fá Windsir og virðast alltaf að fá hann. Biggi vill meira nema Glimpse. Er hann að fara að ná tjögginum? Já, hann gerir það. getur Juggerinn spinnað. Já, hann er með spinn og allt í, vill hann ætla að komast út. Þeir vantar smá með 50 líf. Frikki nær honum, hann rennur forward og lemur henni og það er fá Skara. Þannig að, ok, fínt turnaround. Akkurat. Þetta kill á Skara var svolítið óheppilegt fyrir þá. Skari Já. var að ná ákveðni rúllu, svona snjóbolta rúllu, en það er komin hindrun núna. Einmitt. En stóra vandamálið heldur áfram að vera þessi storm og hann er, þeir voru nálægt því að ná honum núna, en ef hann hefði lent inn í búrinu hjá Bigga áðan þá hefði hann líklega fallið. Já. En þeir ná ekki alveg að grípa hann og hann heldur áfram sínu ógnarför í þessum leik. Munar alveg svakalega litla á milli Ember og Jugger í networthi. Vissulega. En já, Skari er svona, Frikki er svona að koma sér inn í leiki núna, koma með Pulse of Travel sem er eiga ágæta progression, byrjar að taka þátt með liðinu sinu, getur dílað við stormin núna með þessu Júlsi. Og já, hann er líklega að fara að vera meiri svona leiðandi hetja frekar heldur en Monkinn. Monkinn þarf eiginlega bara að komast í eitthvað comeback. Já, klálega. Þarf að komast í BKB sitt, svo hann geti eitthvað hlaupið inn í fætana. Hann er í rauninni bara að fara að lenda í spells og stunts núna ef hann hoppar inn. Getur bara skörmis að, ég vona að hann skipti út þessum DS og pælingu og bara kaupi sér BKB. Já. Það bara átt sér því að það er það sem þarf. Sjáum að Brumma og Kó ætla að smóka. Já. Ætla að reyna að ná öðru stræki. Stormin er topp. Þeir gætu ná hann með búrinu að spikka ef að hann gefur færa á sér. Nei, hann finnur eitthvað á sér, sippar út. Býtur nú við. Sjá, hann sippa út og hann... Ná alla á turninum, hugsalega. Já, hann er svona eftir innum. Og bot, nei, hann inn í triangle þá finnur Frikki hann að Gellu. Býtur nú við. Ó, gott dodge. Biggi setur búrið niður en það er bara Sendar sem lendir í því. Hann er að tanka í gegnum þetta. Nú góðar stormin á Frikka sem er búinn að náða Júlsið sitt og hann er í klandri núna, hann er að fara að falla. Moisa klóninu mættur inn, hann er ekki að gera mikið. Brummi er hérna ón á trjánum, hoppar niður. Hann komið sér út. Íslandsdreikinn ætlar að reyna að koma sér út en það eru bara stunts í búið til að stoppa það.
og þetta var ekki fætin sem Dagir var að leita að. Nei, enn og aftur er amman að gefa rosalega góða Mortimer-kossa. Ömmukossanir, Ömmukossan þeir eru ekki verið. Nei, Já, vissulega, og þeir hérna, þetta er aðeins, þú veist, þetta er aðeins einfaldari line-up til að executa, þetta Já. Radiant line-up. Þeir þurfa bara að hlaupa inn, búið til space fyrir storminn og supportanir kasta spelunum sínum frá aftan. já, Og þetta getur oft verið úrslita þáttur í þessum leikjum ef að, sko, þú veist, það er miklu meira, þetta er miklu flóknara fyrir Dagir. Þeir eru með eitthvað Monkey, jú, hann er góður hérna, hann er vant sem byggja B, það er engin almennilega frontline fyrir hann þarf að stunna fullt af fólki eða drepa supporta eða eitthvað. Þeir eru með eitthvað Arc Warden sem er svona skrítin hetja sem að þarf einhvern veginn gerir mikið damage en er svona squishy, þú veist, með eitthvað meteor hammer sem þarf að lenda og hérna, eina svona straightforward dæmi er að eru henni bara supportanir, þú Já. veist. En þeir eru heldur ekkert minna sérstaklega leiðilegt að fenda þá. nei, Þannig að þetta, þú veist, þeir þurfa svolítið að hérna að svona sóla, skilurðu, Radiant menn eða alltaf að vinna þessar teamfights þurfa einhvern veginn að beita út ykkur að spella og hérna já meira svona, þurfa að gera eitthvað meira fancy meðan að hinn er bara með eitthvað point and click stun, sko, já, bara Blinking Centaur, stun, Mortimer Kisses eitt gæði döður, mjög einfalt gameplan. Já, Tjukin er komið með Mantan, allar í skati næst. það er reyndar huge ef hann nær því. Já, Hérna, og það er Smoke frá Radiant. Þeir vilja fara í fight. Þeir gætu gripið í tómt samt. Frikki er reyndar að hlaupa hérna inn í Woods. Hann virðist að vera ekki meðvitaður að það sé neitt Smoke í gangi. En þeir hlaupa í burtu frá honum. Heppilegt fyrir Frikka. þeir ekki alveg eða hvað? Nei. Það breykar. Já, þeir sá dregan og dregin er líklega alveg döður. Þau vilja næsta. Hann er búinn að nota stönnið sitt á Storm. Og Raggi kemst undan. Við ná niður disruptornum. Brummi er að falla hérna en Stormin er alveg búinn með manna sitt. Þannig að Brummi og Storm deyja báðir. En það eru bara 3 dauðir hjá Dagir. Það er Já. bara Moise og Frikki eftir. Gæti vilja gera eitthvað Frikki en það er healing niður og þeir geta í rauninni voða lítið gert í þessu healing vorti. Þú veist, þeir vilja ekki hlaupa inn í allir að drepa þá. Allt þetta poke frá Moise er frekar ineffective á móti healing vortinu. Það virkar svona mjög einföld lausn við þessu Arc Warden dæmi, sko. Þetta er heiti sem vil bara standa fyrir utan, gera mikið damage, póka. Já, En healing wardi er náttúrulega fullkominn til að countera svoleiðis play. já, vissulega. Vissulega, en hvað sjáum við? Það er eitthvað, nei, ekki alveg það sem ég var að sjá fyrir mér en Tjökkurinn er efstur en Frikki er allavega svona ágætlega stutt á eftir honum. Og hann er búinn að taka fram með storminum allavega Frikki, þannig að það er svona góðu fréttina fyrir Dagir. Hins vegar er Hannes ennþá frekar low networth, hann er rétt svo bara yfir centaurnum. Er komið með desolatorinn sinn sem að þú veist, þetta er alveg item sem gerir damage en þetta hjálpar hann ekki neitt að lifa. Nei, og ég sé fyrir mér að hann vilja ekkert fæta fyrir hann komið með BKB-in sinn. Nákvæmlega. Hann ætla bara að halda sér til hlýðis þangað til. Og þú veist, jú, kannski, ég veit ekki, kannski er hugmyndir hans, ok, hringurinn minn gerir svo mikið damage svona, fyrst ég er með desolator. Allir apanir lemja og setja mínus armor. En er það nóg? Það er bara spurningin. Þú veist, er það nóg impact? Þarf hann ekki að nota hetjunni svona að geta actually hlupið inn og lamið eitthvað? Jú. Og meðan hann er ekki með BKB þá getur hann það ekkert. Nei. En vissulega buffar þetta líka stönnið og svona, en þetta þýðir bara að hann þarf ennþá að spila svolítið fyrir aftan og svona vera elusive. Hann átti reyndar engum vandræðum með það í sensta leik. Var ekkert með neitt BKB og bara hlaupi hringi á pögnu og var voða lítið punnishaður fyrir það. Ég mitt. Það var alltaf Moisla klóninu niðri, þau vilja fá þetta bounty fyrir hann en hann rennur bara út. Glæsilegt svona space grid play á honum. Og við sjáum að hann er einmitt að spila án travel boots. Hann nota bara TP-ið á klóninum, sendir hann niður leinin og það er svona alveg, þú veist, gerir alveg sama. Já. Hann lætur fólk elta sig og hérna og eitthvað. Þarna sjáum við Desoin in action, hann er að one-setta creepwaves, svaka flott. Ætti að geta hraða fyrir networthinu.
Já, kannski er þetta eitthvað farming strategy, ég veit það ekki. Hannes er náttúrulega mjög klár spilari og þannig að þú veist, hann hefur eflaust eitthvað fyrir sér í þessu Disso-dæmi en ég bara persónulega sé ekki alveg svona hvað er gott við þetta. En já, Skadi komið á Joker, hann er mjög feitur. Þetta er rauninni bara svona all-around item, hjálpar hann að fæta bara, meira HP, meira mana. Já. Getur chaseað í rauninni með þessu. Bara svona, já, standard dæmi. En já, það er ekkert verið að sækjast inn að 5-5 fights eins og er. Spurning hvort að stormin þetta storm BKB getur verið talsveit svona svolítið game changer er en það getur ég kannski ekki að sjá hvort hann sé eitthvað nálægt í. Hann er komið með það, já. Hann er með þess að búin að nota það einu sinni, ok. Já. Þá nefnilega hafa þær voða lítið af mótanum þegar hann er í þessu BKB. Það er aðalega Biggi sem er að stoppa stormjumpin og þegar hann getur BKB út úr búrinu þá er voða fátt annað til að kontrólunum. Já. En já, Biggi er að fara í þetta fjarkabild, hann er að kaupa Aghanim's og það mun borga sig ef þessi leikur fer eitthvað fram í late game sem stefnir í hann sé að fara að gera núna. Mikið rétt. Það er 29 mínútur inn og það er ekkert hvort lið er eitthvað á leiðin að klára leikinn. En þetta er nýfjátt eins og er og spurning hvernig hvað er langt í að Brummi fái BKB-in sinn. Já, hann er bara 1000 af, þetta er bara búin að farma ágætlega með þessum DSO sinum en vá, þeir ná niður storminum, býttu nú við. Hvernig gerðist þetta? Ég er bara pæli ykkur allt öðru. Hannes óbreinin, það er bæbak á stormin, það er komið niður ringurinn en Brummi fellur hins vegar, hann tankar mikið af spells. Frikki er fýraður en nær að hoppa út úr þessu. Stormin er núna komin í clean-up, er að reyna að drepa Raka nær honum, 3 fallinir hjá Dyer, double kill á stormin sem bæbakaði. Líklega bara value buyback fyrir honum. Getur kannski séð smá recap. Já, einmitt, 15. kvöldsinn og hann finnur Bigga sem næra sendur hann aftur ára en hann hoppa bara beint aftur inn og drepur Bigga. Úff. Stór stormplay sinna í þessum game 2. Decade er allar sannlega að sína hvað í honum býr sem millinir. Ætlar ekki að vera sendur úr þessu móti 2-0. Hann segir hér er ég komin á storm, ég er að gegn leika í first blood og já, því ég hef ekki til að díla við mig. Frikki er að halda þeim burtu en healing wardið heldur á lífi. Það er katapultina sem þeir ætti að reyna að deffa með en þeir ætla að fórna því. Mögulega að fara í Rose kannski? Já, Rose gæti verið á borðinu og þá ef þessi storm fær Rose þá fer þetta að vera mjög skeri fyrir það er. Já. Þegar þú voruð að díla við hann tvisvar, það var ekkert nú að vera bara með eitthvað búr. Þú voru virkilega eða mikið að spelst til að taka niður. Windsay er komið með pípu líka, hjálpar aðeins á móti support damage-inu. Snappaði með Aghanim's. Mjög fallegt. Mikið af góðum useful items sem að koma út fyrir Radiant. Á meðan að Dyer er að býja eftir Axe for Bigga. Moisan er bara að byggja Hex held ég. Brummi komið BKB, ok, hann switchar út hérna Echo-sebrunni sinu fyrir BKB sem bara snudd og þeir geta að fara í eitthvað mission núna. Það er Rose í gangi þannig að spurning hvort þeir ná að stoppa það. Þeir virðast vera að hafa góðan tíma til þess. Það er bara að jugga lemjan. Þeir smóku upp og hlaupi í þetta. Þetta er perfect tími til að make a rotation. Þeir finna bara eitthvað illusionina. Þeir vita vantanlega að það er smók núna eða hvað. Þeir eru bara inn í pitinu. Það er ekkert að gerast. Frikki hlaupir inn. Dodger stunni frá Centaur. Decade hoppar inn nær Bigga, silencer hann. Hann er að fara að drepa hann. Hann nota BKB sitt að drepa þetta Sorptor. Það kemur öllin frá Radiant út. Pappa Brummi er að tanka Omnislasið. Hann er inn í hringnum. Hann er að ná að tanka ágætlega. Hann törnar. Fær kúluna frá Moisa og drepur Juggerinn, vel spilað. Ignir er að falla inn á móti Frikka, hann deyr. Moisa er fyrir aftan að kasta spells. Þetta er glæsilegu fight fyrir Dyer. Þeir ná sendarnum líka, hann er að fara að falla. Nær ekki að fella Brummi lifir í gegnum allt. Busted segir Moisa og þeir eru að fara að keira í Rose vandalega eða hvað, vilja það fara mid. Moisa hleypur í Rose og það er, Biggi fyrir Rose, já, og það er hægt að kóla þessi Rose er hálf á P. Perfect rotation þannig frá Dyer. En býta nú við, Moisa vill gefa Decade fleiri kills, hann fellur meðan fyrir liðans í Rose. Þetta er einhvers konar playmaker dæmi hjá Muslinni, stormar ekki með eitt mann og náttúrulega kosta þesta, þannig að
gefur lífsitt fyrir Roshan Kill og Aegis fyrir Brumma. Roshan segir dedicated team chat, það alveg rétt hjá þér vinnur. Þeir tóku Roshan á meðan þú varst að drefa Moisuna. Space created. Space created. Já, við þurfum aðeins að fara yfir ástæðan af hverju að Moisan var að pusha meðan liðið hans bakkaði í Rose. Þetta eitthvað space created strategi og hann ætlaði að fórna sér þetta sem þú sagðir fyrir í leiknum? Já. Hann þarf að gera þetta fyrir liðið. Sko, vissulega virkaði það þannig. Signature Moisla segir Helgi Observer. Það óvíst að vita sko hvað Moislu svona hvað áætlunin hans sko, hvað planin hans en í svona keisum þá virkar það. Þannig að þú veist, maður getur eiginlega ekkert question á það. Akkurat. Ég var ótt að velta fyrir mér að þeir ætluðu að reyna að pusha og forsa buybacks og beila síðan og klára Roshan þannig. Einmitt. En þetta gengur bara ágætlega fyrir þá. Nú þeir komin með Aegis og Brumma og það ætti að gefa þeim eitthvað smá lít í næstu teamfightum. Og nú Moisla komið Hex sem er í rauninni eina alvöru leiðin til að díla við Stormspiriti núna. Hvað finnst þið? Nei, þetta bara að loksins koma með Hexin. Já, einmitt. En þú veist, það mjög góð leið til að counter hana því að það í rauninni ekkit, Hex svona, þú veist, þú náttúrulega getur ekki notað á móti BKB. Nei. En það samt gott á móti BKB að þið litið, það instant cast og ef þú nærða að hexa gæjan áður en BKB þá hann líklega að fara að deyja í hexunu. Já. Og það smoke, þeir smoke í trianglunum sinum, vilja picka fight núna fyrst þeir eru komin með Aegis, Frikki kom með Agnims, hann alveg mjög skeri á þessum Ember Spirit. Nú þeir farnir að veða, þeir vilja fá eitthvað fínt kill, vilja fá eitthvað sem gefur þeim eitthvað edge til að láta leiða þeim að komast inn í baseið. En Radiant virðast að vera á tánum, þeir ekki að gefa þeim neitt, þeir sjá mér þess að Wardin strax á pleysan. Gott defensive spil hjá Radiant, átt svo þessu að þeir eru undir og gefa Dagir ekki neitt færi á einhvern teamfight sér í vil. Og prinsinn hleypur inn á leinið, fyrst að smókin búinn. Það mjög gott, það sem ég tek eftir þessu móti, það mjög gott mapp á að sjá af liðanum. Fólk að lesa smókana sem að koma út. Það ekki mikið verið að láta ná sér með buxuna niðri. Og bara já, svona mjög impressive sko, hvað fólk orðið gott í þessari íslensku senu okkar. Já. Svona gott teamplay, þú veist, sérstaklega hjá þessu liði býtum við, það Ember Spirit Go, það stönn í búði, hann með Remnant, glæsilegt fyrir eitthvað, lætur ekki ná sér. Já, sérstaklega þessu rakka liði, sko, það mjög gott teamplay, þú veist, fólk ekki að reyna að solo-karja leikina. Nei. Mortal-spilarinn ekki að pikka Medusu og reyna bara að fara í eitthvað late game. Það bara verið að reyna að gera space fyrir liðið sitt og og svona gefa sko fólki sens á að sína hvað þið býr. En við ættum að fara að sjá akkurat teamfight, þeir vilja nota Aegisinn. Þeir eru bara góða klónan, þeir fá ágætt stönjana frá Hannesi, það verið góða að drekan samt að meðan Storm fellir drekan en hann búið með allt með Hannesi eiginlega, kemur eitthvað fail 4 þannig að þeir finna Juggin, hann silencer, hann kemst ekki út úr hringnum, hann að falla, hann fellur á móti Hannesi sem poppar að rýna á mótunum og Frikki nær storminum á backlineinu sem var out of mana og þeir eru að fara að fá næsta kill líka Centaur fellur glæsilegt spil hjá Ragga & Co. Mjög vel executed fight Radiant mögulega svolítið mistök að fara eða svona miklu púri í Ragga, hann bara Tsukiro það var mikið af spellum í boði eftir þó að hann dó Aegisinn á Brumma mögulega ekki fætum sem þeir vildu og nú eru þeir að fara að borga fyrir þessi mistök. Það líklega að fara að falla hérna raksjaðum. Það engin ástæðs að beila núna, ég menna þeir unnan teamfight og það ennþá Aegis í gangi, mistu engan mann. Frikki hleypur inn, hann að sóna út óvinnuna, vill ekki leyfa þeim að fá neitt sens á að verja þetta raks. Hoppar inn í vellinn, mjög aggro hérna. Emberinn bara að refsa þeim og segja þeim að halda sér heima. Þetta alvöru keisla sannarlega eins og hann heitir á Steam. Þeir drepa Willow inn í base, hún með buyback.
spurning hvort þeir reyni það sama á þann. Ég veit ekki hvort þeir eru nú starkir til að fara í þrón, en þeir eru completely að kapitalisa á þessu tækifæri sem þeir fá hérna. Fara inn í baseið, klína það upp, treystir ekki í þrón, en það er það bara gott call held ég. Spurningum hvort að þeir vilji taka næsta turn. Já, þeir virðast að vilja það. Hlaupa á mittið. Síðan að double damage bot. Já, príma. Gott við að næsti. Hannes sér þetta. Geta vel farið í næsta teamfight með þetta GT. Og nú er hann orðinn mjög scary monkey. Hann er komið með, var þetta jarðskjálfti? Fannst þú? Ég fann ekki fyrir Nei, ok. Er þetta ekki bara tensity í leiknum? Já, mann er orðinn tensina. Þeir eru á nöfinni að taka þessi úrslit 2-0. Hannes er komin með double damage á Monkey King. Hann er komin með Butterfly, DSO, Big OB, allt sem hann vill. Moisa er að hexa Centaur á einhverju ástæðu. En þeir ákveða að pússa ekki hægrandi. Þeir vilja fara í bara restina af turnunum. Það er flowchart Dota í gangi. Þeir vilja bara taka allt í réttri röð. Fá bara clean sweep hérna 2-0 vonandi segja þeir. Og Biggi er komin með Aganimsið og þetta er nákvæmlega itemið sem að þeir þurfa á móti þessum storm. Ef þeir ná jumpinu, ef þeir ná static storm þá er engin leið fyrir hann að komast út. Nei. Hann getur ekki björg á B, hann getur ekki forstafað sig út. Það er ekkert að björga honum at all. En býtum nú við, þeir finna Bigga þannig að það er so much for that. Þeir fara á næsta mann sem er Raggi. Ekkert revíl. Ekkert revíl í boði, þannig að Frikki mætir inn, Hannes fær gott stöðn á 2 hérna. Amma og Centaur eru inni, býtum við, þeir nota allt til að hlaupa út. Polarbear fellur, Frikki er hvergi banginn, hann ætlar bara allt áfram, hann er með change aftur til smá. Hann getur fengið eitthvað meira cuts, healing wordin er döður, Hannes hoppar áfram, er hann að fara að góða meira? Nei, þeir stoppa sig af, Frikki er komið með refresher, hann heldur áfram að farma og skeila upp í þessum leik. Nú er þeir komin inn á baseið og Hannes hoppar inn, hann lætur stönna sig samt, hann er ekki ódýrlegur, hann verður að passa sig, hann deyr 100-0, lætur ná sér, þetta er ekki gott, nú er þeir 3 á móti 4, Frikki poppar bjögg á björnusinu, hann er ekki að fara að ná að drepa allir sem enn, hann poppar voða mörgum remnants, hann á 1 til að komast út, Storm er í base, hann er að rísina, hann getur komin bara aftur inn með stórt sip, þeir þurfa að passa sig núna, Moisla geti orðið fyrir barðinu á honum, þeir vilja ná Juggernaut niður og hann fellur ekki, hann er búinn með Omnislassið samt. Storm jumpar inn, hann vill að ragga aftur, hann er að fara að fá nei eða hvað, ekkert detection í boði, buyback á penisinum, en þeir eru bara 4, þeir eru aukninn að halda sér á lífi samt, Moisa er svolítið low, hann hexar Juggin aftur, Juggin er búinn að heala fullt upp og Frikki fellur líka, hann er döður í 100, Moisa fellur líka, þetta er disaster, Hannes lætur hann á sér og bara allir deyja, þeir reyna að taka hann fight, þeir áttu ekki deynandi að taka hann, 1 buyback frá Frikka en þetta var algjörlega worth it held ég. Já, klálega, en að Brummi hafi verið fyrsta hitins að falla, það var stóra mínstíð. Já, heldur betur, þetta er aðal karriðin þeirra, hann er með, sko, við sjáum kannski nettorðið, ég veit ekki hvort hann sé yfir hérna, nei, ok, Frikki er yfir honum, en hann er samt svona lykil partur í þessu tímfætti þeirra, stórt stönn og núna er bara algjörlega búið að snúa blæðinu við, þeir eru mættir, Raider eru mættir í highgroundið, kapitalisa á þessum mistökum, vilja fá fyrsta raxið sitt, fá 1-for-1 í þessu raxdæmi og Rosen er opinn eftir þessu, þannig að þetta gæti farið, já, gæti stemt í mjög góða stöði fyrir Raider í rauninni, bara fyrir þetta eina monkey kill. Það gæti fara að koma eitthvað revenge fyrir þetta, hvort þeir ná að taka inn. Já, þeir þurfa að vera fljótir sko, eða þeir ætla að ná Rosena því það er 29 sekundur í Frikka og hann getur komist öðvöld aftur inn. Biggi setur Jugger í búrið, það er samt ekki að gera mikið damage á hann. Búrið er á búið og það klárast og Polarbear hendir Jugger út, en þeir vilja bara fá prinsinn í staðinn, ná honum sinns mér, já, notast hann niður og expendiði þarna Stampede til að reyna að komast út, en það gekk ekki. Miðað við að Amman var svo eina sem hérna fjalla, þá er þetta vel sloppið hjá Radiant. Já, allir það ekki. Komist undan. Nú er spurning hvort að þetta snúist aftur og þannig, kannski ekki svo mikil viðsynningur. Þeir fengur axið á vissulega, en Rosen er opinn og það er mikilvægt objective fyrir bæði liðin. Aðalega fyrir Radiant. Komin í svona þunga miðjuna mögulega. Þetta er second Rose, þeir fá hérna Little Shardin.
og þeir eyða engum tíma Dyer, þeir bara bruna í hann og hann mun falla hratt og örugglega. Þeir fá búbluna frá Moisa sem buffar og taksbíti öllum, kemur hérna Meteorhammerinn niður. Þetta svona gott utility Arc-Warden dæmi sem hann að provida. Joker Illusions alltaf skátt en það bara ekki séns. Hakanum Shard fyrir ekki með það, ég veit ekki hvað hann taka það, hann ætti bara að gefa einhverjum Moisa eða eitthvað, Moisa með það líka. Já, byggja á að fá það, byggja með besta geggja Shard á byggja. Já. Ok, þá erum við komin aftur í þessa sömu stöðu vorum fyrir nokkrum mínútum. Dyer eru svona á offensive, vilja fara að claima fleiri byggingar væntanlega og vilja bara koma sér í einhverju stöðu til að geta lokað þessum leik brálega, ef ég þekki á rétt. Þeir eru svona með frekar mikið allt sem þeir þurfa. Hannes er mjög sterkur, Moisar er sterkur, hann er blink og Hex Meteorhammer á þessum Arc-Warden geta póka turnin aðeins með þessum hamari ekkert mál, klónin fer inn byrjar að lemja byggingarnar það er erfitt að komast í hann þeir senda prinsinn tilbaka býta nú við, þeir eru kompa á vilina, Hannes Stormjumperinn á bygga vill fá hann, það er ekkert jú þeir fá Glimmercape og nær að björgunum Ekki sem prokkar. Já, ná Aegisinum, Friki mættur inn, en Joker er ennþá með Omni-Slash, spurning hvort hann sé að fara að ná einhverju góðu slashi, hann poppa Big á BN-inu sinu, Biggi deyr, prinsinn nær honum niður, en hann buybackar, nú eru Dyer á afturfótunum, þeir eru hlaupið, nei, Friki vil hlaupa inn, honum er alveg sama þótt að þeir sorti sér döður, þeir poppa Monkey öldinu, Joker er að vera low, hann nær að spinna sig út, Centaur er inni eins og hann setur disarm en þessir apar eru nótlu að drepa hann er með buyback samt. Vill hann nota, það er spurningin. Þeir eru byrjaðir að ráða straxi, það er Meteorhammer, Stormin er með full mana en ekkert BKB. Þeir poppa hérna Storminum, sita á Joker, þeir vilja ná honum, þeir eru ekki að ná honum. Það er Omni í boði, hann Omni er, en það er Invis, hann notar hérna keipið og fer Invis. Turnar, en hann er samt að fara að falla eða hvað? Hann er svo low, hann deyr. Skari nær honum niður, alveg keisla Friki, hann er rosalega low á manna, Stormin mættur inn aftur, þeir eru að fara að ná honum líka, 2 eru dauðir, buyback á Jakiro, 4 fallnir, 5 að fara að falla, team wipe á Dyer, Radiant, pull it aftur, eru þeir með raxið sitt, það er spurningin. Þeir stoppa þetta Aegis push, þeir halda Raxanum, glæsilega vel spilað hjá Mightiest Monkeys, þeir eru að halda sér í þessum leik, Biggi búinn með buybackið sitt, Raggi er buybackaði og lifir ennþá og það er bara push í hináttina. Ég vil bara segja að þeir deffuðu bara rosalega vel sko og þetta var alveg hnífjaft. Já, heldur betur. Langur teamfight og bara þeir gáðu bara allt eftir. Og sjáum þannig að þeir nota rosalega mikil að ná Juggerunum og meðan þá fær Stormin bara og restina af liðinu að gera það sem við vilja og ná þá á Radiant öll últíðin sin nema Jugger. Og þeir eiga 2 buyback viðbúin en það fyrir að vera svolítið scary fyrir Ragako. Það er ef þeir deyja núna þá eru þeir buyback döðir sem þýðir að það er opið throne og þeir þurfa alla 5 til að defenda á móti Mightiest Monkeys. Það er jump á Ragga, þeir verða að bjarga þessum drega. Friki keirir inn, hann vill bara fæta núna, hann hleypur á Polarbear, það er notað stampídlan að komast út. Hannes er mættur inn, hann er disarmaður, Poppy á björnu sinu, hann á Monkey öll inni. Hann vill fá Stormin, Stormin er low mana, hann er með allt í available, ekkert stun samt, hann er bara zone út liðið núna. Þeir fá ömmuna, hún á ekkert buyback, þetta er 4-4 núna, en þeir geta ekki chasea neitt meira. Nota buybackin sín og þetta er orðið frekar jafnt. Nema hvað, þeir eru búin með slatta buybackum núna, eiginlega allir búin með buybackin sín á Dyer, þannig ef Mightiest Monkeys ná að vinna í teamfight þá ættu þeir að geta unnið leikinn, þannig að það er spurning hvort þeir fari núna í eitthvað smoke play að reyna að ná þessu færi, reyna að close út leiknum, það væri rosalega sterkt fyrir það, en þeir eru bara 4 eins og þeir vilja bíða líklega eftir ömmunni. Já, klálega, Amman er með hún leggur mikinn hönd á plóð með þessum últum. En sjáðu, þeir taka smoke bara á Dyer. Þeir vilja fæta líka, þeir vita að Amman er ekki með buyback, þeir þurfa bara eitthvað smá til að komast inn í basið og þá gæti þetta verið búið. Þetta er rosalega tense leikur. Tense staða fyrir báða.
smá mistökinn að geta þýtt bara endalok. Þannig að er pælingin hjá þeim að þeir vilja bara wipa út Radiant og þróna beint. Reyna bara að klára þetta. Já, það Eftir hlýtur að vera. Þetta er ballsy move hjá Dyer sko, að taka hennar smoke, af því að þeir gætu smokað inn í smoke og ef þeir tapa þeim fight þá eru þeir búin að tapa leiknum. Já. En þeir eru einn upp í þessari seríu. Þeir eru til í að taka smá sjansa, taka smá risk. En þetta styttist í að þetta verið 5-5. Hamman er að spóna svo að það gæti verið að Radiant vilja hlaupa í þá. Mjög hættulegt að vera að fæta hérna fyrir Rósin. En hvorugt lið er tilbúið að hlaupa á hvort annað. Þetta er mjög viðkvæm staða fyrir báða. Frikki er komið mjög gott farm, hann er komið með glipni. AOE rútið verið mjög gott til að katsa í þessum leik. Juggerinn er á toppinum í nettur svona, hann er komið með rosa marga item, komið bygg á B líka sem hjálpar mikið á móti öllu þessu drastli. Já. Og það er smoke, þeir taka smoke allir nema Storm. Gæti náðu einhverju pick-upi. Þeir finna, Frikki er hérna en hann rétt svo nær, hann revílast ekki, þeir ná ekki jump á hann. Munaði millimetra þarna. En það er erfitt að lokka niður en hann getur poppa pick-upinu sinni áður en að hófstabbi kemur ef hann er að fylgjast með. Það var ekki frýtt kill. Hver allir taka þetta DT? En DT fyrir Jugger og þetta er perfect rún fyrir hann. Hann er með rosalega mikið base damage. Já. Núna er komin á stað sem á eitt Omnislas gæti bara væpaði liðið. Og allir eru mættir. Moisa er að senda klónan í raxið mitt. Gott play hjá múslunni. Það er ekkert ekkert hérna hann gerir þetta bara, þetta er sniðugt. Nær með reynsraksinu og það er ekkert def. Þeir vita það væntanlega að Radiant er mætt fyrir utan basis þeirra. Hannes er komin hérna á botlinni. Ég er að hoppa er að leita okkur treyti en Diggate hoppar inn, hann vill fá okkur cats, hann finnur Frikka, er þeirra frá hann á chainstona, hann poppar ekki bygg á bíðinu sinu. Frikki dauður, hann er dauður án buyback, hann geggjur static storm. Moisla hoppar inn, hexastormin, er hann frá að komast út. Hann er unhexaður, þeir stampið út, poppar niður healing wardinu og þeir eru að fara að heal í gegnum þetta. En klónin er komin niður, þeir verða að fara heim og verja. Klónin er komin í þrónið, Monkin hoppar út, hann var líka að lemja þrónið. Stormin er að hoppa eitthvað bot, hver gangi þar, er hann að ná Brumma, Brummi er að törna, hann setur hexi niður, er hann að fá hann að drepa hann. Stormin er mjög low, en Brummi vill komast út, hann vill ekki taka hann fight, hann veit hann er buyback laus, það er betra bara að hörfa og býða til buybackinu, en það eru 2 korar dauðir á Dyer. Radiant getur farið í throne push ef þeir komast í baseið. Hannes verður að kaupa tíma fyrir liðið sitt, hann hefur ekkert til að fæta alla þessa gæja. Rósan er að spóna soon. Spurning hvort að Radiant viti að það sé engin buybacks í boði. Hannes er að hoppa á sig núna bara, veit ekki alveg kannski hvað hann á að gera. Hleypurinn í Rose, segir þar, engin Rose komin, ok. Hann þarf að fara að kötta millenið helst, en það er erfitt á móti Storm, hann er ekki með bygg á B og er ekki sjálfur með buyback, þess að buybacks á hann gæti fara að kosta þá. Polarbear hendir Juggin minn en nær finnur ekki dregan. Þetta gæti verið endurinn fyrir Ragga og Co í Game 2 hérna. Þeir líta mjög vel út til að fara, það lítur út fyrir að þeir geti alveg tekið eitthvað þrónpúsina en þeir eru ekki að treysta þessi í það, þeir vilja fara í Rose. Þetta gæti verið mistök þar sem þeir hafa alveg 40 sekundur en það var eitthvað creep cut hérna í gangi. Creepin er ekkert nálægt baseinu, Dyer baseinu. Þannig að þeir sætta sig við Rose, Hannes næra að kaupa nægan tíma fyrir liðið sitt til að respawna og þetta gæti þessi leikumar, hann er bara fram og aftur late game veisla, komin 50 mínútur hérna, allir að vera maxaðir, þriðji Rosin, komin 80s refresher cheese. Málið það sko að það eru opnir endar báðum megin, þannig að það er margir svona, þetta bransast alveg rosalega mikið út. Já, og þeir eru það sem að hjálpar það er rosalega mikið, það er arc-wardinu núna, það er split push möguleginn sem hann hefur að típja inn á hérna sænið eða creepin eða hvað sem það er, ég veit ekki hvort hann sem er travels og blinka inn og meteora baseið. Það er chip damage, hann er ekki maxaður, þeir finna hérna klónan og bara myrðan sem er bara mjög gott move, ákveða að nippa þetta í buttið. Hannes vantanlega gerir sér grein fyrir það að sé ykkur ward þarna, þarf að passa sig. En já,
það þetta split push mjög pirrandi til að díla við svona seint í leikinn, sérstaklega sem að Radiant bara komið 1 rax, þeir eru ekki með eitthvað alvöru fótfesti í dire baseinu. Spurning hvað Brumi vill gera, vill hann fara í base og reyna að forsa það aftur heim? Það er spurningin, hann hérna bot að svona snæpa creepbase sem alveg bara mjög sniðuð hugmynd. Já. En hræddur að vera spottaður þannig að týpir í base. Frikki á meðan komin inn á topp, ætlar að pressa hans toppraxið. Það engin í rauninni, Stormin mætir en hann bara júlsar hann, rútar hann, ætlar að fæta hann eitthvað, ég veit ekki alveg hvort þetta sé eitthvað endla gott plan. Það eitthvað spirit duel hérna á topp, Frikki poppar, BKB einu hoppar út, ákveður að fara í base, eða bara smá tímabúti. Það geggjaður teamfight bot, þeir drepa sendurinn og Juggin fellur líka, góð 2 pick-offs, þeir eru báðum með buyback en mjög gott að fá þessi kills og það Ignir líka, hann fellur. Þetta slam. Geggjað slam hjá Brumma, hann slammar hann niður með stafnum, Abakongurinn kominn í late game og hann að gera rosalega mikinn skaða. Mjög gott pick-off og bara gott capitalize á split pushir, sjá að Stormin farin, þá ákveður Brummi, ok, keiri í það bot, hendur monkey-ultinu, hendur öllu nær 3 killum og þetta nákvæmlega staðan sem vilja vera í núna. Forsa buybackinn, hlaupin í baseið, reyna að fá færi á að komast í þrónið. Þeir eiga 1 turn eftir og Rax. Viltu meina að þeir ættu bara að klára turnin að þeir fái mega creeps? Sko, já, núna held ég hægt að gera það. Sjá þetta graf, þetta rosalegt, það rosalegt fram og aftur í þessum leik. Þetta Dóra byggarinn, dömur og herrar, bara eða leikir hérna í þessum senasta viðbyrði ásins, eins og við sjáum, topplið, toppmenn, toppleikir, allt í bóði mín, Dóra. Allt tipptopp. En já, við erum í þessum öðrum leik, 55 mínútur liðnar, það kemur buyback, Frikki á highgroundinu, hann að pussa baseið, Brummi hlaupinu upp, það 2 buyback, þeir vilja taka hann fight, Amman ekki að stöðna neitt með Akanemsinu sinu, þeir byrja að lemja senast á Raxinn, þeir verða að defenda þetta, Radiant menn, Juggin alveg að spóna, Frikki að keyra inn á meðan Juggin ennþá döður, Raggi byrjar að lemja á Raxið, Brummi hoppar inn, stönnar, hann dodgar sendarstöðni, vill ná Ignir, hann alveg Ignir fellur aftur, hann á ekkert buyback, Decatur á hoppinn, hann vill fá Biggi búinn að kasta allir spilum samt, það alltaf nefnandi, Edison poppar, disarma Brumma, Brummi poppar niður allt inn í sinu, Windseyri að hlaupa út, Stormin chainstunner, Stormin döður, hann á buyback, hann þarf að buybacka, hlaupa inn, hann hoppar aftur inn, geggjað pull á Bigga, dreipur hann, Moisar einn eftir, Brummi og 3 buyback á Dire, þetta rosalegur fight hérna, Frikki komur aftur inn, hann rútar 2 gæja, poppar Bigga á bíðinu sinu, reynir að gera damage, hann ekki ná að gera neitt, Juggin bara að hlaupa inn, hann á ekkert spinn greinlega, hann spinnar, ok, Frikki low, Frikki á ekki buyback, hann verður að passa sig, hann poppar BKB aftur, Stormin mættur aftur inn, hann low mana samt, Amma hoppar inn, þeir ná Storminu aftur, Stormin döður án buybacks, Amma buybackar, Juggin að vera síðsæður niður, hann í BKB-inu sinna, hann að deyja samt, Stormin deyr, hann buybackar, Juggin deyr, hann buybackar aftur, það eru bara 2 eftir, Papa Brummi með ultra kill, hann vill fara í base, það eru bara 2 eftir, þetta ekki defense, það eru 5 lifandi á Dire, þeir viljast vera komni með þennan leik, Brummi lemur þrónið, bara Amma og Juggin eftir, eru þeir frá að halda þessu, einhver vonin hana, geggjaður static storm hjá Bigga, nær ömmun inn í cage, Juggin 1 eftir, Frikki hoppar inn í vel, þeir eru að lemja þrónið, þetta búið, dömur og herrar, Raggi og Kors eru sigurvegarar í Dóra byggarnum 2021, geggjaður senasti leikur, geggjað performance, geggja production. Wow. Satt segirum. Stort vá. Stort vá og Moisa fekk vinn á þessum Ark-Warden sínum, hlýtur að vera glaður núna. Ég geti alltaf, mér langar bara alltaf, hvað að segja, I can only dream of hvað í gangi hjá þeim núna. Það eru mikil hlátrasköll, það mikil fagnarlæti væntanlega á þessu Discordi hjá þeim núna, sjá þennan leik, sjá þetta graf. Ég vil bara meina að þetta graf segir mér 1000 orð. Þetta bara eins og, ég veit ekki hvað, ef þetta var í línurit hjá einhverjum, þá hefði miklar áhyggjur of þeirri mannesku. Já, hvað getur sagt um þennan leik? Sko, það fyrsta sem ég get sagt um þennan leik er að þetta bara klálega besti leikurinn sem við höfum fengið. Já, var það ekki? Þetta var bara besti leikur mótsins, by far. Bara hands down besti leikurinn.
og það sem að ég var virkilega ánægð með Mighty Monkeys var að þeir náðu að koma þessari dæld inn í Raggi og Kors Já, sem við höfum eiginlega ekki séð áður nei, á mótinu. Það var millinið, Já, þeir náðu góðu millinni, Mjög góðu náðu millinni. geggjuðu performance á storminu sínum, hann átti góðan leik, já, náðu að kontróla örleikjuminu, en þetta fór nógu langt, Hannes komst inn í leikin aftur, það var eftir hann fekk þetta BKB, þá byrjaði hann að vera meira impact, akkurat. Hann kom seint inn í leikin en betra seint en aldrei. einmitt, og þetta leit, einmitt, þetta var, þú veist, það var góður leikur líka, því það voru mistök báðum megin, þú Já. veist, báðir voru alltaf að reyna að fara í pússið, Akkurat. fram og aftur, og það er það sem við sjáum í þessum late game dóðarleikjum, að ein mistök kompánda, Já, þetta er combat effektið, alveg klálega. þú veist, þú manst, þegar Hannes stóð þannig inn í beisinu, Það það byrjaði bara eitthvað fram og aftur dæmi, það byrjaði þetta opnir endar dæmið. Já. Það er bara að bæði liðin eru með opna dyr að beisunum og það er bara komið sem mind games hvort að Radiant vilji fara Dyer vilji fara að Radiant og forsa þeim tilbaka. Einmitt. Þetta hefði alveg getað endað í base race. já, og sko, þú veist, þeir voru bara, Raggi og Kó, þeir voru hársprit frá því að tapa, þeir hefðu í rauninni getað þróna á þarna þegar að Moisa og Frikki voru döðir án buybacks, bara Hannes að halda beisinu, Algjörlega. ef þeir hefðu bara komist inn í beisi, þá hefðu þeir líklega verið takið þrónu og þetta hefur farið í þriðja leik, Já, en þú veist, þarna kemur það líka, það er advantage að vera búin að vinna eitt leik, já. þú veist, þú ert í sporunum hjá Mighty Monkeys, þú sérð, ok, við gætum tekið þrónið, en þú vilt samt spila þetta safe, þú ert ekki Já, mikið sem mistök og overextenda, þannig að þið farið rós, leikurinn lengist, Já, Raggi og Kóros áttu klálega sko svona meira sveigrúm til að gera það sem þið vildu. já, Ná einmitt, að sína eitthvað svona sína ykkur að kokki stæla já, einmitt, á meðan sko að þetta er bara high risk, high reward sem að Dyer áttu efni á en hinn er ekki. akkurat, Og Radiant þurfti einhvern veginn bara að snigla einhverju svona safe strategíu sem hefði sömuleiðis verið fyrirsjáanleg. einmitt, akkurat, Þannig að, og sem borgaði sig vel, ég meina þeir voru með mjög svona smúð siglingu inn í hann leik, já, þú veist, þeir eru með miklu einfaldra gameplani sem við töluðum þú veist, þeir eru með clear initiator, eitt gæði sem þarf að karja, sterkan midlaner sem getur svona, þú veist, mega mikið impact, já, en einhvern veginn, sko, þegar þetta var komin í late game, þá einhvern veginn byrjaði þetta line-up hjá Raggi og Kó að virka miklu betur og þeir svolítið bara svona, þú veist, þeir voru oftar í svona bílstjórastætinu. já, Þeir voru að setja pressuna, þeir voru að fara inn í beysið einmitt. og á endanum þá borgaði sig, skilur við. Og þeir sýndu sko Raggi og Kors enn eina vittina hvernig þeir spila saman er að ef það kemur eitthvað babb í bátinn þeir detti yngar á hólu að þeir sýndu bara í þessum leik að þeir hafa getu til þess að komast upp Já, úr þessari hólu. komast upp úr henni, Já, akkurat. Þeir lendi í erfiðu stöðu en gátu komið aftur inn í leikin. Já. Og það var held ég þessi síðasta vitt sem að við áttum eftir að sjá með þeim Já, á þessu móti. algjörlega. Og hérna sjáum við grafið aðeins aftur. Rosalegt graf, við sjáum hann í kringum 30 mínútur eru Mighty Monkeys alveg þvílíkt yfir, eru með rosalegt net worth lead, ekkert svakalega mikið win probability endilega, en alveg mikið experience og net worth lead og samt, eða sko reyndar þegar ég skoða þetta, þá er þetta bara 5.000 net worth lead, þeir hafa verið frekar jafnir á tímabili. Já, ég fylgdist með net worth leadinu og þetta var allt rosalega jafnt sko. Já, svo kemur þessi algjöra nóstífa þarna bara þeir fá algjörlega lítið aftur Dyer menn Já, og virðast bara verið í bara meirinn 50% win probability og eitthvað og svo kemur hann aftur upp, já, þannig að við vorum að tala um leik sem fór bara fram og aftur og það var nákvæmlega það sem við sáum. einmitt. Ég var nefnilega að velta fyrir mig hvað gerðist á þessari 43. mínútu. Var þetta eitthvað rósfæt eða að Já, þegar hann fór aftur upp Já, uppspækið sko. Já, ætli það hafi ekki verið Hannes að degin í beisinu. Það geta líka alveg vel verið sko. Gæti trúið sko, á þess að fullar neitt með það. En já, ætli það séu ekki bara lokaður frá okkur. Við bara óskum Raggi og Kors innlega til hamingju með sigurinn í Dora Cup. Algjörlega, þeir bara sannfærandi sigur. Sannfærandi sigur. Þrátt verið að hitt liðið bara veitti þeim virkilega góða mótspyrnu. Sjátt á Mighty Monkeys. Algjörlega, en Raggi og Kors sanna sig sem bara sterkast að liði í mótinu klálega og bara velskurðaði sigur.
bara ég get ekki verið meira sammála. Já, þá séum við bara takk fyrir okkur. Við hefum verið hérna broadcast tími í Dora Cup, Chatlat, Bergur, Flying og Sonny Boy á Hopsinu. Já, takk fyrir árið og bara eigið gott kvöld. Gott kvöld.